Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni kimuʻa pea toki kamata e polokalama ko eni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke lava ke tau fepōtalanoaʻaki ai pea tau fevahevaheʻaki ʻi he ngaahi potufolofola kuo vaheʻi mai ke tau ako fakafoʻituitui pea tau ako fakafāmili ʻi he uike ko eni. Ko hoku hingoa ko Palōfesi Naua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu kotoa pē te mou toki fanongoa hoku leʻo mo mamata ki heʻetau polokalama ni ʻi homou ngaahi taimi faingamālie. ʻOfa pē ʻoku fai tāpuekina ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻaki ha meʻa feʻunga ki homou ngaahi nima, koeʻuhinga ko e fatongia mafatukituki ko ia ko e husepāniti pe ko e uaifi, ko e tamai mo e faʻē. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ngafa ko ia ko hono akoʻi mo hono fakatōkakanoʻi mo hono lehilehiʻi ko ia ʻetau fānau ke nau tupu hake ha taimi ʻo hoko ko e kau tangata mo e kau fefineʻi fonua. Te nau lava ke tokoni ʻi he fāmili, siasi pea mo e fonua. ʻOku ou fakamālō atu pē kiate kimoutolu ʻi hoʻomou hanga ʻo vahevahe ʻetau polokalama ko eni pea mo e kakai kotoa pē ʻoku mou fakakaukau pea mou pehē ʻe ʻaonga ki ai e polokalama ni. Pea ʻoku hounga ia kiate au. ʻIkai ke tui ngata pē ʻiate au, ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakakakato pea fakalato ʻa e taumuʻa ʻa e peesi ko eni ʻo e Hunuaki Nālalafu, ke tau ʻinasi tatau ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne tāpuekina ʻi he ngaahi meʻa naʻa ku teuteu ʻi he ʻaho ni ke ʻoatu kiate kimoutolu. Pea ʻofa pē ke tāpuekina kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie tatau. Koeʻuhi ke hili ko ia ʻetau fepōtalanoaʻaki he ʻaho ni, ʻoku lava ke hiki fakataha kitautolu ki ʻolunga ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki ke tau toe lelei ange mei he ʻaho ni, mei ʻaneafi. Pea ʻofa pē ke toe lelei ange ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi ʻi he ngaahi polokalama ʻoku tau fai, te ke lava pē ia ke ke tohiʻi mai he lolotonga ʻetau polokalama, pea te u sio ki ai, pea te u sio pe ko e hā e founga ʻe tali ʻaki. Pe lava ke tali fakalūkufua ia ʻi ha polokalama mavahe, pe te u tali fakafoʻituitui atu pē ia kiate kimoutolu. Pea hangē pē ko e meʻa ʻoku ʻasi atu ʻi he peesi ko eni, ʻofa pē ko e fealeaʻaki te tau fai, mo e ngaahi tānaki, mo e ngaahi tokoni kotoa pē te tau fai, ke tau fai ʻi he founga ʻo e maau, ʻi he founga ʻo e ʻofa, ʻi he founga ʻo e melino mo e fiefia. ʻOfa pē heʻikai ke tau fakahā ʻi he ngaahi fakamatala te tau fai, ke tau fetalanoaʻaki, pea kiate kitautolu pē foʻi fāmili ko ia peesi ko eni, ke lava ke tau fetāʻaki ʻo ngāueʻaki ha ngaahi lea. Pea fokotuʻu mai mo ha ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e taumuʻa ʻa e peesi ko eni. Ko ia te tau hoko atu leva he ʻaho ni ki heʻetau tohi laukonga ko ia ʻaho ni, hangē ʻoku ke meaʻi, ko e tohi ko ia ʻa Lute, ʻa ia ko e foʻi vahe pē ʻoku fā pē. Kae ʻumaʻā foki ʻa e tohi ko ia ʻa ʻUluaki Samuela, vahe ʻuluaki ki he vahe hono tolu. Pea ʻoku ou ʻiloʻi au ko e ngaahi talanoa ko ē te tau lave ki ai ʻi he pongipongi ni, ko e ngaahi talanoa ia ʻoku motuʻa. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻiate kimoutolu ʻoku mou meimei maʻuloto ʻe moutolu ia fakafoʻi veesi, pe fakafoʻi lea ʻa e talanoa ko eni. Kae tuku muʻa ke u lave ki he talanoa motuʻa ko eni, mei ha mata sioʻata pe ko ha tafaʻaki ia ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. Pea anga ko ia ʻeta maʻu pea mei he kuohili. Pea te u hanga leva ʻo ʻomai ʻa e meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe lauiafe ko ia kimuʻa. Pea u ʻomai ia ki onopooni, ke na fehangahangai, ke na tuʻu tafaʻaki pē, ke ta sio ange pe ko e hā nai ʻa e lēsoni, ko e tefitoʻi moʻoni, ko e ngaahi akonaki, ko e ngaahi ʻulungaanga te ta lava ke fakaʻaongaʻi. ʻA ia naʻe akoʻi pea fakaʻaongaʻi ʻe he kuonga kimuʻa, ʻoku kei ʻaonga pē he ʻaho ni. Neongo ʻoku ta moʻui taua ʻi ha taimi ʻoku kehe, ʻi ha kuonga ia ʻoku kehe. Ka ko e tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua, ko ʻene tokāteline, naʻa ne ikunaʻi ʻe ia e tesi ʻo taimi. Naʻe ʻaonga pē ia he kuohili, ʻoku kei ʻaonga pē ia he ʻaho ni, pea ʻe hokohoko ia tuʻuloa taʻengata ʻa ʻene ʻaonga. Ko ia kimuʻa ke u lave ke tau kamata ki he tohi ko ia ʻa Lute, ʻoku ou loto ke tau lau mai he kiʻi potu folofola mei he tohi ko ia ʻa e Kau Fakamaau. Ki he tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko ia pe kau ʻIsileli ko ia, naʻa nau hanga ko ia ʻo maʻu ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻe palōmesi ange ʻe he ʻOtua ki heʻenau fanga tamai. Pea te u toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa Fakamaau. Tohi ʻa Fakamaau vahe hono 21, veesi hono 25. ʻOku pehē ai. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe ʻikai ha tuʻi ʻi ʻIsileli. Ka naʻe fai ʻe he tangata kotoa pē ʻa ia naʻe lelei ʻi hono mata ʻoʻona. Kuo aʻu eni ʻa ʻIsileli ki he tuʻunga ko eni ʻoku talanoa ki ai e fakamāʻopoʻopo e tohi Fakamaau. ʻOku ʻi ai ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tuʻi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia fakatahataha. Pe ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha lao ia ke ne hanga ʻo mapuleʻi ʻa e kakai ko eni. Ke ʻi ai ha faʻahinga lao ke nau haʻisia ki ai ʻi he meʻa te nau lava ke fai, mo e meʻa he ʻikai ke nau lava ke fai. Ko eni ki he tuʻunga ʻoku fai pē ʻe he tangata kotoa pē ia mo e fefine takitaha ʻa e meʻa pē ko ē ʻoku sio ia ki ai, ʻa e meʻa pē ʻoku ne pehē pē ia ʻi hono ʻatamai ʻoku sai taha pē ki ai. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ne sio atu ʻe ia ʻe sai ia ki ai, ʻikai kovi ia ki ha taha kehe. ʻIkai ke ngata ki ha taha fakafoʻituitui, pe ko ha fāmili, pe ko ha kulupu, pe ko ha falukunga kakai. Pea neongo ʻene kovi ko ē kiate kinautolu, ʻe kei vilitaki pē tokotaha ia ko eni ke fakahoko ʻene fakakaukau mo e meʻa ʻoku loto ki ai ʻo fakatatau mo ʻene vakai. ʻOku ʻikai ke ʻunua ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ke ne hanga pukepuke, pe puleʻi, pe taʻataʻofi ʻa e kakai ko eni ʻi he taimi ni. Ko ia te u kole ke u ngāueʻaki pē ʻetau saati, ʻoku ou tui pē ʻe tokoni. Pea kapau leva ʻoku mou pehē ʻoku ʻikai ke tokoni e ngaahi saati ko ē ʻoku ou ngāueʻaki, mou loto pē moutolu ke u talatalanoa atu pē, ʻe lava pē ke mou tala mai. Pea te u lava toe foki ki ai. Ka ʻoku ou tui ʻe tokoni e ngaahi saati ko ia ʻoku ou ngāueʻaki, pe ko e PowerPoint presentation ko eni ʻoku ou ʻoatu, ke lava ia ki he taimi ko ē te ke toe foki ai ʻo toe siofi ko ē ʻa e foʻi vitiō pe ko e foʻi tepi ko eni, te ke lava ke taʻofi, pe ke hiki haʻo nouti pe tokoni ki he ngaahi fakamatala ko eni ʻoku fai. Ko ia te u kole ke tuku pē ke tau ngāueʻaki e saati ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. ʻA ia ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai ko ia ʻa ʻIsileli ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hoko mai ai mei he tohi ʻa e Kau Fakamaau ki he tohi ko ia ʻa Lute. Pea tuku leva ke u hanga ʻo fai atu ha kiʻi talanoa fakahisitōlia fekauʻaki pea mo e tohi ko ia ʻa Lute. Naʻe hoko e talanoa ia ko eni ʻi he taimi ko ia ʻo e Kau Fakamaau, ko e fakaʻosiʻosi ia ko eni ʻa e kuonga mo e taimi ko ē kau fakamaau. Kapau te tau lau ʻi he tohi ʻa Lute, veesi ʻuluaki pē foʻi laine ʻuluaki pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he ngaahi ʻaho naʻe pule ai ʻa e kau fakamaau. Ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa ko eni. Neongo ngalingali naʻe hiki ʻa e tohi ia ʻa Lute ʻi ha taimi lahi hili ko ia ʻa e pule ʻa e kau fakamaau ki ʻIsileli. Ko e taha ʻo e ngaahi fakamoʻoni ki ai, ki he foʻi fakakaukau ko ia naʻe toki hiki e tohi ʻa Lute ʻi ha taimi lahi hili ʻa e kau fakamaau, ko e tohi hohoko ko ia ʻa Tēvita ʻi he kuonga fakaʻosi ko ia ʻo e tohi. Te tau fakatokangaʻi ai naʻe hoko ʻa Lute ko e konga mahuʻinga ʻo e tohi hohoko ko eni. Manatuʻi te tau lau ko ē tohi ʻa Lute vahe ʻuluaki, ʻi heʻene aʻu ko ē ki he vahe hono fā, ʻoku ʻomai ai ʻa e tohi hohoko ko ia ʻo Tēvita. Ko e ʻuhinga ia ki he fakamatala ko eni naʻa ku fai atu ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi semineli. Te tau fetaulaki ʻi he talanoa ko eni mo ha tangata ko Poasi. Neongo naʻa tau ʻosi feʻiloaki kitautolu ia mo ʻene faʻē. Kapau te ke fakakaukau ki he tohi ko ia ʻa e kau fakamaau, naʻa tau talanoa ʻe tautolu fekauʻaki mo e faʻē ko ia ʻa Poasi. Heʻikai te u tala atu ʻa e hingoa e faʻē ko ia ʻa Poasi. ʻOsi totonu pē ia ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu ia he taimi ni, mei heʻetau ako e tohi ko ia fakamaau. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke ʻiloʻi e faʻē ko ia ʻa Poasi, mahalo ko e kiʻi ngāue makehe ia kia koe ke ke hanga fakatotoloʻi pe ko hai koā e hingoa ʻo e faʻē ko ia ʻa Poasi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Mahalo ko ha kiʻi ʻe tokoni ki he fakamatala ko eni ki hoʻo kiʻi ngāue ko ia. ʻI he taimi naʻe tauʻi ai ʻe Sōsiua ʻa Selikō, naʻa nau fakahaofi ai ha fefine Kēnani ʻa ia ko Lehapi, ʻa ia naʻe mali mo Salamoni, pea ko hono foha eni ʻa Poasi. Naʻe totonu ke u hanga ʻo tāmateʻi e kiʻi foʻi konga ko eni, kae tuku atu ke ke ʻalu ʻo fakatotolo. Ka ko e ʻuhinga naʻa ku tuku ai pē e kiʻi foʻi konga ko eni ʻi heʻetau saati ko ia ʻaho ni. ʻOku ou laveʻi lelei pē ʻe kāinga ʻe Peesi Hunuaki Nālalafo. ʻOku ʻi ai siʻi niʻihi ʻa moutolu ʻoku mou ako pea mou lau e folofola pea fakatotolo ki ai. Pea ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e fele mo fafo ʻa e ngaahi ngāue fakaʻaho mo e fatongia kotoa pē ki he fāmili mo e siasi mo e fonua. Ngalingali ko e founga pē eni ʻe taha ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ke siʻi maʻu ai ha faingamālie ke ke ako pea ke fanongo ai ki he ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou kei feinga lahi ai he taimi lahi, neongo ʻeku kamata ke kalekale hoku sino, pea kamata foki ke aʻu mo e loto ngalongalo, ʻalu ke te motuʻa. Ka ʻoku ou feinga pē ke fakahoko totonu ʻetau polokalama ko eni. ʻUhinga ke lave lōua ai ʻa e ongo kulupu naʻa ku talanoa ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi semineli. ʻOku hanga he tohi ʻa Lute ʻo ʻomai kia koe pea mo au ha fakamatala potupotu tatau ʻi hono fakamanatuʻi kiate kitautolu ko e kui ua fefine ko ia ʻa e tuʻi ko Tēvita, ko ha fefine tui lahi mei Moape. Naʻe siolalo ki ai e kau ʻIsileli. Naʻe ui kinautolu ko e kau muli. Ko e kakai naʻa nau lotu ʻotua tamapua. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi semineli. Naʻe ului ki he tui faka-ʻIsileli ʻo ne mali ai ʻi he fuakava. Naʻe fakahā ʻe Lute ʻa e angaʻofa mo e ʻofa mateaki ki he ʻOtua. Ko e foʻi ʻulungaanga eni ʻe ua ʻoku pehē he tohi fakahinohino ko ia ki he Fuakava Motuʻa. Naʻe fonu ʻi he fefine ko eni pea hāsino ki tuʻa. Naʻe ʻikai ke ngata heʻene angaʻofa ki hono kāinga, ki hono kaungāʻapi, ki hono ngaahi maheni, ki he kakai ko ia kolo naʻe nofo ai. Ka ko e fefine naʻe ʻofa mateaki ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ʻa e tohi. Ko e taha ʻo e ngaahi pōpoaki ʻi he tohi ʻa Lute, ke mahino ʻoku mahuʻinga ange ʻa e tui mo e ʻofa mateaki ki he ʻOtua ʻi he lanu ko ia ho kili. Pe ko e fonua naʻa ke tupu mei ai. Pe ko e faʻahinga matakali mo e kakai feʻia ʻoku ke haʻu mei ai. ʻOku hanga he tohi ʻa Lute ʻi heʻetau ako ʻi he ʻaho ni ʻo fakamahinoʻi kia koe pea mo au. ʻA e founga ko ia ʻoku sio mai ʻaki ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au, mo ʻeta ngāue ko ia ʻoku fai kiate ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe sio lanu ai, pea lau lanu ai e ʻEiki kia koe pea mo au. Tokua, ko e ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku tuku pē ia maʻa e fāmili ʻo Sione. Ko hono ʻuhinga, he ko e Masiʻia ko ia, ko ʻene haʻu ʻana mei he fale ʻo ʻIsileli. Naʻe moʻoni ia ʻi he kuohili. Pea haʻu ko ia ʻa e fakaakeake mo e fakautuutu ko ia mo e fakahoko ko ia palani ʻa e ʻOtua. Kuo aʻu mai ia ki he ʻaho ni ʻoku ta nofo ai. Ko ia pē ʻoku ne tali ʻa e ongoongolelei, fakahā ʻene tui mateaki mo ʻene ʻofa mateaki ki he ʻOtua, ʻi heʻene hū he matapā ʻo e papitaiso, ke ne fononga ʻi he hala ʻo e fuakava, ʻo tatau ai pē pe ko e feʻia ʻoku ke haʻu mei ai, pe ʻoku ke poto he lea fakapilitānia pe ʻikai, pe ʻoku ke lanu melomelo, pe ʻuliʻuli, pe hinehina, pe lanu mata, pe lanu pulū, ʻikai ke toe mahuʻinga ia ki he ʻOtua. Ko ha kiʻi talateu nounou ia ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko ia ʻa Luke, ʻa ia te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Te tau hoko atu leva hangē ko e meʻa ʻoku tau angamaheni ki ai, ko ʻetau lau pē ʻa e ngaahi veesi, pea ʻofa ange pē ʻi he taimi feʻunga pē he ʻaho ni, ke tau lau kotoa e ngaahi veesi meia Lute ʻo lele ai kia Samuela. Kapau leva ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku mou pehē fuʻu lōloa ʻetau polokalama, ʻa e taimi, heʻikai ke kovi ke mou tala mai kiate au ʻi hoʻomou ngaahi tohi mai, pea ʻe lava pē ke fakasiʻisiʻi. Ko e fuofua kamata e polokalama ko eni naʻa ku hanga pē ʻo toʻotoʻo meʻa lalahi. Pea naʻa ku feinga pē au ke ʻoua naʻa ʻosi ʻo houa taha. Naʻe fakaminiti 45 lahi taha pē houa taha. Ka ʻi he taimi naʻe liliu ai ko ia ke fakakaukau ke ʻai fakafoʻi veesi, ko e ʻuhinga ko ʻetau ako mo ʻetau fekumi, ʻe toe lōloa ange foki ai e taimi ia. Ko hono ʻuhinga ko e feinga ko ia ke ʻomai mei he kuohili ki he lolotonga. Pea kapau sai pē ia kia moutolu, ʻa kimoutolu fāmili ko ia pē ʻe hunuaki, ʻo fakaʻofoʻofa pē kiate au. Pea kapau leva ʻoku mou pehē fuʻu lōloa, ʻe lava pē ke tau toe sio fakalūkufua ki ai, ko e hā ha kiʻi liliu te tau lava ke fakahoko ki ai. Ka ko e veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he ngaahi ʻaho naʻe pule ai e kau fakamaau, naʻe tō ʻa e honge ki he fonua. Pea ko e tangata ʻe toko taha ʻo Pētelihema Siuta, naʻe ʻalu ia ke ʻaunofo ʻi he fonua ʻo Moape, ʻa ia, ʻa e tama ko ia ʻoku fai ki ai e fakamatala, mo hono ʻunoho, pe ko hono mali, mo ʻene kiʻi fānau ʻe toko ua. Talanoa foki eni ia ki he honge fakameʻatokoni. Ko e honge fakatuʻasino. Ki he taimi naʻa ku lau ai e foʻi veesi ko eni ki he honge ko eni, naʻe ʻalu ʻeku fakakaukau ki he talanoa ko ia ʻi he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi. ʻI he vahe ko ia hono 8 ʻi he veesi 11 pea mo hono 12. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻe sai pē ke u hanga ʻo lau atu. Vahe 8 veesi 11, 12 pehē ai: Vakai, ʻoku hoko ʻa e ngaahi ʻaho, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, ʻa ia te u fekau ʻa e honge ki he fonua, kae ʻikai ko e honge mā, pe ko e fieinua vai, ka ko e fanongo ki he ngaahi folofola ʻa Sihova. Pea te nau ʻauhē mei he tahi ki he tahi, mei he tokelau ki hahake. Te nau lele fano pē ke kumi ʻa e folofola ʻa Sihova, kae ʻikai te nau ʻilo ia. ʻI he ʻaho ni, ʻi he kuonga fakaonopooni ko eni ʻoku ta moʻui ai, ʻoku teʻeki ke ta aʻusia ʻe taua ia ha fiekaia ʻi ha faʻahinga taimi pe ko ha ʻaho. Mahalo kapau ʻoku ke aʻu ki he tuʻunga ko ia, mahalo te u pehē ko e foʻui pē ia koe. Mahalo naʻa ke fakapikopiko ke ke tuʻu ʻo fai haʻo kiʻi meʻakai, pe falala pē koe ki he hoa mo e fānau. Pe ʻoku ke fakapikopiko pē koe ke ke afe atu ha falekai ʻo kai ai. ʻI he ʻaho ni ʻoku faingataʻa ʻaupito ʻi heʻetau nofo he ngaahi fonua muli ko ia kuo ʻosi fakalakalaka ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui, ke tau aʻusia e tuʻunga honge ko eni. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa ʻĀmosi, ʻoku sio mai ki he ʻaho ko eni, he taimi ni ʻeta moʻui ko eni he ʻaho ni. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia he ʻaho ni, ʻa e honge fakalaumālie. Pea ʻoku hā leva ia e faʻahinga honge ko eni ia. He taimi ʻoku ou vakai ai ki he anga e taimi ʻoku tau fetuʻutaki ai, taimi ʻoku tau fetalanoaʻaki ai, taimi ʻoku tau nofo fakafāmili ai, taimi ʻoku tau feohi ai mo hotau ngaahi kaumeʻa, mo e taimi ʻoku tau feohi ai ʻi hotau ngaahi siasi, pe ko e ngaahi lotu ko ia ʻoku tau kau ai. ʻOku hanga ʻo siofi ai ʻa e honge ko ia ʻi ai. Ka ko e ʻaho ni ia, ʻoku fele ʻa e ngaahi feituʻu pea mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni ke lava ke ta maʻu meʻatokoni fakalaumālie ai. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia ke ta toe hiki ki ha fonua kehe, ke ta toe foki ki Tonga, pe te ta ʻalu ki Siamane. ʻOku maʻu pē ia he feituʻu mo e fonua ʻoku ke nofo ai. Ko e toe pē eni ke ke hanga ʻo ʻiloʻi e feituʻu ʻoku maʻu ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fakahoko ai e polokalama ko eni ʻi he uike kotoa pē. Pea hoko atu e lau e veesi hono hoko ua. Pea ko e hingoa ʻo e tangata ko ʻElimeleki. Pea ko e hingoa hono ʻunoho ko Naomi. Pea ko e hingoa ʻo hono ongo foha ko Māloni mo Kilioni. Ko e kau ʻIfalemi ʻo Pētelihema Siuta. Pea naʻa nau haʻu ki he fonua ʻo Moape ʻo nofo ai. Ko e meʻa pē naʻe mahino ko eni ki he niʻihi ko eni, ʻa ia ʻoku hanga he veesi 2 ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he kau tangata mo e kau fefine mo e niʻihi ko ē te tau talanoa ki ai ʻi he tohi ʻa Lute. Ko ʻene mahino pē kia nautolu e foʻi honge. Ko e meʻa leva naʻe fai ʻe he tamai ia ko eni, ko e tuʻu ʻo kumi. Ko e kumi ha feituʻu ʻa ia ʻoku mahu. Ha feituʻu ʻe maʻu ai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi Pētelihema. Neongo ko e hingoa ko ia, ʻuhinga hingoa ko e Pētelihema, ko e fale ʻo e mā, pe ko e fale ʻo e meʻakai. Kuo honge e fale ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻi he ngaahi feleoko. Kuo ʻosi ia. Naʻe ʻikai ke fakakaukau pē ki ai e fāmili ko eni, mahalo naʻa nau hanga ʻo aleaʻi. Pea ko ʻene mahino pē ʻenau ʻiloʻi e foʻi feituʻu, nau fanongo ko Moape. Neongo te nau mavahe mei ʻIsileli, mei he fale honau kāinga, mei honau fonua naʻa nau tupu hake ai. Pea nau ʻau ʻo ʻau hē ki ha fonua muli. Ka ko e feituʻu ia ʻe maʻu ai e moʻui. Fakakaukau leva e tangata ko eni ke nau hiki ki ai. Pau te ke sio ki he kiʻi mape ko ena ʻoku ou ʻoatu. Ko e anga ena e tuʻu ko ē ʻa Pētelihema pea mo Moape. Ko e vaitafe ko ena pe ko e vai ko ena ʻoku ʻasi lalo, ko e Tahi Mate ia. Pea lele foki ai e vaitafe Soatani, ʻoku haʻu ia mei he Tahi Kāleli, pe ko e vai ko ia ʻo Kāleli, ʻo na fehokotaki ʻo haʻu e vai ʻo maha mai ki he Tahi Mate. Pea ko e foʻi hingoa ko ē ko e Pētelihema. ʻOku ʻi ai mo e foʻi hingoa tatau ʻoku ngāueʻaki he folofola ko e ʻEfalata. ʻI he tohi Sēnesi ko ena ʻoku ou ʻoatu, heʻikai ke tau toe lau ia ʻe tautolu ki ai. ʻOku ʻuhinga pē ia ki he kolo pē ʻe taha. Ko e kolo tatau tofu pē. Kapau te ke fanongo he foʻi lea ʻEfalata, ʻuhinga ia ki Pētelihema. Pea kapau te ke fanongo he Pētelihema, pea toe pehē atu ʻe ha taha ko ʻEfalata, ko e feituʻu tatau tofu pē, ʻikai ke na toe kehekehe. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē he kuo ʻoatu ke tau ʻilo ki he anga tuʻu ʻa e ongo kolo ko eni. Hanga foki he veesi hono ua ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he ngaahi hingoa ko eni. Ko e tamai foki ko ʻElimeleki hono hingoa. Ko e ʻuhinga foki e foʻi lea ko ē ko e ʻEli, ko e ʻuhinga ia ko e ʻOtua. Ko e Meleki, kapau naʻa tau sio atu ke tau ʻaki mai ki he tama ko Melekisēteki. Ko hono ʻuhinga e Meleki ia ko e tuʻi. ʻI he liliu ko ē mei he foʻi lea faka-Hepelū ki he faka-Pilitānia ki he faka-Tonga ko eni ko ʻElimeleki, ʻoku ʻuhinga ia ko hoku ʻOtua ko e tuʻi, pe ko hoku ʻOtua ko e tuʻi. Ko e ʻuhinga e foʻi hingoa matāpule ko eni. Ko Nāomi leva ʻa e uaifi pe ko e hoa e tangata ko eni. ʻOku ʻuhinga hingoa ko eni ko e kinokinoifua. Fakaʻofoʻofa. Hoihoifua. Ko e ʻuhinga hingoa ʻa Nāomi. Ko Māloni leva mo Kilioni. Ko e Māloni ia ʻoku ʻuhinga ia ko e mahamahaki. Pea ko e Kilioni ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻi ai hano mele. Pe ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke kakato. Ko ha meʻa ʻoku konga pē. Pehē foki he kau tangata sikola, ko e ʻuhinga ia mahalo naʻe fakahingoa ai e ongo tamaiki ko eni, he naʻe ʻikai te na tupu moʻui lelei, ʻo hangē ko ē te tau toki lave ki ai he ngaahi konga kimui ʻo e vahe ko eni ʻa Lute ʻoku tau lau ki ai. Ko ʻOpa leva mo Lute, ʻa ia ko e ongo Moape eni, naʻe mali ki ai e ongo tama ko eni ʻa Māloni mo Kilioni. Ko e ʻOpa ʻoku ʻuhinga ia ko ha taha kuo tafoki. Pe ko ha taha kuo sītuʻa. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko ē ko e ʻOpa. Pea ko e Lute, ʻoku ʻuhinga ia ko e kaumeʻa. Mahalo heʻikai te ke ʻalu ai koe ki hēvani he meʻa ko eni te u tala atu. Ka ʻoku mahalo ko e kiʻi trivia pē ia kia nautolu ko ē naʻa nau muimui e kau star. Mou ʻilo kotoa pē foki e fefine ko eni ko Oprah Winfrey. Naʻe fakahingoa foki ʻa Oprah Winfrey ki he ʻOpa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni he ʻaho ni. Pea ʻuhinga foki hono fakapuʻaki halaʻi ko ē e kakai, pea ne toki hanga pē ʻo liliu mei he ʻOpa ki he Oprah ko ena ʻoku ne ngāueʻaki ʻi he taimi ni. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi hingoa, pea mo e ngaahi ʻuhinga ko ia ʻo e ngaahi hingoa ko eni, ʻo hangē ko ʻetau nofo faka-Tonga, mo ʻetau nofo fakamatakali, pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē ngaahi matakali kehekehe. Meimei ʻoku fakahingoa e fānau ʻaki e ngaahi hingoa ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ʻofa pē ko e taimi ko ē ʻoku nau tupu hake ai pea tau hanga fakamahinoʻi pea akoʻi kia nautolu ʻa e ʻuhinga ko ia e hingoa ʻoku ui ʻaki kinautolu, ʻoku ʻiloa ai kinautolu ʻi honau ngaahi kaungāmeʻa ʻi he ako, pea mo e feituʻu kehekehe ʻopenau, ʻa e ʻuhinga e foʻi hingoa. Pea taimi lahi, taimi ko ē ʻoku mahino ai ko ē ki he kiʻi tamasiʻi e ʻuhinga e foʻi hingoa, ʻe tokoni ia ki ai ʻo fekauʻaki pea mo ʻene ngāue ko ia ʻoku fai. Hoko atu e lau ʻa e veesi hono tolu. Pea naʻe pekia ʻa ʻElimeleki ko e ʻunoho ʻo Nāomi, pea naʻe nofo pē ia mo ʻene ongo tama. ʻIkai ke fakamatalaʻi mai he tohi ia e fuoloa ko ia ʻenau aʻu atu ki Moape, pea hoko e foʻi fakatamaki ko eni. Ka ko e meʻa fakaʻulia moʻoni ia ʻi he fakakaukau ko ia ʻa Nāomi. ʻOku ou tui ko e taimi ʻoku hoko ai ha fakatamaki pehē ni, ʻoku miliona e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻi he fakakaukau ʻa e tokotaha ko ia ʻi he uaifi pe ko e husepāniti ʻoku moʻui. ʻOku ou tui mahalo naʻe fakakaukau ʻa Nāomi, kapau naʻa tau nofo pē ʻa tautolu ia ʻi Pētelihema, pea tau kai ko hamu pē tautolu, pea tau kai sināmatuʻi talo pē tautolu ia ʻi Pētelihema, mahalo ʻe ʻikai ke mate hoku hoa ʻoku. ʻI heʻetau moʻui ko ia he matelie ko eni, ko e taha ia e ngaahi ʻahiʻahi lahi taha, pe ko e ʻahiʻahi lahi taha pē ia te tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni, ʻi he taimi ʻoku mole atu ai hato ʻofaʻanga. Teʻeki ai ke u aʻusia ia ʻe au. Hangē pē ko moutolu mou muimui ʻetau polokalama, naʻa ku lave ʻo fekauʻaki mo e taimi naʻe puke lahi ai e hoa pea taʻemahino kiate au pe ʻe moʻui pe ʻe mate. Mahalo ko e taimi pē ia, ko ʻeku ofi taha ia ʻaʻaku ki he tuʻunga ko ia, ʻi he ʻaho 26 Nōvema ʻo e taʻu 2021. Ka kuo ʻosi fetaulaki au mo e ʻahiʻahi ko eni, ʻi he taimi naʻe mālōlō ai ʻeku tangataʻeiki, ʻa ia ʻoku ou ʻoatu hono fakatātā ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ʻoku mole ai, heʻikai toe lava ʻe ha taha ia ke ne hanga fetongi, pe tāpuniʻi, pe fakafonu ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai. Tautautefito ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai ai naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanekina ia ki ai. Ko e fehuʻi ko ē te u fokotuʻu atu kiate kitautolu ʻe kāinga he ʻaho ni. Ko e hā e faʻahinga teuteu ʻoku ta fai ke ta hanga matuʻuaki ʻaki ʻa e ngaahi peau ko ia ʻi he taimi ʻoku hoko ai? Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ʻe faingataʻa ke u hanga ʻe au ʻo tala atu, he ʻoku teʻeki ai ke u aʻu ki ai. Ko e ofi taha eni ia kiate au, ʻa e taimi naʻe mālōlō ai ʻeku tamai. Ko e taimi naʻa ku ongoʻi ai e faʻahinga ongo ko ia. ʻOku ou tui ko e ongo tatau pē naʻe maʻu ko ia ʻe Lute. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻa na ʻomi hona ʻunoho mei he kau fefine Moape. Kātaki, fakaʻosi pē veesi 3 pehē ai. Pea naʻe nofo pē ia mo ʻene ongo tama, mate ʻene tamai ke toe pē ʻene ongo foha. Veesi 4 leva pehē ai. Pea naʻa na ʻomi hona ʻunoho mei he kau fefine Moape. Ko e hingoa ʻo e tokotaha ko ʻOpa. Tā ko e foʻi faka-Tonga totonu eni mahalo mo sai ange eni he ʻOpa ko ena kuo ʻoatu. Ko ʻOpa. Pea ko hono hingoa ʻo e tokotaha ko Lute. Pea naʻa nau nonofo ʻi ai ʻi he taʻu ʻe 10 nai. ʻIkai ke ʻomai foʻi taʻu ia naʻe mālōlō ai ʻa ʻElimeleki. Ko eni ia kuo ʻomai leva eni ia foʻi taʻu ko ē naʻa nau nofo ai ko ē ʻi Mōape, ʻi he kumi meʻatokoni ko ia naʻa nau fai. Pea hoko atu e veesi hono 5. Pea naʻe pekia ai ʻa Māloni mo Kilioni fakatouʻosi. Naʻa tau lava foki e ʻuhinga e ongo foʻi hingoa ko eni. Pea naʻe toʻo pehē mei he fefine ʻa ʻene ongo tama mo hono ʻunoho. ʻOku sio ki he ʻahiʻahi ko ia naʻe fepaki pea mo Nāomi. ʻIkai ke tala mai pe naʻe hā e kiʻi taimi naʻe mālōlō ai husepāniti pea toki mālōlō ʻene ongo tama. Kae toʻo pē foʻi toko tolu ia ko eni, kae tuenoa e fefine ko eni. He tau ako ko ē Fuakava Motuʻa, ʻi he taimi ʻoku tau lave ki he talanoa motuʻa, ʻoku ʻikai ke fuʻu sai fēfē pe fuʻu lelei ia ke te hoko ko ha fefine ʻi he taimi ko eni Fuakava Motuʻa. Fēfē leva taimi ʻoku te hoko ai ko ha uitou. ʻIkai ke ʻi ai ha husepāniti, ʻikai ke ʻi ai ha fānau ke ne tauhi mo tokangaʻi kita. ʻOku tuenoa pea fakalusa ʻa e moʻui. Ko e ʻuhinga kuo mole ngaahi falalaʻanga ia ko eni. Kuo mole ʻa e maʻuʻanga tokoni ia. Kuo mole ʻa e feituʻu ia ʻoku ʻi ai ʻa e nonga mo e malu mei he ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo e moʻui ko eni. ʻOku te lava pē kita sio he ngaahi meʻa pē ʻoku hoko. Pea hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa fakatalanoa ki ai, ʻoku ou manako pē ke ngāueʻaki pē fāmili ʻoʻoku, pea mo e fāmili hoku hoa. Pea hangē ko e talanoa ko ē, ko e ʻuhinga foki ia ke fakahikihiki. Ko e ʻuhinga ko e feituʻu totonu pē ke u ngāueʻaki, naʻa ku ngāueʻaki ha fāmili kehe ka naʻa ku ʻita mai toka kiate au. ʻOku ou manatuʻi lelei pē he taimi naʻe siʻi mālōlō ai ʻeku fineʻeiki. Naʻe stroke ia pea ʻikai ke ne lava fai ha meʻa he taʻu lahi. Taʻu lahi ʻaupito. Pea naʻa ku sio mata ki he hanga ʻe heʻeku tamai pe ko hono husepāniti ʻo tauhi e fefine ko eni. Pea ʻoku ou fiefia pē au heʻeku sio ko ē ki ai, naʻe ʻikai ko ʻeku tamai naʻe siʻi ʻuluaki mate, pe naʻe stroke. Ka ʻoku ou ʻilo pē anga fēfē ʻa e tauhi ʻe fai ʻe heʻeku faʻē ki heʻeku tangataʻeiki. Pea taimi naʻe mālōlō ai ʻeku faʻē, naʻa ku sio ki he tamai ko eni, naʻe ʻikai pē ke toe fiemālie ia. Hangē au ia faʻa talaange ki ai, ʻe matāpule, faʻa siosio ha kiʻi finemotuʻa ke haʻu ke mo nofo. Ka naʻa ku ʻilo pē naʻe ʻikai ke loto ki ai e fānau fefine. Naʻa ku sio pē ki he tamai ko eni. Naʻa ku sio leva ki he moʻui ʻa e tamai ko eni. Naʻa ne hanga leva ʻe ia ʻo ʻave kātoa hono ivi mo hono ʻatamai mo hono loto mo ʻene moʻui. ʻO ne hanga ia ʻo ʻai kātoa ʻi he meʻa ʻa e siasi. ʻA e siasi naʻe kau ai e tangataʻeiki ko eni. Tangataʻeiki ko eni naʻe kau ia he siasi ko ia naʻe ʻiloa he taimi ko ē, Siasi Tōkaikolo. Naʻe faifekau ai ʻeku tamai. Pea, ka naʻa ku sio pē au ia ki he taʻelata ʻa e tangata ko eni, koeʻuhi kuo mole ko ia ʻa e hoa. Hoko atu e veesi hono 6. Pea naʻe tuʻu hake ia mo ʻene ongo taʻahine ʻi he fono, koeʻuhi ke hiki ia mei he fonua ko Mōape. He kuo ne ongoʻi ʻi he fonua ko Mōape, kuo ʻaʻahi ʻe Sihova ki hono kakai ʻi he foaki kiate kinautolu ʻa e meʻakai. Lolotonga pē ʻetau nofo ko eni heni, ʻosi eni ki taʻu ʻe 10 tupu nai, fakamatala ia e veesi. Kuo ongona pea fanongo talanoa, pea sasala mai ki he telinga ko ia ʻo Nāomi, ʻoku toe fele meʻakai ia ʻi Pētelihema. Toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafonu ʻa Pētelihema, ʻa e fale ko ē ʻo e mā, pe ko e fale ʻo e meʻakai. Toe fakafonu e ngaahi feleoko. Ko e fanongo ia naʻe fai ko eni ʻe he fefine ko eni. Pea ʻoku fakalea he tohi ko ē ʻa Lute foʻi lea mālie ko eni ʻoku pehē, Naʻe toe ʻaʻahi ʻa Sihova ki hono kakai. ʻI he taimi lahi ʻi heʻetau moʻui ko ia he matelie ko eni, kapau te tau hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi faingamālie mo e ngaahi tuʻumālie mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau maʻu ʻi hotau nima, pea tau sio ʻaki ʻa e foʻi matasioʻata ko ia, naʻe ʻaʻahi mai ʻa Sihova kiate au ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ko eni maʻaku. Ko e taimi te tau sio ai ki he ngaahi lelei ko ē hotau nima, ʻi he foʻi matasioʻata ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻi he foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻe faingataʻa ʻaupito ia ke tau hīkisia mo tau pōlepole ʻi he ngaahi meʻa ʻoku maʻu ʻe hotau nima. He ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi ko e ngaahi meʻa kotoa ia ko ia, naʻe ʻomai pē ia ʻe he ʻOtua maʻa koe pea mo au. Naʻe ʻikai ko hota poto ia taua. Neongo naʻe tokoni pē hota poto mo hota ivi, ka ʻoku ʻaʻana ia ke ne foaki. Hili ʻeta fakahoko e tui mo e ngāue. ʻOku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga ʻoku akoʻi mai ʻe Naomi kiate kitautolu ʻi he foʻi konga ko eni ʻo e veesi 6. Naʻe ʻilo lelei pē he fineʻeiki ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha ngāue lelei ia naʻe fai ʻe he kakai ko eni. Neongo naʻa nau ō ki ʻuta fakahoko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai, ka naʻe ʻaʻahi mai ʻa Sihova ʻo toe fakafonu kinautolu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻa ne ʻalu atu ai mei he potu naʻe ʻi ai ia mo ʻene ongo taʻahine ʻi he fono mo ia. Pea naʻa nau ʻalu atu pē ʻi he hala ke fononga ki he fonua ʻo Siuta, pea ke toe foki ki Pētelihema. Ko e meʻa mālie naʻe fai ʻe he fefine ko eni hili ʻene fanongo ko eni. Naʻa ne siʻaki e meʻa kotoa pē. Fekau e hono ongo fefine ʻi he fono, tau toe foki ki hoku fonua. Tuʻu ʻa e fefine ʻo ʻalu. Pea tau toe kumi ki he meʻatokoni ko eni kuo ʻaʻahi mai ʻaki ʻe Sihova. Taimi lahi foki heʻetau nofo fakasiasi mo ʻetau nofo fakafāmili, ʻoku tau fanongo ki he ngaahi lelei ʻo ha ngaahi meʻa ne fakahoko ʻe ha niʻihi, pe kuo akoʻi pe fakahinohinoʻi kitautolu ke tau fakahoko. Hangē ko eni. Tau ʻosi fanongo tautolu ia ʻi he lelei ko ia mo e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu ʻi heʻete hanga ʻo foaki haʻate meʻa maʻa ha taha kehe. ʻOsi fanongo talanoa tautolu ai. Talanoa ia talu mei tuai ʻa hono ngaahi lelei ʻo e tokoni mo e foaki. Ko e toe pē eni ia ke tau tuʻu hake, pea tau mata ʻāʻā ʻo fakasiosio ʻa e ngaahi founga ʻa ia ʻoku ʻi hotau ʻātakai ʻi he ʻaho takitaha. Te tau lava ai ke fai ʻa e foʻi ngāue ko ē naʻa tau fanongo ki ai. Pea ko e hili pē ko ē ʻetau tuʻu hake ʻo ʻiloʻi e feituʻu ʻoku fai ai, pea tau kumi leva ki ai, tau ʻalu leva ki ai ʻo fakahoko ia. Hangē ko eni, mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo ke ʻosi fanongo koe ia he ngaahi lelei ʻo e ʻalu ki he temipale. Ke fanongo talanoa koe ai. Mahalo naʻa ke ʻosi aʻusia ʻe koe kimuʻa. Pea talu e kamata e Kōviti mo hono tāpuni e ngaahi feituʻu ko eni. Ko eni ʻoku fakaavaʻaki mai pē ke fai appointment pea toki ʻalu ki ai. Ko e hā leva meʻa ʻoku ʻikai te ke liʻaki ai pea fakafaingamālie ho taimi pea ke tuʻu hake ʻo ʻalu ki ai, ʻo kumi ki ai, ke ke toe maʻu e faʻahinga ongo fakalaumālie ko ia. Mahalo ko e meʻa mahuʻinga ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he foʻi veesi ko eni. Hoko atu e veesi hono 8. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene ongo taʻahine ʻi he fono, mo ō fakatouʻosi pē ʻo foki atu takitaha. ʻUhinga ni ʻalu koe ʻo ʻopa ki ho kāinga ʻoʻou, mo fāmili, feituʻu ʻi ai hoʻo tamai mo faʻē, mo hangai foki koe Lute ki ho feituʻu. Ke fai ʻofa ʻa Sihova kiate kimoua, ʻo hangē ko ia kuo mo fai ki he pekia, pea mo au. Fakamatala foki ke nau fakatouʻosi ki he fale ʻo ʻena faʻē. Pea u fakakaukau au naʻe ʻi fē ngaahi tamai ia he taimi ko eni. Tau sio foki ki he ngaahi fetauʻaki ko ē naʻe hoko he tohi ko ia ʻa e kau fakamaau. Ngalingali ko ha naʻe siʻi mālōlō e ongo tangataʻeiki ia pe ko e tamai ko ia ʻa ʻOpa pea mo Lute. Ngalingali ko e finemātuʻa pē ʻoku toe. ʻIkai ke fakamahinoʻi mai ʻe he folofola. Ka te fakamatala foki ʻa e fakaʻosi ko ia ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Lute, ʻe Naomi naʻa ne pehē: Ke fai ʻofa ʻa Sihova kiate kimoua, ʻo hangē ko ia kuo mo fai ki he pekia. Ko e ʻuhinga talanoa ko eni ʻa Lute ia ki he pekia, ko ʻene ʻuhinga eni ia ki he anga ko ia ʻa e tauhi mo e ʻofa naʻe fai ʻe he ongo fefine Mōape ko eni ki hono ongo foha. Naʻe sio mata e faʻē ko eni ki he ongo ʻofefine ʻi he fono, ki heʻena angalelei mo ʻena anganofo mo ʻena talangofua naʻe fai ki hono ongo foha. Pea ʻikai ke ngata ai pē kia kinaua, pehē fakaʻosi ko ē ke fai ki he pekia pea mo au. Fai ki he pekia pea mo au. ʻIkai ke ngata e tauhi naʻe fai he ongo fafine ki hona ongo husepāniti, ka naʻa na toe fakakau pea ope atu ʻena ʻofa kia Naomi. Ko e foʻi lea ko ia ʻoku ngāueʻaki ko eni ʻi he fetalanoaʻaki ko eni te tau talanoa ki ai, tuku ke foki he konga fakamui ʻoku sātina e tuku ʻasi. Ko e foʻi lea faka-Hepelū ʻoku liliu mei ai ʻa e loto ʻofa pe ko e anga ʻofa, ko e foʻi lea ko e hesed. Ko e foʻi lea ko ē ko e hesed faka-Hepelū, haʻu mei he foʻi lea fakapilitānia ko ia ʻoku tau fakaʻuhingaʻi ki he ʻofa, mo e anga ʻofa, mo e ʻofa taʻefilifilimānako, mo e ʻofa taʻesiokita. Ko ia ʻi he veesi 8 ki he 13 te tau sio ai ki he anga ko ia ʻa e fetalanoaʻaki pea mo e feʻofaʻaki naʻe maʻu ʻe he kau fefine ko eni kiate kinautolu. Ko e fakamatala naʻe fai ko ē ʻe Naomi ki he ongo fefine ni. Hoko atu fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 9. Mahalo kimuʻa ke u lave ki he veesi hono 9, tuku pē ke u talanoa atu fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia ko ʻete nofo ko ia pea mo hoto fofefine ʻi he fono, pe ko ʻete faʻē ʻi he fono, pe ko hoto foha ʻi he fono. ʻOku ʻikai foki ha faʻahinga nofo ia ʻoku faingofua. Faʻahinga nofo ia ʻoku faingataʻa ʻaupito. Pea ʻoku ou manatuʻi e taimi naʻe fuofua haʻu ai ʻa e ongo mātuʻa hoku hoa mei Tonga ki ʻAmelika ni. Pea ko e taha ia e ʻuhinga naʻe loto ai hoku hoa ke faile ʻene sitiseni. Ko hono ʻuhinga naʻa ne ʻiloʻi ʻe haʻu ʻene ongo mātuʻa ki heni, pea naʻa ne loto lelei ke ne hanga ʻo feingaʻi ʻena pepa nofo fonua ko ia ʻi ʻAmelika ni. Pea taimi naʻe fakalea mai hoa kiate au ki he foʻi fakakaukau ko eni, naʻa ku talaange ʻoku sai fakaʻofoʻofa. Ko e ʻuhinga ia ʻo e faingamālie naʻe maʻu. Pea naʻe hāʻele ongo mātuʻa ki heni, pea ʻi ai e kiʻi faingamālie naʻa na ō mai ʻo mau nofo ʻi homa kiʻi motuʻi ʻapi. Manatuʻi foki ʻoku teʻeki ke u fuʻu maheni lelei mo e ongo mātuʻa ko eni, mamali maua ʻi muli ni. Pea naʻa ku fanongo talanoa pē foki au ia heni. Hangehangē naʻe ʻikai ke saiʻia e ongo kiʻi mātuʻa ko eni ʻiate au. He anga ʻeku fanongo talanoa. Ka naʻa ku loto pē ke na ō mai ʻo mau nofo. Pea taimi naʻa mau nofo ai, naʻa ku hanga pē ʻe au ia, ko ʻeku tōʻonga naʻe fai ki he ongo mātuʻa ko eni, naʻe hangē tofu pē ia ko ʻeku tamai, pea mo ʻeku faʻē ko ʻaku. Hangē ko eni. ʻOku ou ʻalu ki he ngāue foki ʻoku ou haʻu ʻoku ou helaʻia. ʻOsi ʻai he faʻē ko eni kiʻi meʻakai. Ko ʻene ʻiloʻi foki ʻoku ou foki mai ʻoku ou hela he ngāue. ʻOsi ko ē ʻeku kaukau, ʻoku ou haʻu fetongi, ʻoku ou haʻu, ʻoku ou talaange ki ai, Selu, hanga muʻa kiʻi fotofota au. Mahalo naʻe ʻohovale, mahalo e fefine ko eni he foʻi fakalea ange. Ka ko e meʻa pē naʻa ku fai ai ki heʻeku faʻē he taimi naʻa ku ʻi Tonga ai. Naʻe ʻikai ke u loto au ke toe kehekehe e fefine ko eni pea meiate au. Pea ʻi ai e ʻaho ʻe taha, ko e meʻa poʻuli eni. Ko u mohe. Ko u ʻā mahalo ko e 2 hengihengi. ʻOku ou fanongo, ʻoku lea mai e kiʻi tepi faka-Tonga, fasi faka-Tonga, haʻu mei he loki ko ia ʻi ʻapi naʻe siʻi nofo ai e ongo mātuʻa. Ko ʻeku tamai he fono foki, ko e tangata manako he meʻa ko e fanongo hiva faka-Tonga. Tautau tautefito e ngaahi hiva ko ē ʻa Nau Saimone, ngaahi hiva kakala faka-Tonga. ʻIkai ke ngata heʻene fanongo, ka ʻoku toe hivehiva pē tangataʻeiki heʻene fanongo. Ka ʻoku ou ʻilo foki heʻeku ʻā hake, kuo ʻosi mohe tangataʻeiki ia. ʻAlu ia ngāue ʻaho ʻe taha ʻoku ou haʻu. Fai maʻu kiʻi maʻu meʻatokoni ʻoku ou lea ange tangataʻeiki. ʻE tangata, fakamolemole pē kau lea atu. Taimi ko ē te ke ʻā ai he pongipongi, fie fanongo hiva, fanongo pē koe ke ke pāhia. Ko e taimi ko ē te ke fai ai ʻetau mohe, fiemaʻu ke tāmateʻi. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku totongi e ʻuhila. Naʻe ʻikai ke pehē ko ʻeku lea ko ia ko e taʻefakaʻapaʻapa ki he ongo mātuʻa ko eni, pe ko ʻeku fehiʻa. Ko e meʻa tatau pē te u fai ʻe au ki heʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. Pea taimi ko ē naʻa ʻamanaki ai ke hiki e ongo mātuʻa ko eni, naʻe siʻi lea mai kiate au te na hiki. Pea toki lea mai leva e ongo mātuʻa kiate au, talamai, Masivau, tali mai Tonga mo ma fanongo mai e fanga kiʻi talanoa, mo e fanga kiʻi lipooti, mo e fanga kiʻi fakamatala kau kia koe. Ko e tangata koe hangē ʻoku ke anga fiemeʻa. Ko e haʻo ngaahi lea ʻoku ʻikai ke loko sai. Ko e kiʻi vahaʻa taimi ko ē naʻa tau nofo ai, ma fakamālō atu kia koe. Ma toki ʻiloʻi ko e tangata koe ia ʻoku ke lea totonu mai pē koe. Ke ʻai hangatonu mai pē koe ho loto. Pea ʻoku ma fakamālō atu kia koe he ʻofa ʻoku ke fai ʻia maua. Hangē ko e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ʻoku faingofua ʻete nofo ko ia pea mo hoto ngaahi ʻofefine mo e faʻē mo e tamai he fono. Hoko atu leva e veesi ʻo, ʻi he veesi 10. Veesi 9 pehē ai: Pea tuku ʻe Sihova ke mo ʻilo ʻa e fiemālie fakatouʻosi pē ʻi he fale ʻo homo ʻunoho. Pea naʻe toki ʻuma ia kiate kinaua, pea naʻa na hiki hona leʻo ʻo tangi. ʻA eni ke fai ko ē māvae. Talaange ʻe Naomi, foki ā moua, ʻikai ke toe ha fānau ke toe. Foki moua takitaha kumi hamo mali ʻi homo fonua, pea mo nofo pē moua heni, kae tukuange au ia ke u ʻalu. ʻE fetangi he kau fefine. Hangē pē ko ʻetau fai he tau taimi ʻoku haʻu ai hotau ngaahi kāinga. ʻAmanaki ke nau māvae pe ko e hā e ʻuhinga naʻa nau haʻu ai. ʻAmanaki ko ē ke tau māvae. ʻOku ʻi ai e ongo ʻo e feʻofaʻaki, e māvae ʻoku fai e fetangi. Pea hoko atu e lau veesi 12. ʻA e veesi 10. Pea naʻa na pehē kiate ia, ko e moʻoni te ma ō mo koe ki ho kakai. Sio atu foki ʻa Naomi ia, kapau te nau ō. ʻIkai ke toe haʻane fānau, ne ʻalu manaua. Ko ʻenau foʻi ʻalu ko ia, ʻikai ke ngata siʻena ʻalu mei he fonua ko Moape ʻo hiki fuʻu ki ha fonua ia ʻo ha kakai kehe. Ko e hā nai siʻena meʻa ʻe fai ai? ʻE lelei ange ke na nofo pē naua ʻi Moape. Naʻe ʻikai ke sio ʻa Naomi ʻo hangē ko ia ko e lau ko eni ʻa e tohi Fakamaau naʻa tau talanoa ki ai he vahe 22 veesi hono 25. Ke sio pē ʻa Naomi ki heʻene lelei ko ʻana. ʻE sai ʻaupito kapau te nau ō. Ko hono ʻuhinga ke hanga ʻe he ongo fefine ko eni ʻo tokangaʻi ʻa Naomi, he ʻoku ʻalu ia ke toulekeleka. Naʻe ʻikai ke sio pehē ʻa Naomi ia. Naʻe sio ʻa Naomi ia ki he lelei ʻa e ongo fefine. Ko e foʻi matasioʻata tatau pē naʻe sio ʻaki ʻe he ongo fefine Moape ki heʻena faʻē ko ia he fonua. Naʻa na ʻilo lelei kapau te na foki ki Moape, ʻe tuēnoa pea tukuhāusia ʻa Naomi ʻi Pētelihema ʻi heʻene ʻalu tokotaha. Ko ʻene ʻalu ki ai ke tauhi ʻe hai? Kuo ʻosi mālōlō hono mali mo hono foha. ʻE anga fēfē ʻene moʻui? Naʻe anga pehē e fetalanoaʻaki ʻa e kau fefine. Pea ko e meʻa ʻoku akoʻi ʻe he kau fefine ko eni kia koe pea mo au, ke ta sio ki he lelei ko ē ʻa e tokotaha kehe kimuʻa ʻi hoʻo lelei ko ē ʻa koe. ʻOua te ke tomuʻa hake koe ʻa e meʻa ʻoku sai kia koe ʻo fakamuʻomuʻa ia ʻi he fiemaʻu ko ia ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ke feinga ke tokoni ki ai, pe ko e tokotaha ko ia ʻoku mo fepōtalanoaʻaki. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Naomi, ʻA ʻeku ongo taʻahine, mo foki atu. Ko e hā te tau ō ai mo au? He ʻoku kei toe ha tama ʻi hoku fatu, koeʻuhi ke na hoko ko homo ʻunoho. Naʻa nau fefaingaʻaki foki eni ʻa e kau finemātuʻa. Toe talaange ʻe Naomi ia, Ko e hā e meʻa te mo vilitaki ai ke mo fie ʻalu pea mo e fineʻeiki vaivai ko au? Ko e hā ʻeku meʻa ʻe toe ʻoatu maʻamoua? Ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻoku laku mai ko ē ʻe Naomi ke fakalotosiʻi ʻaki e ongo finemātuʻa ko eni ke na foki. Fuʻu motuʻa ia ke toe ʻi ai hano mali. Pea kapau ʻe toe mali, hangē ko e ngaahi veesi te tau hoko atu ko ē ki ai, te na faʻa tatali ke ʻoua ʻe tupu hake ʻa e ongo kiʻi leka ko ia lalahi feʻunga, ke na mali mo e ongo finemātuʻa ko eni. Mahalo ko e taimi tupu hake ʻa e ongo kiʻi fānau ko eni, kuo ʻosi vaivai mo e ongo finemātuʻa ia ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 12. Mo foki atu ʻa ʻeku ongo taʻahine pea ʻalu ʻi homo hala. He kuo u motuʻa fau ke toe maʻu ha ʻunoho. Ka ne u pehē ʻe au ʻoku ou ʻamanaki lelei, pea ka ne maʻu ʻe au ha ʻunoho he pō ni foki, pea au fanauʻi ʻa e tama tangata, he te mo tatali ki ai ke ʻoua ke na tupu? Hanga ʻe Naomi ia ʻo ʻomai e ngaahi ʻuhinga mālie ʻaupito mo fakaʻofoʻofa ke ne hanga ʻo poupouʻi ʻaki ʻa e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku ne fokotuʻu ange ki he ongo fefine Moape ko eni. Ko e taimi foki heʻetau fepōtalanoaʻaki ko ē he anga ʻetau nofo, ko e taimi ʻe taha foki ʻoku ʻi ai e kau tama ʻoku nau hanga ʻo ʻomai ha faʻahinga fakakaukau pe ko ha faʻahinga ʻuhinga, ha faʻahinga fakakaukau ke tau aleaʻi. Ka ʻoku ʻikai ke nau tolo ʻomai ha faʻahinga fakamatala ke ne hanga ʻo poupouʻi ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku nau ʻomai. Foʻi talanoa ngutu pē ia. Ko hono loto pē ʻona ia, ko ʻene fakakaukau, ko ʻene fakaʻamu pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne hanga ʻo poupouʻi pē ʻa e foʻi fakakaukau ko ʻene ʻomai. Ke hoko e foʻi meʻa ko ia ke ne hanga fakamālohiʻi ʻa e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku ʻomai. ʻIkai ke pehē ʻa Lute ia, ʻa Naomi ia. Hanga ʻe Naomi ia ʻo ʻoange ngaahi ʻuhinga ko eni ki he ongo fefine ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia veesi. Veesi ko hono 13. Foʻi fehuʻi foki ʻa Naomi. He te mo tatali ki ai ke ʻoua ke na tupu, te mo faʻa tatali ki ai, pea ʻoua naʻa maʻu ha ʻunoho? ʻE ʻikai, ʻa ʻeku ongo taʻahine, he ʻoku ou mamahi lahi koeʻuhi ko kimoua, ʻi heʻene mafao mai ʻa e nima ʻo Sihova kiate au. ʻUhinga eni e talaange ko eni, mahalo hangē ʻoku kiʻi fihi ia he foʻi liliu ko eni ʻi he Tohi Tapu faka-Tonga. Ko e taimi ko ē te ke sio ai ki he Tohi Tapu faka-Pilitānia, ʻe mahino ʻaupito, ʻaupito ʻa e foʻi fakamatala ia ko eni. ʻUhinga fakamatala ko eni ʻa Naomi ki he ngaahi fehuʻi ko ē naʻa ne fokotuʻu ange ko ē ʻi ʻolunga. Pea ne talaange ki ai, ʻikai pē ke lava ke toe maʻu e ngaahi meʻa ko eni ʻi ʻolunga. He ko hono ʻuhinga, fakamatala ko ē fakaʻosi ko ē foʻi veesi hono 13. He kuo mafao mai ʻa e nima ʻo Sihova kiate au. ʻOku taimi lahi foki he tui faka-Siu he kuonga kimuʻa pea ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni, heʻetau moʻui he ʻaho ni. ʻI ai e taimi lahi ka hoko ha meʻa fakamamahi pe ha palopalema pe ko e faingataʻaʻia heʻetau moʻui, tau pehē pē, tauteaʻi tautolu ʻe Sihova, ko e ʻuhinga ko e fehālaaki naʻa tau fai. ʻI he taimi ʻe niʻihi moʻoni, ka ʻoku ʻikai ke pehē ko e moʻoni haohaoa ia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ko e meʻa ʻoku tau fetau tautolu mo ia, ko e foʻui pē ʻa tautolu, ko e hala ʻetau fili, ko e meʻa naʻa tau taʻetokanga ki ai, pea hoko ai e fakatuʻutāmaki ʻa koe pea mo au. Pea ʻoku hā ia leva mo e ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku moʻoni, he ko ʻetau talangataʻa ko ē ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku maʻu ko e tautea, pea mo e tāpuaki. ʻOku ʻotomētiki pē ʻene haʻu ʻana. Ka ko e tui ia naʻe fakakaukau ki ai e fefine ko eni, ko e meʻa eni hono ʻatamai. Pea hoko atu e veesi 14 ʻo pehē: Pea naʻa ne hiki hake, pea naʻa na hiki hake, ko e ongo fefine eni, ko ʻOpa eni mo Lute. Pea naʻa na hiki hake hona leʻo ʻo toe tangi. Ko e toe tangi foʻou eni ʻe taha. Pea ʻuma ʻa ʻOpa ki heʻene faʻē ʻi he fono, ka naʻe pikitai ʻa Lute kiate ia. Ko e meʻa leva eni naʻe hoko. Fai ko ē ʻenau fefusiaki mo ʻenau fefāingaʻaki, talaange leva ʻe ʻOpa, sai, te u ʻalu au. Foki leva ʻa ʻOpa ia. Manatuʻi ko e hingoa ko ē ʻo ʻOpa naʻa tau lave ki ai he kamataʻanga ʻetau fetalanoaʻaki, ko ha taha ʻoku tafoki, ko ha taha ʻoku sītuʻa. Sītuʻa leva ʻa ʻOpa ia pea meia Naomi. Kae hoko atu, fakaʻosi ko ē foʻi veesi kae pehē ia: Kae pikitai ʻa Lute ia kiate ia. Ko e foki ko ia ʻa ʻOpa ki hono kāinga, hangē ko e ʻasi atu he silaiti hoko. ʻE foki ʻa ʻOpa ia ʻo lotu ki he ʻotua ko eni, ki he tama ko eni. Ko e ʻotua foki eni ʻo e kau Moape, ʻoku ui ko Kemosi. Ko hono fakatātā ena ʻoku ʻiloa ko ē ʻi Moape ko ia ki he mamata ki he kakai. Nau pehē foki ko e ʻotua ena naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa ʻIsileli ko ia he tau ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻi he tohi ko ē Kau Fakamaau. Ko e meʻa ia naʻe foki ko ē ki ai ʻa ʻOpa ia. Kae pikitai ʻa Lute ia ʻia Naomi. Pea hoko atu e veesi hono 15. Ko e lea eni ko ē ʻa Naomi kia Lute. Pea pehē ʻe ia, vakai kuo toe liliu atu ʻa ho tokoua ʻi he fono ki hono kakai, pea ki hono ʻotua, ʻa ena ko ē naʻa ku ʻai atu ko ē ʻanenai. Ko e ʻotua ena ʻe liliu ko ē ki ai ʻa ʻOpa. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Ke ke foki koe ʻo muimui atu ki ho tokoua ʻi he fono. Talaange ʻe Naomi, ko ena kuo ʻosi foki ʻa ʻOpa ia. ʻAlu koe mo ʻOpa, mo moua, te u sai pē au. Ne ʻilo lelei pē ʻe Naomi he ʻikai ke sai. Ka ʻoku sio ia ki he fiemālie, mo e nonga, mo e fiefia ʻa e siʻi ongo fefine ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Lute, ʻOua naʻa ke kole ke u liʻaki koe, pe te u foki mei heʻeku muimui ʻiate koe. Ko e foʻi tautapa eni mo e lea naʻe fai ʻe Lute. Pea hoko leva e foʻi fuakava ko eni naʻe fai ʻe Lute kia Naomi, pehē ai, he ko e potu ʻoku ke ʻalu ki ai, te ta ō ai. Ko e kamata eni e foʻi fuakava eni. Pea ko e potu te ke mohe ai, te ta mohe ai. ʻOsi ko eni e talaange, ko e potu ko ē te ke ʻalu ai, te ta ō ai. Toe hanga ʻe Lute ʻo toe hikiʻi hake ʻa e foʻi fuakava ke toe māʻolunga ʻaupito. He ʻikai ke ngata he ta ō pē ki he feituʻu ʻoku ke ʻalu ki ai. Ko e feituʻu ko ē te ke nofo ai, te ke mohe ai, te ke kai ai, te u nofo mo au ai. He ko e taimi ʻe niʻihi heʻetau moʻui, tau faʻa lele tuku ha taha ki ha, tau pehē ʻoku tau loto piki mata, pea ʻosi ko ia pea te toe lele fakafoki. Pea te ʻalu atu pē ko ia, tuku atu pē, te tau atu ko ē ki ʻapi, fakamata pē, okay, ta toki sio, ē. ʻE kiʻi kehe ia mo ha taha ʻoku ʻalu ʻo tuku ha taha, pea na toe hū ki fale ʻo kiʻi lavelave. Na toe kiʻi nofo ha kiʻi taimi siʻi ʻo lavelave. ʻOsi ko ia pea toki fai ʻa e ʻalu. Ko e meʻa ē naʻe fokotuʻu ange ko ē ʻe Lute ki ai. ʻE Naomi, ʻuhinga ko eni ko e ʻikai ko e taau pē ʻo tuku koe ki ai pea u foki mai au. ʻIkai. Ko e feituʻu ko ē te ke ʻalu ai, te u ʻalu ai. Ko e feituʻu ko ē te ke mohe ai, te ke mohe. Pea hokohoko atu hono hikihiki ʻe Lute ia ʻa e tuʻunga ko ia ʻo ʻene feilaulau, ʻene fuakava ko ē naʻa ne fai. Toe hoko atu ʻene fakamatala pehē, pea ko ho kakai, ʻe hoko ia ko hoku kakai. ʻAlu eni mei he feituʻu te na ō ki ai, mei he feituʻu te na nofo ai, ʻo ʻalu eni ia ke toe fakakau mai e kakai ia ko ē ʻo Naomi, ʻe hoko ia ko e kakai ʻo Lute. Toe hoko atu ʻene fakamatala. Pea ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. He taimi naʻe fakalea ai ʻe Lute foʻi lea ko hoku ʻOtua, ko ho ʻOtua. Lau leva ke tau sio mata ki he faʻahinga tuʻunga ʻe ʻi ai ʻa e fefine ko eni, ʻi he taimi te ne hanga ai ʻo ʻomai ʻa e ʻOtua moʻui ko ia ʻo ʻIsileli ke hoko ko hono ʻOtua. Neongo naʻe tupu ia ʻi Moape, ʻo lotu kia Kemosi, ki he ʻotua mate. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e fefine, ko e potu te ke mate ai, te u mate ai. Pea te u tanu ʻi ai. Ke fai pehē ʻe Sihova kiate au, pea lahi hake ʻo kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te ta māvae ai mo koe, ka ko e mate pē. Hanga e fefine ko eni ʻo fai e fuakava ko eni mo Naomi. Pea ko e fuakava eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fuakava ko eni te u hanga ʻo haʻi ʻaki ia, ʻikai ke ngata ʻaki ʻeku moʻui, ka te u tauhi ia ʻo aʻu ki he ʻaho te u mate ai. ʻIkai ke ngata ko e ʻaho te u mate ai, ʻe tanu fakataha pē kitaua. Ke ne hanga ʻo haʻi, pea nonoʻo, pea fakatapuʻi ʻaki ʻa e fuakava ko eni ʻoku ou fai kiate koe. Fokotuʻu atu e ngaahi fakakaukau ko eni. Fēfē leva ngaahi fuakava fakamali ko ia ʻoku ta fakahoko ʻi he vahaʻa ʻo e husepāniti pea mo e uaifi? ʻOku ta tauhi totonu ki he ngaahi fuakava ko ia, pe ʻoku fakangatangata, fakasiteiki pē ia mo fakakolo? Ko e taimi pē te u folau ai au ki Tonga, kae nofo e hoa ʻi ʻAmelika ni, kuo ngalo ia ʻia au ko e tama mali au. Pe ko e ʻalu e finemotuʻa ia ki Nuʻusila, kae nofo e motuʻa ʻi ʻAmelika ni, kuo ngalo ia ai ko e fefine mali ia. ʻA e ngaahi fuakava ko ia nofo mali. Fēfē leva ʻetau ngaahi fuakava ʻatautolu pea mo e ʻEiki, ʻoku fai ʻi he vaitafe ʻo e papitaiso, pe ko e vai ʻo e papitaiso, pea toe fakafoʻou ʻi heʻetau maʻu e sākalamēniti he Sāpate kotoa, ke tau manatu maʻu pē kiate ia mo tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻIkai fakatokonaki pe fakasāpate, ka ʻi he Mōnite ki he Mōnite, ʻi he uike ki he uike, ʻi he māhina ki he māhina. Fēfē leva ʻetau ngaahi fuakava ʻoku tau fai he taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa e mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu? Fēfē leva ngaahi fuakava ʻoku tau fai he taimi ʻoku tau maʻu ai hotau ngaahi ʻenitaumēniti, ko e taimi ʻoku silaʻi ai kitautolu ki he moʻui ni pea mo ʻitāniti? ʻOku tau manatuʻi pea tauhi e ngaahi fuakava ko ia, pea tau ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakamanatu ʻoku ʻomai, ko hono ʻuhinga ke ne fakamanatu e ngaahi fuakava ko ia. He taimi lahi foki ko e tangata ʻoku saiʻia he meʻa ko e tenisi he taimi ko ē. ʻOku moʻui ko e ʻalu pē ʻo ngāue haʻu tenisi. Tautautefito ki he taimi laʻalaʻā pehē ni. Pea u mavahe leva mei he tenisi kau kiʻi hū ʻo pikapolo. Pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē foki pea ʻoku ou manako he pikapolo. Pea ka ʻasi foki mo toe retire nofo mei he ngāue, kuo ʻosi taimi ngāue. Ko e ʻapongipongi pē pikapolo. Hoʻatā pē pikapolo. Poʻuli pikapolo. Pea aʻu ki he tuʻunga lavea foki hoku nima. Pea ʻoku ou ʻilo fiefia lahi e hoa ke tuku ā e pikapolo. Pea ko ʻeku teunga foki ʻeku ʻalu ko ē ki heʻeku ngaahi pikapolo. ʻA pē ʻa e teuteu ʻalu foʻi tausimutu mo foʻi falani. Kau pehē maʻa pikapolo ʻou pehē ai pē au he ʻaho kakato ko ia. ʻE fakavale kiate au fakamanatu mai he hoa he ʻaho ʻe taha. ʻE matāpule. Ke ʻilo koā ʻoku ʻi ai e ngaahi teunga ʻoku totonu ke ke tui ke maluʻi koe, pea fakamanatu kia koe e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ke fai pea mo e ʻEiki ʻi hoʻo ʻalu holo he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ke ʻalu ai. ʻIkai ke ngata hono maluʻi koe he ʻEiki mei he fakatuʻasino mo e ʻahiʻahi mo e fili mo e fakalaumālie. Ka te fakamanatuʻi kiate koe e ngaahi fuakava ko eni. He taimi naʻa ku kiʻi fakalongolongo fakakaukau ki he fakalea e hoa, naʻa ku ʻilo ʻoku moʻoni e hoa ko eni. Naʻa ku pehē ke fai ha liliu. Ko e ʻuhinga foki e foʻi lea ko e fakatomala, ko e liliu. ʻOku ʻikai ko e hangē ʻoku kiʻi ongo vevela e fakatomala. ʻIkai, ko e kiʻi liliu siʻi pē, ko e kiʻi fakaleleiʻi siʻi pē. Pea ʻoku ou tui he taimi naʻe fai ai e kiʻi liliu ko ia, ʻoku ʻi ai e fiefia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e talanoa eni ke pehē ko e fiemāʻoniʻoni, ʻikai. Mo te u talanoa pē ia, ka ʻi ai ha meʻa kovi te u fai, te u tā pē e meʻa ko ia. Ko e meʻa kovi ena ʻoku tā tuku, ʻo pē ʻoku ʻikai ke u tui ai au. Pea ko ʻeku liliu, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fiefia ʻikai ke ngata ʻiate au, ka ko e hoa foki. Ko e fuakava ia mo e kole naʻe fai ko ē ʻe Lute kia Naomi. Manatuʻi foki ʻoku talanoa ko eni, ko e kakai ko eni ʻoku nau feinga pē ke lelei pē. Ke lelei pē ki he tokotaha kotoa pē ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻA ia ko e veesi ia hono 17. 18 pehē ai. Pea heʻene vakai ʻoku loto mālohi pē ia ke na ō mo ia, naʻe tuku ʻene kei lea kiate ia. Ko hono fakalea ʻe taha, lolotonga naʻe mahino ki he loto ʻo Naomi, he ʻikai pē ke liliu ʻa e loto ia ʻo Lute. Pea ne pehē leva, mālohi ʻa koe feʻunga, ʻikai ke toe fai ha meʻa pehē. Ko e sio he meʻa pehē ni heʻeku takai noa ia holo ko ē he moʻui. Fakakaungā tamaiki mo e ʻalu noa ia. ʻOku nau mai tau ō kai falekai, te ʻalu mo Tonga he kaungāmeʻa kai falekai. ʻOsi ko ē ʻetau kai, pea tau ke totongi. Tau takitaha feʻofoʻaki pe ko hai te ne fuofua, ko hai te ne totongi ʻa ʻetau kai. ʻI he taimi ʻe niʻihi ʻoku te sio te ʻalu ki he, ʻikai ke ngata ai he kai, pe te ʻalu ʻo fakatau. Te siʻi ʻalu mo hoto kaungāmeʻa, ʻoku loto pē hoto kaungāmeʻa ke ne totongi ʻe ia. ʻIkai ke loto ia ke te hanga ʻo totongi e meʻa ko ia. Pehē foki he fakamatala ko ia e folofola, ʻoku sai ange foaki ʻi he maʻu. Ka ʻoku mahino foki kiate kitautolu, he ʻikai foki ke lava ke fai ha maʻu ia kapau ʻikai ke fai ha foaki. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ia ʻiate kitautolu pea ʻoku ou ʻiloʻi ia e tokolahi ko ia. ʻOku ʻikai ke nau loto nautolu, ʻoku faingataʻa ʻaupito kia nautolu ke nau loto ke nau tali ha tokoni ha niʻihi kehe. Ko ʻenau moʻui nautolu ia ko e faʻahinga kakai ko eni ko e kakai ʻoku nau moʻui taʻesiokita. Nau sio maʻu pē nautolu ia ki he lelei ʻa ha taha kehe, pea nau toki sio kia nautolu. ʻE ma nofo ko ē mo hoku hoa ʻi ʻapi, ʻi ʻapi he taimi lahi ʻoku hanga hoku hoa ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fuʻu fakapelepeleʻi au he ma nofo. He taimi lahi ʻeku ʻaha ki au ia ʻoku fai ʻeku ʻai meʻa ʻaku ia. Pea ʻaha ki au ʻo sio ki heʻeku ʻai ʻeku meʻa ʻoku fai. Pea ʻalu e hoa ʻo ʻai kiʻi breakfast. Pea ʻalu hake pē mo ia ki ʻolunga, ki homa loki. Taimi ni, ko e taimi tina, ʻoku ne fai pē meʻa tatau, kapau ʻoku ne sio ʻoku ou moʻua ha meʻa ʻoku ne ʻi hono ʻatamai ʻoku totonu ke u moʻua ki ai, ʻoku sai ange ia. Manatuʻi naʻe ʻi ai ha taha naʻe hanga ʻe he fefine ʻo ʻeva ange ki homa ʻapi. Pea fatongia e fefine he lolotonga ʻena talanoa, ʻoku hū hoku hoa ki peito, pea kaka hake mo ʻeku meʻakai. Pea naʻa ku fanongo mai pē mei ʻolunga ki he pehē ʻe he fefine, mālie e tama e room service. Ko e ʻuhinga foki e foʻi lea ko e room service ia ʻoku ngāueʻaki he ngaahi hōtele. Ke ʻalu ʻo nofo hōtele, ʻoku te taaʻi mai pē ki lalo, kae pehē ange ha tokotaha ʻoange e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Ka naʻa ku mālie ia he tali ʻa e hoa ko eni. Pea talaange ʻe he hoa ko eni, mahalo pē naʻa toki ʻi ai ha taimi te ke aʻu ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou fai. He ko hono ʻuhinga, naʻe fakamuʻomuʻa pē ʻe hoku hoa ʻeku fiemaʻu ʻaʻaku ʻi heʻene fiemaʻu ko ia ʻaʻana. ʻA ia ko e meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki ai heni. Taimi ko ē ʻoku tau moʻui taʻesiokita ai, ʻoua naʻa tau siokita ke tokoniʻi kitautolu ʻe ha niʻihi kehe, ke nau aʻusia ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ko ia. Ko e fakamatala ia ʻi he veesi ko ē hono 18. Hoko atu leva ki he veesi hono 19. Pea ko ia naʻa na ō ai ke na hoko ki Pētelihema. Loto lelei ʻa Naomi, ta okay, ta ʻalu, mālō ʻi koe. ʻAlu taua. Pea ko ʻena aʻu mai ko ē ki Pētelihema, ʻo hoko atu e veesi 19. Pea na hoko ki Pētelihema, pea pehē naʻe ngatū ʻa e kolo kotoa pē, koeʻuhi ko kinaua. Naʻe ʻalu foki ko ē ʻa Naomi ia mo ʻElimeleki ko ia, mo Kilioni mo Māloni, ko e foʻi toko fā pē naʻe mavahe atu ko ia mei Pētelihema. ʻOhovale e kiʻi kāinga ko eni, foki mai ko eni, kuo puli ʻa e kau tama tangata ia. Ko e finemātuʻa, ko e ongo finemātuʻa fefine eni ʻoku haʻu. Ko Naomi eni, ʻilo lelei pē nautolu ʻa Naomi. Ka nau toe sio nautolu ia, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi fefine kehe ʻoku haʻu ia mo Naomi. ʻOku tau ʻilo pē tautolu e faʻahinga nofo fakakolo ko ē ʻatautolu. Ko e toe ʻasi e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku tau feka. Ko hai, ko hai, ko hai kiʻi fefine motuʻa, ko hai, ko hai kiʻi fefine. E foʻi meʻa ʻoku tau ʻekeʻeke holo. Ē? Kae toki pehē leva ʻe he fepēʻaki e kāinga, ko Naomi eni. Fiefia e kāinga ko eni heʻenau toe sio kia Naomi. Naomi, fuoloa ʻetau fepulingaki. Naʻa ke ʻalu ai pē ki fē? Ē? ʻOku mahino mei he foʻi lea ko eni ʻa e kāinga, ko e fefine ʻa Naomi ia naʻe tonu ʻa hono ʻulungaanga ʻi heʻenau nofo mo e kau fefine ko ia ʻi Pētelihema. Nau fiefia ke nau toe sio kia Naomi. Ka ʻikai hangē foki ko e taimi ʻe niʻihi heʻetau nofo ʻeni ʻatautolu, ka te ʻasi atu ha meʻa kae pehē, kae ngulungulu lalo pē kau tama ko ia, pe ko e finemātuʻa pē, masiʻi, sio atu ko ena kuo ʻasi mai. Pe kuo hangē ko e lau hoku kāsini Tonga, ko e ʻeva mai he naʻe fai ha ʻeva atu. Mau pehē ko e fakakaukau ko e meʻa, pe ko ʻene haʻu, he ko hai ʻoku fie sio atu ki ai. He ko hono ʻuhinga foki ko e kovi ko ē ʻa e ʻulungaanga, ko e meʻa ʻoku haʻu ai e ngaahi lea ko ia. ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi te u tuku atu kia moutolu he siasi ko eni ʻoku ou ʻoatu. Fēfē leva ʻetau feohi mo hotau ngaahi kaumeʻa? Fēfē ʻetau nofo mo hotau kāinga, mo hotau fāmili, mo hotau ngaahi kāinga? ʻOku ʻiloa koe ai ko ha tokotaha ʻoku fie tokoni, pea ke ʻasi atu pea nau mata fiefia mai kia koe, ka ʻikai te ke ʻasi atu koe ia, pea nau tafoki nautolu ʻo ʻalu ki he feituʻu kehe. Fēfē leva e kolo ke nofo ai? Fēfē e uooti ʻoku ke kau ai mo e siasi ʻoku ke kau ai? ʻOku hoko hoʻo ngaahi tōʻonga ʻi ai, ke fakangalongataʻa ʻo kapau te ke pulia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ke puli ai pea nau pehē mai siʻi ʻofa pē ke ʻoua naʻa toe foki mai. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e kau fefine ia ko eni ʻo Pētelihema. Pea hoko atu leva e lau ko ia ʻa e fakaʻosi ko ia e fakamatala ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻOua naʻa ui au ko Nāomi, kae ui au ko Mala, he kuo fai fakamamahi lahi kiate au ʻe he Māfimafi. Ko e foʻi lea ko ē ko e Mala, naʻa tau tomuʻa ʻilo ʻe tautolu he tohi ʻEkisotosi vahe 15, veesi 22 mo hono 23. Manatuʻi foki he taimi naʻe aʻu mai e fononga ko ē ʻa ʻIsileli, pea nau mate ko ē he fieinua. Pea nau ō mai ki he vai ko eni, ʻoku ʻikai ke lava taha ia ʻo inu mei ai. Pe naʻe kona, pe naʻe ʻuli, pe ko e hā e faʻahinga tōʻonga ʻo e vai. Pea ne fekau ʻe he ʻOtua kia Mōsese ʻa e founga ke fakamaʻa ʻaki ʻa e ʻuli ko eni, pea mei he vai, koeʻuhi kae lava ke inu ai ʻa e kakai ko eni. Pea naʻa nau fakahingoa leva e vai ko Mala. Ko eni ʻoku pehē leva ʻe Lute heni, ʻe Nāomi, ʻoua te ui au ko Nāomi, ui ʻe moutolu au ko Mala, he ko hono ʻuhinga kuo tauteaʻi au ʻe he ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e faʻahinga tui ia naʻe maʻu ʻe he kakai he kuonga pea ʻoku kei hokohoko mai pē he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo lelei au e kakai mo e niʻihi ʻoku hoko ha ngaahi meʻa pehē kia nautolu, ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia, tauteaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea kapau te ke hanga ʻo vakaiʻi pea siofi pea ʻanalaisoʻi hoʻo moʻui fakafoʻituitui, te ke lava koe ke ke hanga fakatokangaʻi ia ʻoku ʻosi ʻi ai e ngaahi meʻa pehē ni ia ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui. Pea ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, taimi ʻe niʻihi ʻoku moʻoni, taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke moʻoni e fakakaukau ko ia. ʻA ia ki he vahe ʻuluaki eni ʻoku tau talanoa ai, veesi hono 21 naʻe pehē ai ʻe he fefine ko eni, Naʻa ku ʻalu ki tuʻa kuo u fonu. Pea kuo toe ʻomi au ʻe Sihova ki ʻapi ni kuo u maha. Pea ko e ʻumaʻā hoʻomou ui au ko Nāomi. He kuo tukuakiʻi au ʻe Sihova, pea kuo fakamamahiʻi au ʻe he Māfimafi. ʻI ai foki e taimi ʻe niʻihi he siakale ko ia pe ko e veʻeteka ʻo e moʻui. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau maʻu. Pea he taimi ʻoku tau maʻu ai, tau sio lalo leva tautolu kia nautolu ko ia ʻoku hala. Taimi ʻoku tau fonu ai, pea maha e kau tama ko ē pea tau sio lalo, pea tau taukaeʻi kinautolu ʻo talaange, fakatomala, ko e meʻa ʻoku fai ʻoku hala. Pea ko e taimi pē ʻoku tau hake tautolu ʻo maha, ka hake niʻihi ko ē ʻo ke ko fonu, mahalo pē ʻofa pē ke ʻoua naʻa nau toe sio pehē mai kiate kitautolu, ka nau fai ha tokoni. Ko e siakale mo e veʻeteka naʻa tau sio ai ko ē heʻetau talanoa ki he siakale mo e veʻeteka ʻo e pōlepole. Ko hono natula eni, ʻa ia ʻe hoko ai kiate kitautolu ʻi he talanoa ko ia ki he taimi ʻoku ke maʻu ai. Ka ke maʻu ha ʻaho, ʻofa pē ke ʻoua naʻa ke hīkisia ai. ʻOfa pē ke ke ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻoatu ai e ngaahi tāpuaki ko ia maʻau. Ke fai ho loto, pea ke fai hono finangalo, ke ke tokoni ʻaki ki ha niʻihi kehe. Pea hoko atu ai e lau ko ia e veesi, pehē foʻi veesi fakaʻosi. Ko ia naʻe liliu mai ʻa Nāomi mo Lute ko e fefine Moape, ko ʻene tama ʻi he fono naʻe haʻu mo ia, ʻa ia naʻe haʻu mei he fonua ko Moape, pea naʻa na hoko ki Pētelihema ʻi he kamataʻanga ʻo e utu-taʻu paʻale. ʻIkai toe ha foʻi faʻahitaʻu lelei ia ʻo hangē ko e foʻi taimi ko ē naʻa na foki mai ai. He ʻoku hanga he foʻi veesi hono 22 ʻo ʻave tautolu ai ki he veesi, ki he vahe ko hono ua. Naʻa tau talanoa foki naʻe ʻalu ko e honge e fonua, ʻaho ni toe fonu mai. Pea ko e tonu ko ē ʻa e taimi. Ko e meʻa foki ko e taimi, ko e taimi ʻi ha meʻa ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tonu. He kapau te ke fai ha meʻa hala, pe ko e meʻa totonu he taimi hala, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi fefusiaki ʻe hoko ai. Pea toe ʻoatu fakatātā ko eni. Ma lele mai koā ʻaneuhu mo e hoa mei ʻapi, ke ma lele mai koē ke fakahoko ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fanongo foki, toe hanga pē ʻo toe review pē, pea u toe siofi pē ngaahi meʻa ko ē ʻetau polokalama. Fanongo ki he ngaahi meʻa naʻa ku hanga. Lolotonga ko ē ʻeku fanongo, ʻoku toe hū mai kiʻi foʻi fehuʻi ia ʻa e hoa, ʻa e kiʻi foʻi meʻa ia ʻoku ʻikai pē ke na felāveʻi naua mo e meʻa ʻoku ou fai he taimi ko ia. Pehē mai hoa kiate au, naʻe ʻosi lī sēniti ki ho tokoua ʻi Nuʻusila. Ko e foʻi hila atu ko ē ki ai mo ʻene foʻi hila mai, ʻoku ou kiʻi lī pē hoku nima ki hoku ngutu, ʻoku ou talaange, hala hoʻo taimi. Te ta toki talanoa ki ai ʻanai. Ko e meʻa mālie pē ʻeku lī atu, mahalo naʻe loto fiemālie pē hoa. He kapau naʻa ku lī atu ʻo tau hala ki ai, mahalo ko e foʻi meʻa kehe haʻu hono anga ua. Pea siʻi fakalongolongo ai pē ʻo ma lele mai pē ʻo aʻu mai ko ē ʻo fakahoko ʻetau polokalama. Ka ko e moʻui ko e taimi lahi ʻoku makatuʻunga he meʻa ko e taimi. Ka tonu ʻa e hanga ʻo taimiʻi ha meʻa, pea te te sio kita ki hono ola, mo hono lelei, mo hono fakaʻofoʻofa. ʻIloʻi he kau tangata sipoti. He ʻaneafi naʻe fai ʻemau, ʻe fakafāmili ʻa Ika naʻe fai ʻenau pikapolo. Pea naʻa ku fuoloa ʻeku taʻe pikapolo, ko e uike ʻe ono ʻeku lavea ʻikai ke u pikapolo. Pea u pehē ka pē muʻa kiʻi ʻahiʻahi. Pea u hoa ai mo ha matāpule ʻe taha ʻo ma vaʻinga. Pea u sio leva ki he taimi ko ē ʻe tonu ai ʻete hanga ʻo taimiʻi. ʻA e taimi ko ē taaʻi mai he ongo tama taha e foʻi pulu. ʻIkai ke ngata he tonu ʻete hanga ʻo taimiʻi, pea te ngaʻunu ki he foʻi feituʻu ko ia ʻe haʻu ai e foʻi tā. Ko hono ola ʻona, ko e kai, ko e sai ia kia au mo hoku hoa. Hangē ko e taimi ko eni te tau talanoa ki he ngaahi ngaahi ko ē ʻamui ange, fekauʻaki mo e taimi ko ia naʻe fetaulaki ai ʻa Lute ko ia mo Poasi. It's all about timing. Meʻa kotoa pē ki he taimi. Hangē ko ʻeku talanoa, kapau te ke poto fēfē koe ha meʻa, kae hala hoʻo taimi, ʻe hala pē foʻi meʻa ko ē te ke fai ko ia. ʻA ia ko e hanga leva ʻe he foʻi fakakaukau ko eni, mo e foʻi veesi ko eni, ʻo ʻomai kitautolu ki he vahe ko ia hono ua ʻo e tohi ʻa Lute. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe ʻia Nāomi ha kāinga ʻo hono ʻunoho, ko e tangata koloaʻia lahi ʻaupito, ʻi he fale ʻo ʻElimeleki, pea ko hono hingoa ko Poasi. ʻOmai leva tautolu heni ʻe he vahe hono ua, ke tau fesiofaki mo felōngoaki, pea tau lavelave mo pōtalanoa fekauʻaki ki he tama ko eni ko Poasi. Pea veesi hono ua ʻoku pehē ai: Pea naʻe pehē ʻe Lute, ko e fefine Moape, kia Nāomi, Ke ke tuku au ke u ʻalu ni ki he ngoue, pea tufi ʻa e ngaahi ʻuluʻi uite ʻo muimui ʻiate ia, ʻa ia te u maʻu ai ʻa e fiemālie ʻi hono ʻao. Pea naʻe pehē ʻe ia kiate ia, ʻA ʻeku tama, ke ke ʻalu. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko eni te ke maʻu e fiemālie hono ʻao, ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻa Lute ia, ʻe ʻalu ʻo fakasiosio ha kiʻi ngoueʻanga, ha kiʻi feituʻu, ʻe lava ke ʻalu ʻo tufi mei ai ʻa e ʻuluʻi uite. Tautautefito ki ha taha ʻe loto lelei mo loto fiemālie, ke ne fakangofuaʻi ʻa Lute, ke ne fai ʻa e ngāue ko ē. Manatuʻi ko Lute foki ia ko e sola. Ko Lute ia ko e muli mo e ʻāunofo. ʻOku ʻikai ko ha fefine ʻIsileli ʻa Lute ia. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakalea ko ē ʻa Lute naʻe fai kia Nāomi. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ko ʻete sio ko eni ki he poaki mo e, naʻe fai ʻe he fefine ko eni. Naʻe ʻikai ke tafoki pē ia tuʻu ʻo ʻalu. Ke tafoki pē ia ʻapongipongi tuʻu pē ia ʻo lele ʻo ʻalu fai ʻene fakakaukau. Naʻa ne fiemaʻu pē ke ʻilo ʻa Nāomi ki he meʻa ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko ʻi he ʻaho ko ia. ʻI heʻetau, ʻi he fuofua nofo mali ko ē mo hoku hoa foki. Taimi lahi foki ʻoku ou pehē atu ki hoku hoa, te u kiʻi lele ki hē. Pea u tala atu e feituʻu ko ē te u ʻalu ki ai. Ko e tuai ʻeku tala atu, ʻosi haʻu ʻene foʻi fakamatala ʻaʻana ia ke taʻofi ʻaki au mei heʻeku ʻalu ki he foʻi feituʻu ko ia. Pea fai atu, ʻatu mo e kiʻi poaki, mo e kiʻi poaki, mo e foʻi tali tatau pē. Ko e meʻa leva ko ē hoko ko ē naʻe fai, ʻikai leva ke u toe poaki au. ʻOku ou ʻalu pē au ia. ʻOku ou fiu au he poaki. Pea u ʻalu pē au ia ʻo fai hoku loto. Manatuʻi ko ʻete ʻalu, ko ʻete siʻi ʻalu fiefia ko ʻete foki mai ko ia. Ko e kei lahi fau leva ʻete foki mai ʻataʻatā ko ia ko ē ki ʻapi. Pea ne aʻu leva ki he tuʻunga, naʻe mahino kia kimaua lōua ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ko e poaki. Mo e mahuʻinga e meʻa ko hono aleaʻi ʻo e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e poaki. Pea mahuʻinga mo e taimi ke tuku mai ke fakahoko ʻaki e foʻi fakakaukau ko ia. Pea hili ko ia pea foki ki ʻapi. He taimi ko ē naʻa ma aʻu ai ki he tuʻunga ko ia, pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ou poaki atu ai ki he hoa ʻoku ou tangi te u ʻalu ki he tamai hoa kiate au, ʻio. ʻE sai pē ke ke foki mai pē he 10, pe ko e 11, pe ko e 1, pe ko e hā e taimi ʻoku ne ʻomai. Taimi ko ē naʻe loto lelei ke u ʻalu. Ko ʻeku ʻalu ko ē ki he meʻa ko ia. ʻIkai ke ʻi ai fuʻu taʻutu ʻaku ia. Ko e fakaʻamu pē mo foki au ki ʻapi. Fakaʻofoʻia au heʻene nofo ko ē ʻi ʻapi. Ko e taimi ko ē ʻoku ou ʻai atu ko ē ka ʻikai ke loto mai ki ai pea u ʻalu pē au. Ko u ʻalu ʻalu ai pē au ia, ʻalu ʻalu ai pē au ia, ʻoku ʻikai pē ke u toe fakakaukau ke foki mai. Tokua ko ʻeku loto mamahi ʻi heʻene ʻai ke ne hanga ʻe ia ia ʻo toe fakalele ia ʻeku moʻui ko ʻaku. Ko e fuʻu siana ʻoku ou lahi, ko ʻeku taʻu motuʻa ʻoku ou lahi au ai. Ne hanga ia ʻo ngaohi au hangē haʻane kiʻi tama. Ke ʻai ke u poaki mo poaki. Ka ʻoku hanga ʻe he fefine ko eni ʻo akoʻi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e femahinoʻaki. ʻAi ke ke ʻalu ko ia ki ha feituʻu ʻoku ke ʻiloʻi. Pea ne talaange foki e feituʻu ʻene ngāue ʻalu ʻo fai. ʻOku lau ki he ʻilo lelei ʻe Lute, hili ko ia ko e Mōape, ʻa e ʻulungaanga fakafonua ko ē ʻa e kau Siu. Ko e tuʻutuʻuni foki eni naʻe fakahā ange ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Ko e foʻi founga eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Mōsese ke tokangaʻi ʻaki ʻa e kau paea mo e kau masiva, mo e kau muli mo e kau ʻaunofo ki ʻIsileli. ʻA e founga ko eni naʻe talaange ʻe Lute ko ē kia Naomi ʻalu ʻo fakahoko. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau tuʻumālie ko eni mo e kau tangata faama ko eni. ʻI he taimi ko ē te mou hoko ai e utu taʻu ʻo e ngaahi paʻale mo e ngaahi uite, heʻikai ke pehē ke mou ō moutolu ia ʻo utu kotoa. ʻE ʻi ai e kiʻi feituʻu ʻi he ngoueʻanga ʻe tuku. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ngangana ko ē ʻi hoʻomou tā ko ia ngaahi uite mo e meʻa, heʻikai ke mou toe ō moutolu ʻo fakamāʻopoʻopo. Ko e ʻinasi ia ʻo e kau paea mo e kau masiva, pea mo e kau sola ko ia ki he fonua ko eni. ʻOsi teuteu pē ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe ʻilo mei fē ʻe Lute e foʻi ʻulungaanga fakafonua ko eni, pe naʻe talaange ʻe Naomi pe ʻikai. Ka ko e ʻuhinga e talaange ko ē ʻe Lute, ʻeku ʻiloʻi hoʻomou ʻulungaanga fakafonua, pea u ʻiloʻi e tuʻunga ko ē ʻoku ta ʻi ai, te u ʻalu ai au ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Pea hoko atu e veesi hono 3. Pea naʻe ʻalu ia pea hoko ʻo tufi ʻi he ngoue ʻo muimui ʻi he kau tuʻusi. Pea tānemālie ʻene hoko ki he potu ʻo e ngoue naʻe ʻia Poasi, ʻa ia naʻe ʻi he kāinga ʻo ʻElimeleki. ʻIkai foki ko Poasi pē ia e tangata ngoue naʻe ʻi he feituʻu ko eni. Fele ʻa e kau tama ia ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi uite mo ʻenau ngaahi paʻale naʻe utu pē ʻi he taimi ko eni. Ka ʻoku fakamatala e veesi hono 3, hangehangē mahalo pē naʻe ʻalu ʻo ʻahiʻahi tufi holo ha kau tama. Pea naʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo tataki ia ki he ngoueʻanga ko ia ʻa Poasi. ʻOku ou tui au kapau te ta nofo ʻo sio ki heʻeta moʻui, ʻosi ʻi ai e ngaahi taimi kehekehe ʻeta moʻui ʻe tau ai ia, ʻoku hanga pē he ʻEiki ʻo taki koe. ʻOku ʻikai pē te ke hanga koe ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke ʻalu ai koe ia ki ai. Ka naʻe taki pē koe ia ʻe he ʻEiki ke ke ʻalu ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa naʻa ku fai he kuohili, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi heʻeku moʻui, ʻa ia naʻe ʻikai te u hanga ʻo ʻiloʻi hono ʻuhinga. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu ke u ʻalu ki ai. Pea taimi ko ē naʻa ku aʻu atu ai ki he feituʻu ko ia, ko e toki taimi ia naʻe toki māmangia ai ki hoku ʻatamai mo hoku loto ʻa e ʻuhinga ko ia naʻe mālohi mai ai ki hoku loto mo hoku laumālie ke u ʻalu ai ki he feituʻu ko ia. Pea hoko atu e veesi hono 4. Pea vakai naʻe haʻu ʻa Poasi mei Pētelihema. Talanoa foki eni he ngoueʻanga, toki taimi eni ʻoku haʻu ai e tangata ko eni. Faʻiteliha pē foki ko ʻene ngoue, faʻiteliha pē ʻoku ʻi ai pē ʻene kau ngāue, taimi ko ē haʻu ai ki he ngoue. ʻO ne pehē ki he kau tuʻusi, talanoa eni ki he kau ngāue, kiate kimoutolu ʻa Sihova. Pea naʻe tali ʻe ia ʻo pehē, ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova. ʻOku mālie e foʻi veesi ko eni ʻoku tau lava ke maʻu ha kiʻi, ke kiʻi lika kiate kitautolu. Pea hangē ʻoku fakaʻasi kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata ko eni. ʻI heʻene ʻulungaanga fakatakimuʻa, ʻi heʻene hoko ko e taki ngāue. Ko ʻene haʻu mai ko ē ki heʻene kiʻi kau ngāue. ʻIkai ke pehē atu ē ki he kiʻi kau ngāue, ʻa ko e meʻa ʻoku mou tangutu holo ai, ko e kiʻi fai muʻa e meʻa ko eni ke ʻosi. Ko e lea naʻa ne fai, naʻe fakanonga ia ki he helaʻia ʻa e kau ngāue ko eni. Ko e hā e lea tali naʻe fai ʻe he kau ngāue? Naʻa nau ʻoange kia Poasi ʻa e fakaʻapaʻapa tatau ʻo hangē ko ia naʻa ne ʻoange kiate kinautolu. ʻI he taimi lahi foki ʻoku ta ngāue, ta ngāue paʻanga ʻi he ngaahi kautaha. ʻI he taimi niʻihi ʻoku ta puleʻiate, ta taki ngāue. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ta poto ʻi he founga fakatakimuʻa, he anga ko ia ʻete fetuʻutaki mo ʻete kau ngāue. Ko e founga ia ko ē te te hanga maʻu ʻaki e loto ʻo ʻete kau ngāue. Tatau pē he faʻahinga meʻa pē. Kapau ko e pīsope koe, palesiteni kaumātuʻa pe ko e kāinga Fineʻofa. Ko e founga ko ē te ke hanga ko ē fai ʻaki hoʻo fetuʻutaki ki hoʻo kau ngāue, mo e kakai ʻoku ke ngāue mo ia. Ko e founga ia te ke maʻu ʻaki honau loto. Ko e founga ia te nau fai e meʻa ʻoku ke loto koe ki ai. Pea kapau te ke haʻu ke fakapuhopuhaʻa, ʻoku ke fakafielahi. Pe te ke haʻu ke holi ke ke pule fakamālohi. Ke hanga ʻe koe ʻo tekeʻi, pea ke vahevaheʻi ʻe koe ʻa koe, pea mei he kakai ko eni. Tā neʻineʻi ke ʻomai e tangata ko eni ko Poasi. Pea kapau ko ha tangata pehē ni ʻoku te ngāue ki ai, te te fai hoto ivi mo hoto tūkuingata, mo te ʻosiʻosingamālie ke te ngāue ki ha taha pehē. Ko e fehuʻi leva te u fokotuʻu atu kia koe he ʻaho ni. Fēfē leva e founga ʻoku ta ngāue ʻaki? Fēfē leva e founga ʻaki ʻo e tamai ʻi ʻapi? ʻOku ke fai ha ngaahi lea fakanonga pehē ki ho hoa mo hoʻo fānau, pea hangē ko ia ʻoku totonu ke fai ʻe he faʻē? Fēfē kapau ke hoko ko ha pule ʻi ha kautaha ʻoku ke ngāue ki ai, ʻoku ke hoko ko ha taki ʻiate? ʻOku ke fai ʻa e meʻa tatau ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni? ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ke tau sio ki ai. Veesi 65, pehē ai. Pea naʻe pehē ʻe Poasi ki heʻene tamaioʻeiki naʻe fakanofo ki he kau tuʻusi. ʻUhinga ko e tamaioʻeiki naʻe fakanofo ki he kau tuʻusi. Ko e tamaioʻeiki ko ē naʻe pule ngāue, ko e tamaioʻeiki naʻe vaheʻi ko ē ke hoko ko e foameni, pe ko e tama ʻoku līti, pe ko e tama ko ia ʻoku puleʻi e kau ngāue kehe. Ko e fehuʻi eni ʻoku pehē ʻi he veesi ko eni. Ko e fefine ʻo hai ena? Pe ko e fakalea ʻe taha, ko hai e ongo mātuʻa ʻoku na haʻana e kiʻi fefine ko ena? Ko e taʻahine eni ʻa hai, ʻa eni ʻoku ou sio atu ko ē ki ai, ko ʻene ʻeke ena ʻe fai ki he tama. Lahi pē mo e kakai ena naʻa nau tofi nautolu ia fakataha pea mo Lute. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kakai fefine ia ʻoku ngāue ai. Ka hangē naʻe hanga ʻe Lute ʻo kaihaʻasi ʻa e tokanga ko ia ʻa e tangata tuʻumālie ko eni, ʻa Poasi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tama pule ngāue. Pehē atu e tama ia kia Poasi. Pea lea ange ʻe he tamaioʻeiki naʻe fakanofo ki he kau tuʻusi ʻo ne pehē, ko e fefine Mōape ia, naʻe haʻu mo Naomi mei he fonua ko Mōape. Ko e foʻi fakamatala ko ē naʻe fai ko ē ʻe he fefine, he tama kia Poasi. Ko ʻeku ʻiloʻi mo ʻeku fanongo, ʻikai ko ha fefine ʻIsileli ena. Fefine ena mei Mōape. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au naʻe muimui mai pe naʻa na haʻu pea mo Naomi. Hoko atu e fakamatala ʻa e tama ki he meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Lute ko e ʻikai ke ne haʻu ʻo kole ke tufi koe ʻi he ngoue. Pea ne pehē ʻe ia, ʻOku ou kole kiate kimoutolu, tuku au ke u tufi ʻo tānaki muimui ʻi he kau tuʻusi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi ʻū. Ko e ngaahi ʻū ko eni ʻoku ʻuhinga ki he ngaahi anga ko ē naʻe fononga atu ko ē ʻa e kau tama ʻo fai ko eni ʻenau ngāue. ʻA ia ko e veesi ia hono 7. Pea kapau te ke sio ki he Tohi Tapu Pilitānia, ʻe toe mahino ange e fakamatala ko eni. Manatuʻi foki ʻenau tō foki e uite ʻoku nau tō fakalaine. Ko e ʻuhinga e ngaahi ʻū ko eni taimi ko ē ʻoku nau hanga ai ʻo utu pe tutuʻu e ngaahi laine takitaha ke muimui ai ʻa Lute, ko e talaange ia ʻe he tama. Ko ia naʻe haʻu ia pea kuo ne fai maʻu ai pē ia talu mei he pongipongi ki he feituʻulaʻā ni, kuo ne afe siʻi pē ia ki he fale. Talaange ʻe he matāpule kia Poasi. Naʻe haʻu pea ne uho kole mai pe sai pē ke kau he tufi. Pea u talaange pē ki ai ʻio. Pea ko e talu ena siʻene tufi mei ʻaneuhu. Ko e aʻu eni ki he taimi ko eni ki hoʻo haʻu, ʻikai ke tala mai pe ko e hā e foʻi taimi, pe ko e 3, pe ko e 4. Kei fai pē ʻene ngāue. Ko e toki taimi pē ʻoku tuku ai ʻene tufi, ko e taimi ʻoku helaʻia ai pea ʻalu ʻo mālōlō. Ko e lipooti ia naʻe ʻange ʻe he tama ko eni kia Poasi. ʻI he ngaahi veesi ko eni ko ē te tau hoko atu ko ē ki ai, ʻi he 8 pea mo e 9, te tau talanoa ai pea te u hanga leva ʻo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi konga lalahi ko eni ʻe tolu ʻo e hoko ko ē ko e tamai. Pehē leva ʻe Poasi he veesi hono 8. Pea ko ʻene fakamatala e tama, manatuʻi foki kuo ʻosi kamata ke mākaʻi ʻe Poasi ia ʻa Lute. ʻIkai ke ngata heʻene foʻi kamata ke ne mākaʻi, ʻoku kamata leva eni ke ne fai ʻene fanga kiʻi fakaʻekeʻeke ko eni, ke toe maʻu kiʻi fakamatala, ke fakahoko ki heʻene ngaahi ngāue ko eni te u talanoa ki ai he ngaahi veesi hoko. Pehē pē foki e taimi ko ē naʻe tau pō pē mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻuhinga naʻa tau ʻosi ʻi ai kotoa pē. Pehē pē taimi ko ē naʻa te kei fakasiosio ai ha hoa. ʻOku te kamata foki te māmākaʻi holo, te fakaʻekeʻeke. Mahuʻinga foki e meʻa ko e fakaʻekeʻeke. Ko hono ʻuhinga he ko e fili ko ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he moʻui ni, ka ʻoku ʻalu foki ia ʻo taʻengata. Taimi foki ʻi Tonga heʻetau tupu ʻi fonua motuʻa, naʻe ʻikai ke mei ai ha taimi fakaʻekeʻeke ia. Ko e taimi foki ko e mālie pē, ko hai pē tama fakamatala ʻene mālie, mālie ʻene fakamatala, ngalingali ko ia ia ʻoku monūʻia. Ngalingali ʻe hoko e fefine ko ia ko hono hoa ʻi he kahaʻu. Ko e ʻaho ni foki he kuonga ni ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. Taimi naʻe teʻeki ke mālie ai ko e kiʻi tamaiki, ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku tokanga au ki ai. Ko e fakaʻekeʻeke ʻa e fāmili ʻoku haʻu mei ai e kiʻi fefine ki he foha, pe ko e kiʻi tama ki he ʻofefine. ʻIkai ke ngata hono fakaʻekeʻeke ʻa e fāmili, ko e hingoa fakafāmili, ko e anga ke ui maʻa fakafuofua ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kiʻi fefine pe ko e kiʻi tangata ko ia. Tau sio atu, tau sio ki he ngaahi meʻa foki ʻetau hoko ko e mātuʻa, pe ʻoku ʻi ai haʻane ngāue pe ʻikai, pe ʻoku nofonofo pē ia ʻi he moteti ʻapi, pe naʻe ʻalu ki he ako, pe naʻe ʻosi ʻene ako pe ʻikai. Ko e ngaahi meʻa kehe ʻoku tau sio pau ki he fakaʻekeʻeke. Naʻe pehē tofu pē ko ē naʻe fai ko eni ʻe Poasi ko eni. Pea veesi 8 naʻa ne pehē ai ʻe Poasi. Pea ne pehē ai ʻe Poasi kia Lute. Fai ʻe te ne kamata mai ʻene tepū he tama, aʻu mai eni kia Lute. Pea pehē ai ʻe Poasi kia Lute, ʻE hoku ʻofefine, ʻoku ʻikai te ke fanongo, ʻoua naʻa ke ʻalu ki ha ngoue kehe ke tufi, pea ʻoua naʻa ke ʻalu mei heni, ka ke nofo maʻu pē ʻo ofi ki hoku kau fefine. Ka ke sio pē ki he ngoue ʻoku nau tuʻusi, pea ke muimui ʻiate kinautolu. ʻIkai kuo ʻosi ʻeku fekau ki heʻeku kau talavou ke ʻoua naʻa nau ala kiate koe, pea ʻoku ke kakafie inua ʻAlu ki he ngaahi ʻaiʻanga inu ʻo inu, pea inu ʻa ia kuo utu, pe kuo utu ʻe he kau talavou. ʻI he taimi ʻoku te hoko ai ko e tamai, ko hoto fatongia lalahi ʻe tolu. ʻE hā ʻi hoʻo sāti. ʻUluaki, ko ke hanga ʻo tokangaʻi, pe ko e lea fakapilitānia ko e preside. Ke tokangaʻi ʻe koe e fāmili. Ua, ʻoku ʻikai ke ngata hoʻo tokangaʻi, ʻoku ke hanga ʻo toe tokangaʻi, pe ko e provide, pe ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, pea fakapapauʻi ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu ke nau maʻu fakaʻaho. ʻA e meʻatokoni, ko ha fale ke nau nofo ai, ko ha meʻa ke nau inu, ko ha meʻalele ke nau heka ai. Ke hanga ʻe koe ʻo fakakakato e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko hono tolu, ke hoko koe ko e maluʻi. Ko e maluʻi ki ho kiʻi fāmili. Ke hoko koe ko e maluʻanga, ko e ungaʻanga, ko e maka ke fai ki ai e toi. Ko e taha ia ho ngaahi fatongia ko ia ʻo koe ʻe tolu. Kuo hanga eni ʻe Poasi ʻo fai e foʻi konga lalahi ko ē hono ua kimui. Toe foki ʻena mali naua ia, ke lava ke ne hoko ai ke ne puleʻi pe te ne tokangaʻi. ʻE kāinga, ʻoku ou kole fakamolemole atu, te tau kiʻi toloi kiʻi miniti pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe he hoa ke ʻalu mai Tangai Talo Futuna. Ko ia te u ʻalu ʻo fai e foʻi ngāue ko ia, ko e taimi ni, kiʻi siosio pē ki he sāti, kiʻi fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Kae tuku mai ki he faingamālie ke u ʻalu mai ki he foʻi puʻi ko eni. Ko eni ko ʻeku foki mai. Pea, haʻu e lau ko e ʻalu fakataha pē ʻetau ngaahi meʻa fakalaumālie, haʻu mo e puʻi, mo e ngaahi ngāue ko ia, feingaʻi pē ke lava kotoa ai pē ia ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he efiafi ni, pongipongi ni. ʻA ia kuo hanga ʻe Poasi ʻo talaange kia Lute, ʻoua te ke toe ʻalu koe ki ha feituʻu ʻe taha, ki ha ngoue ha tama ʻe taha. Nofo maʻu pē ko eni kuo u ʻosi hanga ʻo talaange ki heʻeku kau ngāue ʻa e ngaahi meʻa ko eni kuo u fakamatala atu kia koe. Te ke malu ange pē koe heni, ʻe sai ange pē hoʻo nofo ʻi heni. Tau sio ki he anga ko ia ʻo e loto ʻo e tangata ko eni ʻi heʻene fakamatala ko e veesi 10 pehē ai. Pea naʻe tō mapeʻe ia, ʻuhinga eni kia Lute, ki hono mata, pea punou ia ki he kelekele ʻo ne pehē kiate ia, Ko e hā kuo u ʻilo ai ʻa e ʻofa ʻi ho ʻao, koeʻuhi ke ke fie tokanga ai kiate au, he ko e muli au? Talaange ʻe Lute kia Poasi, ʻOku ou tui au kuo ke ʻosi fanongo koe he ngaahi talanoa kau kiate au. Pea ʻoku ʻikai mahalo ke faʻa lea lelei kāinga kia Lute, ʻoku nau sio foki ko e sola mo e vūlangi, ko e muli ko e ʻaunofo mai pē. Kae ʻohovale ʻa Lute ia ki he ngaahi lea naʻe fai he tangata ko eni ko Poasi. ʻIkai ke toe sio pehē ʻa Poasi ia. ʻOange ʻe Poasi e faingamālie maʻa Lute. Ko ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku fakafofonga ki he fonua ni, kae foki ha pepa ke nofo he fonua ni. Naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa naʻa na tokoniʻi au mo hoku hoa ke ma nofo heni. Naʻe ʻikai ke na sio mai naua ia ki he ma lanu homa kili. Naʻe fai ʻe he tangata ko eni mo e fefine ko eni e foʻi ngāue ko e fie tokoni ke lava ke maʻu ha faingamālie ke ʻomai e ngaahi meʻa e fonua ni, ngaahi lelei e fonua ko eni ke tauhi ʻaki ʻa hoku hoa pea mo hoku kiʻi fāmili. Tau lava heni ke sio ki he anga e faʻahinga loto mo e ʻofa pea mo e fie tokoni mo e loto māʻulalo ʻa e tangata koloa ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua ke te sio ki ha tangata koloaʻia ʻoku anga fakatōkilalo pehē ni. Pea hoko atu e veesi 11. Pea naʻe tali ʻe Poasi ʻo ne pehē kiate ia. ʻOku ou ʻoatu pē ʻa e foʻi saati ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku totonu ke u toe fuʻu talanoa au ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou sio ki heʻetau taimi. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahino kia moutolu e foʻi fakakaukau he kuo ʻoatu e meʻa ko eni. Taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo, ko hotau ʻulungaanga ko ē ki he niʻihi hangē ko eni kapau ko ha tangata ʻoku ou feohi mo ha tangata Siasi Māmonga pe ko e Siasi Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku kehe ʻeku tōʻonga ʻaʻaku ki ai mo e taimi ko ē ʻoku ou feohi ai mo ha tangata ʻoku ʻikai ke ma siasi, mo ʻeku fie tokoni, mo ʻeku lea lelei mo e hā fua. ʻE hoko pē ki heʻetau fāmili, ʻoku ou sio ʻaneafi e fakafāmili ʻa Ika, ʻoku ou sio he ngaahi mata foʻou ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ʻoku fāmili pe ʻikai, ka ʻoku ou sio naʻe tali lelei pē kinautolu ʻe he kāinga ko eni ke nau maʻu meʻatokoni pea nau fiefia fakataha ʻaneafi. Pea hangē ko ʻeku lau, ʻoku ou ʻomai pē au ki he saati, ke ke sio koe ki ai, te ke lava pē koe ʻo fakafehokotaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni mo e meʻa ʻoku ou talanoa ko ia ki ai. Pea toki pehē leva ʻe Poasi he veesi 11. Fehuʻi ange foki e fefine ko eni, ha meʻa ʻoku ke fakaanga lelei pehē ai kiate au? ʻOku ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻoku ke fakakaukau koe ki ai? Ko e hā leva e meʻa ʻoku ke feinga ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke, ʻikai ke mahino ia kia Lute. Ngaahi hangehangē leva naʻe ngaohikoviʻi ʻa Lute pea lea taʻefeʻunga ki ha niʻihi, ko e ʻuhinga foki ʻene hoko ko ia ko e fefine Moapi. Pehē ange leva ʻe Poasi veesi 11. Pea naʻe tali ʻe Poasi ʻo ne pehē kiate ia, Kuo fakahā ʻo lahi kiate au ʻa ia kotoa pē kuo ke fai ki hoʻo faʻē ʻi he fono, talu ʻa e pekia ʻa ho ʻunoho, pea mo hoʻo liʻaki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea mo e fonua naʻa ke tupu ai, pea kuo ke haʻu ki ha kakai naʻe ʻikai te ke tomuʻa ʻiloʻi. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Poasi. Talaange naʻe fai pē ʻe Poasi ʻene kiʻi homoika mo ʻene kiʻi ngāue. Mahalo kiʻi fakaʻekeʻeke loi pē naʻa ne fai ʻe ia ia ki he matāpule ko eni naʻe pule heʻene kau ngāue. ʻOsi ʻilo lelei ʻe Poasi e foʻi hisitōlia mo e foʻi piokālafi ko ia ʻo Lute, talu ʻene haʻu ko ia mo Nāomi pea mei Moape. Pea hanga ʻe he foʻi ʻilo ko ia ʻo fakamoluʻi ʻa e loto ʻo Poasi, ke loto lelei ke haʻu ʻa e fefine ko eni ʻo tufi ʻi heʻene ngoueʻanga. ʻOku mahuʻinga ʻaupito foki e meʻa ko ē ko ʻete fai ʻete kiʻi homework ke te ʻilo ha meʻa ʻo kau ki ha taha. Kimuʻa pea te toki fai ha fakamatala ʻo kau ki he tama ko ia. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Poasi ʻa eni. Tomuʻa hanga ʻo feinga ke ʻiloʻi pe ko hai koā ʻa Lute. Pea ʻosi ko ia pea ne, ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fai kia Lute, naʻe fakavaʻe ia ʻe he ngaahi fakamatala ko ē naʻa ne maʻu. Pehē foki e fakamatala ʻa e kau taki, ʻoku makatuʻunga ʻa e fakahā ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi, ʻi heʻetau ako e ngaahi meʻa pea tau ʻilo e ngaahi meʻa. Pea makatuʻunga ai hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaava hotau ʻatamai, ʻo toe fakalahi mai ʻa hoʻo ʻilo. Heʻikai ke pehē ke ke luelue holo pē kita ia, pea ʻohovale pē ʻoku māmangia e ʻatamai ia, pea hū mai ha foʻi meʻa ki ai. ʻIkai. Pau ke fai ʻetau homework, fai ʻetau ngāue. Pea toki lava leva ʻe he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo fakalahi mai. ʻI he veesi ko hono 12, hanga leva ʻe Poasi ʻo tuku e tāpuaki ko eni maʻa Lute. Pehē leva ʻe Poasi, Ke totongi ʻe Sihova ʻa hoʻo ngāue, pea ke foaki kiate koe ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻa e totongi lahi, ʻa ia ko e kapakau ʻoʻona ʻoku ke haʻu ke falala ki ai. Talaange ʻe Poasi. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lelei ko ē naʻa ke fai ki hoʻo faʻē ko ē ʻi he fono, ke siʻaki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ke hiki mai ki ha fonua moli. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ia, ʻe hanga ʻe Sihova ia ʻo tāpuekina koe ʻo toe liunga lahi. Pea ngāueʻaki leva ʻe Poasi e foʻi lea ko ē ko e kapakau. ʻOfa pē te ke manatuʻi lelei e foʻi lea ko e kapakau, he te tau talanoa ki ai ʻi he vahe ko ia hono tolu, ki he foʻi lea ko ē ko e kapakau. Tau faʻa fanongo foki he talanoa e folofola he Fuakava Motuʻa ki he kapakau ko ia ʻo e moa ʻo e faʻē, ne hanga ʻo ʻōfakiʻi ʻa ʻene fanga kiʻi ʻuhiki. Tau talanoa ki he kapakau ʻo e ʻīkale. Talanoa eni ki he kapakau ko ia ʻo Sihova. ʻUhinga foki e kapakau ko ia ko e taimi ko ē ʻoku mafao atu ho nima. Ko e ʻalu atu ko ē e lahi taha ko ē mo e lōloa taha hoʻo mafao, ko e ngataʻanga ia ho kapakau. Pea ʻoku ke hanga leva ʻo ʻōfakiʻi ʻakinautolu mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi loto ʻi ho ongo nima. Ko e tāpuaki ia naʻe tukuange ʻe Poasi. Naʻe ʻilo lelei ʻe Poasi ia e anga ko ia founga ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku ke fakahoko ai ha lelei maʻa ha niʻihi kehe, tautautefito ki he paea pea mo e masiva. Manatuʻi hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e founga ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi kia Mōsese ke hoko ko e lao ki ʻIsileli, ki hono tauhi mo tokangaʻi e paea mo e masiva. He ko e taimi lahi ʻoku tau sio ki haʻatau faingataʻa ʻoku tau pehē tolo ʻo ʻatu ki ai e ngaahi tokoni ko ē ʻoku tau fai. Pea ʻoku sai ʻaupito pē ia. Ka ʻoku akoʻi kitautolu ia he ngaahi talanoa ko eni ʻa Lute, ki heʻene tufi ko eni he ngoue. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ngāueʻi ʻe he niʻihi ko ē ʻoku nau maʻu e ngaahi tokoni, ʻo fakatatau mo e tokoni ko ē ʻoku ʻoatu kiate kinautolu. ʻOku hangē leva ʻa Poasi ia heni ko e pīsope ʻi heʻetau nofo fakauooti. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai ha tokoni, pea ʻoua naʻa tau mā mo ilifia ke ō ʻo talaange mo kole ange ki ai e tokoni ʻoku tau fiemaʻu. He ko e founga ia naʻe ʻosi teuteuʻi ʻe he ʻEiki ʻo hangē ko e founga ʻoku ta talanoa ki ai, ki hono tokoniʻi mo hono tokangaʻi mo hono tauhi mo hono fafanga ʻo e kau paea, ʻa e kau tamai mate, ʻa e kau faʻē mate, ʻa e kau uitou, pea mo e kakai ko ia ʻoku nau sola mai kiate kitautolu. Ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai ko ē ʻo kole ange ki he pīsope e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, pea hanga pē pīsope ʻo ʻomai e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. ʻOua naʻa ngalo ia ko ē kuo pau ke ʻoatu ʻe he pīsope ʻa e ngāue ke ke fai. Ko hono ʻuhinga, ke ke hanga ʻo totongi ʻaki ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua pe ʻe he pīsope maʻau. Ko e meʻa tatau pē ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻI he taimi lahi ʻoku tau holi pē tautolu ki ha pē taha ʻo ʻomai haʻatau meʻa. Hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e palopalema ʻa e kau Siaina. Te u lava pē au ʻo ʻoange ha mataʻika ki ha fafanga, ki ha fāmili pe ko ha taha he ʻaho takitaha. Ka heʻikai ke tatau mo ʻeku akoʻi e tamai ko ia, mo e fāmili ko ia, ke nau poto he taumātaʻu. He te nau fafanga ʻe nautolu kinautolu ʻo aʻu ke nau mate, pea lau toʻutangata. ʻE aʻu ki he taimi te u foʻi au hono fafanga kinautolu. ʻI he taimi te u hanu, ʻi he taimi te u lāunga. ʻI he taimi te u talanoa lau ʻo pehē ki he fāmili fakahela mo e fāmili ko eni. Ko e meʻa ʻoku fai ko eni ko ē ʻe he talanoa ʻoku tau fai. Akoʻi e masiva, ko e founga eni ʻa e ʻOtua, fiemālie ke ke haʻu ʻo maʻu meʻatokoni mei ai, ka kuo pau ke ke hanga ʻo ngāueʻi meʻatokoni ko ia ʻoku ke fiemaʻu. ʻOku ou tui ko e ako mahuʻinga ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, hangē ko ʻetau nofo ʻi ʻapi mo ʻetau fānau. Taimi ni ʻoku haʻu pē fānau kole mai, te ke maha ki tola. ʻAi hā, ʻai kau kuma. Ko e kau papālangi foki ia mo e nofo ko ē fonua ko eni, ʻoku akoʻi ko ē fānau ke nau ʻiloʻi e mahuʻinga meʻa ko e ngāue. ʻOku sēniti eni, ka ko e meʻa eni ʻe fai. Te ke ʻalu koe ʻo fai e kiʻi ngāue ko ē ka toki ʻoatu. ʻO mau ʻapi, mau nofo ko ē heʻemau kiʻi motuʻi ʻapi. ʻOku ou tui au kuo ʻosi foʻi homau ngaahi kaungāʻapi, mau toe sio mai ki he anga ko ē tupu ʻa e vao he ngoue mo e hā fua. Pea faifai e kole ko ē ki fakamokopuna, ʻoku ʻikai pē ke fai ha tamasiʻi ha meʻa ke haʻu ʻo taʻaki, taʻataʻaki e ngoue. Pea u tuʻu mai leva he pongipongi ʻe taha he uike ni ʻo haʻu ʻo feinga ke taʻaki, ke fai e taʻataʻaki. Fanongo mai ki he mokopuna lahi tangata hopo mai ʻo ma fai e ngāue, pea u talaange, teʻeki ʻosi e meʻa te u ʻalu, ka ke fakaʻosi mo hoʻo fanga kiʻi tehina, tōna fānau ʻetau ngoue, pea u haʻu. Pea ko e taaʻi mai e tamasiʻi ʻo pehē mai kiate au, Papa, pea ke afe mai muʻa mei Tānolo maʻaku. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga mai, fakamatala, tangi. Mahino kiate au ʻene foʻi tala mai ko ē ke ʻoange mo e meʻa, ʻosi ʻilo au kuo ʻosi e foʻi ngāue ko ē naʻa ku kole ange ke fai. He ko e taimi ko ē naʻa ma kiʻi ngāngāue ko ē he ngoue pea u talaange, naʻa ku akoʻi ki ai e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e moʻui ia ʻoku kai e mā ʻi he kakava ʻo e mata. Ko e lao fakaʻotua ia. Pau ke tafiʻi e pupuha ia, pea ke toki kai he mā. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ha meʻa meiate au, he ʻikai ke lava ke u ʻoatu maʻu pē. ʻOku ʻikai ke pehē e moʻui ia, hili ko hoʻo fuʻu lahi ʻo ke tangata, pea ke mavahe mei ʻapi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē e moʻui. Pau ke ke ngāueʻi ʻe koe ʻa e meʻa kotoa pē ko ia ʻoku ke holi ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi, hono toenga ko ia e veesi, pehē ai. Pea naʻe pehē ʻe ia, tuku ke u ʻilo ʻa e ʻofa ʻi he ʻao ʻo hoku ʻeiki, he kuo ke fakafiemālieʻi au, pea kuo tau hoʻo lea ki he loto ʻo hoʻo kaunanga, neongo ʻoku ʻikai te u hangē ha taha ʻi hoʻo kaunanga. ʻE kau fefine ʻoku nau ngāue kia Poasi. Ka naʻe talaange ʻe Lute, fakamālō atu ki he fakamatala mo e tuku tāpuaki ʻoku ke fai. 14 pē. Pea naʻe pehē ʻe Poasi kiate ia, ʻi he feituʻu laʻā kai ke ke haʻu ki heni, pea ke kai ʻi he mā, pea ke toʻo ha konga mā ʻi he vai mahi, ko e vineka, ʻuhinga vai mahi. Pea naʻe nofo ofi ia ki he kau tuʻusi, pea naʻa ne ʻatu kiate ia ʻa e uite tunu, pea kai ʻe ia, pea mākona, pea ne toe toʻo. Talaange ʻe Poasi, taimi ko ē fai ʻetau kai hoʻatā, taimi lunch. Haʻu ʻoatu ke toe meʻa, haʻu pē koe ʻo kai he meʻa ko eni ko ē te u maʻu ʻe au. Kai fakataha mo kimautolu. Pea hili ko ia hoʻo kai, te ke toʻo leva hoʻo toenga meʻakai. He naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe Poasi e ʻuhinga ʻoku haʻu ʻa Lute ʻo ngāue ki ai, ʻo tufi ko ia heʻene ngoueʻanga. Ko hono ʻuhinga ko ʻena nofo. Pea hoko atu e veesi 15. Pea ne tuʻu hake ke tufi, naʻe fekau ʻe Poasi ki heʻene kau talavou ʻo pehē, tuku ia ke tufi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi ū, ʻa e ngaahi halanga uite. Pea ʻoua naʻa fakamāʻi ia. Ko e tuʻutuʻuni eni naʻe fai ko ē ʻe Poasi ki heʻene kau ngāue. He ko e mālō foki e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku ngangana holo ko ē ʻosi ko e meʻa ko ē ka meʻa ʻoku lahi. Talaange ʻe Poasi, tuku pē ke faʻiteliha, feituʻu ko ē ʻoku tofi ai. Pea pehē leva he veesi ko ia hono 16. Pea tuku ke ngangana e ngaahi faluku koeʻuhi ke ne maʻu ia. Pea tuku ai pē ia, koeʻuhi ke ne tufi ia, pea ʻoua naʻa valokiʻi ia. Talaange ʻe Poasi, ʻikai ke ngata hono meʻa, ʻai pē mo kiʻi fakangangana hifo ha ngaahi meʻa lahi. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku sai, fakangangana pē ia. Pea tau sio leva kia Lute, kapau ʻe tufitufi pē maʻu kiʻi meʻa ʻe taha, ʻo toʻo atu kiʻi meʻa ʻe taha, ko e fuʻu fokotuʻunga uite ia ai. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻa Poasi, ke siʻi ʻalu mo ia. Pea hoko atu e veesi 17. Ko ia ne tufi ai ia ʻi he ngoue ko ia ʻo aʻu ki he efiafi. Pea ne tuku ʻe ia ʻa ia kuo ne tufi, pea ko e ʻefa nai ʻe taha ʻo e paʻale. Ko e lahi e meʻa naʻa ne tufi. He tau talanoa ko ē kimuʻa ki he mana, naʻa tau talanoa fekauʻaki mo e ngaahi founga ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ē he kau Siu ki hono fua ko ia pāuni ʻo e meʻakai. He ʻikai ke tau toe lave ki ai, ko e ʻefa foki pehē ko e tuʻutuʻuni ange kia nautolu, te ke ʻave ki ho fale, ki ho tēniti, ʻa e ʻefa ʻe taha ʻo e mana ʻi he ʻaho takitaha. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ko e taha, ʻe feʻunga e foʻi ʻefa ʻe taha ko ia ki hoʻo kai he ʻaho kakato ko ia. Hā e fakamatala ko eni tau talanoa ko ē ki ai he veesi ko eni. Pea ko e ʻefa nai ʻe taha ʻo e paʻale. Pea hoko atu e fakamatala. Pea ne toʻo hake ia ʻo ʻalu ki he kolo, Pea ne mamata ʻene faʻē he fono ki he meʻa naʻa ne tofi, pea ne ʻomi ia ʻo ʻoatu kiate ia, ʻa ia naʻa ne fakatoe. ʻUhinga eni ki he kiʻi toenga meʻakai ko eni ko ē hili ko ē ʻenau kai ko ē mo Poasi. ʻIkai ke ngata ʻohovale ʻa Lute, ʻalu atu ko ē ʻa Naomi ʻoatu ʻa Lute ia, toe toʻo atu ʻe Lute foʻi ʻefa ʻe taha, ko e fuʻu meʻa lahi fakaʻulia hono tofi. ʻIkai ke ngata ai, toe toʻotoʻo atu mo e kiʻi meʻakai, kiʻi toenga meʻakai ia mei heʻene ʻalu ko ē ki he ngāue. Hili ʻena kai ʻo mākona, ʻuhinga e kiʻi meʻakai, foʻi konga ko ia. Veesi 19 ʻoku pehē: Pea naʻe pehē ʻe heʻene faʻē he fono kiate ia, Naʻa ke tufi ki fē he ʻaho ni? Pea naʻa ke ngāue ki fē koe? Ko fē feituʻu naʻa ke ʻalu atu, ko e ngoue ʻa hai naʻa ke ʻalu ki ai? Ke monūʻia pē ia, ʻa ia naʻa ne tokangaʻi koe. Pea naʻa ne fakahā ki heʻene faʻē ʻi he fono, ʻa ia naʻa ne ngāue mo ia, ʻo ne pehē, Ko e tangata naʻa ku ngāue ki ai he ʻaho ni, ko Poasi hono hingoa. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Lute ko ē kia Naomi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene tama ʻi he fono, Ke monūʻia pē ia ʻia Sihova, ʻa ia ʻoku ʻikai tuku ʻene faiangaʻofa ki he moʻui pe ko e mate. Pea naʻe pehē ʻe Naomi kiate ia, Ko e tangata kāinga ofi ia kia kitaua. Ko e tokotaha ʻo hota kāinga ʻoku ofi lahi. ʻIloʻi ʻe Lute ia, tā ʻoku fāmili ʻa Naomi ia pea mo Poasi. Ko e ʻilo ko ē naʻe fai ko ē ʻe Lute. Pea sio ʻa Naomi, heʻikai ke ngata ʻa e hoko ʻa e tangata ko eni ʻo lelei kia kinaua lolotonga ʻa ʻena moʻui mo ʻena nofo, ʻa e ongo uitou ko eni. Kae lava ia ke tokoni kia Naomi ʻi he ke fakafofongaʻi e kau mate, ʻa ia te tau lave ki ai ʻi he vahe ko ia hono tolu. Veesi 21 ʻoku pehē ai: Pea naʻe pehē ʻe Lute ko e fefine Moape, Naʻa ne pehē foki kiate au, Ke ke fai maʻu pē ke ofi ki heʻeku kau talavou, pea ʻoua ke ʻosi ʻeku tuʻusi ʻeku taʻu kotoa. Pea naʻe talaange ʻe Lute, ʻikai ke ngata ʻene fai ngaahi lelei ko eni, pea ne toe tala mai kiate au, Ko ʻeku ʻalu ange hoko, heʻikai ke u toe ʻalu ʻo tufi fakataha mo e kau tama ko ē, talitali ke ʻosi. ʻOku ou muimui pē he kau tama ko ē ʻoku nau tuʻusi. Lahi ange meʻa ia te u maʻu ko ē pea mei ai. Pea te u tufi pē ʻi he ngoue ʻa Poasi, kae ʻoua leva kuo ʻosi ʻa e faʻahitaʻu utu taʻu ko ia ʻo e paʻale pea mo e uite. Pea hoko atu e fakamatala veesi 22. Pea naʻe pehē ʻe Naomi kia Lute ko ʻene tama ʻi he fono, ʻA ʻeku tama, ʻoku lelei ia, koeʻuhi ke ke ʻalu ki tuʻa mo ʻene kau kaunanga, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻilo koe ʻi ha ngoue kehe ʻe taha. ʻOua te ke toe ʻalu ki ha taha kehe. Neongo ʻoku ʻi ai e ngoue ʻa Sione mo Pita mo Sēmisi mo hai fua. ʻAlu hangatonu pē koe mei ʻapi ni, hangatonu pē koe ki he ngoue ko ia ʻa Poasi. Veesi 23 pē. Ko ia naʻe ʻalu maʻu pē ia mo e kau kaunanga ʻa Poasi, ke fai ʻene tufi ke ʻoua ke fili ʻa e fetuku ʻa e taʻu paʻale mo e taʻu uite. Pea naʻe nofo ia mo ʻene faʻē ʻi he fono. Talanoa ia ki he ʻosi ko ia ʻo e utu taʻu. Ni ʻo mali ʻetau ki he vahe ko ia hono tolu. Pea ko e vahe tolu ko e kiʻi vahe ia ʻoku kiʻi faingataʻa ʻa hono fakamatalaʻi mo hotau fealeaʻaki. Pea te u fai hoku lelei taha ke u hanga ʻo fakamatalaʻi e vahe tolu, ke mahino e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fihi, pea fetoʻoaki ʻi he ʻilo ʻa e kakai tokolahi, ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia ʻi he vahe tolu. Pea ʻofa pē tokoni ʻa e fakamatala te u fai ʻi he vahe tolu, ʻo fekauʻaki ke toe mahino ange e vahe ko eni. Pea vahe hono tolu. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ko ʻene faʻē ʻi he fono kiate ia, ʻA ʻeku tama, ʻikai ʻoku lelei ʻeku kumi ʻa e fiemālie kiate koe, koeʻuhi ke lelei ai kiate koe? Lau ki he tuʻunga ʻoku fakakaukau ʻa Naomi, kuo taimi ke fakasiosio ha mali ʻo Lute. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ke kumi ʻa e fiemālie. He ko e taimi ko ia ʻoku maʻu ai ko ē hato hoa, ʻoku te ongoʻi leva ʻoku te nonga mo fiemālie, ʻoku ʻi ai e falalaʻanga, ʻoku ʻi ai e feituʻu, ʻOku ʻi ai e maluʻanga, ʻoku ʻi ai e ungaʻanga. ʻOku ʻi ai ha taha ke ne maluʻi kita, hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ki he fatongia ko ia ʻo e husepāniti pe ko e tamai. ʻOku hoko ia ko e pule, pe ʻoku ne tokangaʻi e nofo, ʻoku hoko ia ko e tokotaha ʻoku ne provider, pe ko e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi lelei ʻo e fonua, ke tokangaʻi mo fafanga ʻaki ʻa hono fāmili, mo ha tokotaha ke ne maluʻi koe ʻi hoʻo nofo, ʻi hoʻo hoko ko ia ko e uaifi. Kamata eni ke fakakaukau ki ai ʻa Lute, ʻa Naomi kia Lute. Pea hoko atu e veesi ko hono ua ʻoku pehē: Pea ko eni, ʻikai ko hota kāinga ʻa Poasi, ʻosi mahino eni kia naua ʻa e anga ʻenau tuʻu fakafāmili. ʻA e kau kaunanga ʻoʻona naʻa ke ʻi ai, vakai ʻoku tapili paʻale ʻe ia he pō ni ʻi he potu hahaʻanga. Mahalo ʻoku sai pē ke u toe foki ki he saati, ke lava ke tau ngāueʻaki, ke tau hanga fakafaikehekeheʻi e ngaahi meʻa te tau talanoa ki ai ʻi he vahe ko ia hono tolu. Ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi ʻasi atu naʻa mou pehē moutolu ʻoku ou mohe, fakamatala mohe pē au. ʻIkai, ʻoku ou loto pē ke u kiʻi ʻasi atu ke mou ʻilo pē ʻoku ou kei heni pē. Ka tau toe foki ki he saati, ke tau ngāueʻaki ko e ʻuhinga ko e vahe ko eni hono tolu. Ko e feituʻu eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e veesi. ʻA e veesi ko hono ua. Ko e potu hahaʻanga eni. ʻOsi foki eni e utu taʻu. ʻOsi eni hono tā e uite mo e paʻale. Ko e meʻa leva eni ʻoku fokotuʻutuʻu, ko e meʻa leva eni ʻoku toe ko ē ke nau fai. Ko hono feingaʻi ke fakafaikehekeheʻi ʻa e foʻi uite, pea mei he kau ʻakau ko ia ʻoku pipiki ai. Pea ko e founga ko ē ʻoku ngāueʻaki, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku ui ko e hahaʻanga. ʻOku ou sio ange heni pea mahalo pē te u ko eni, ko e feituʻu eni. ʻA ia ko e hahaʻanga ko e foʻi feituʻu naʻe ʻosi nautolu ʻo langa ki foʻi, pe ʻoku langa ʻaki e maka pea ʻātakai fakapotopoto pehē ni. Pea ʻomai leva e uite ʻo tā ai, ke mavahe ʻa e foʻi uite, pea mei he fuʻu ʻakau, pe ko e konga ʻakau ko ē naʻe tuʻusi ko ē ʻe heʻenau kau tangata. Ko e taimi ʻoku nau fakahoko ai e ngāue ko eni, nau ʻalu ʻaho kakato nautolu ki ai pea nofo pē kau tama ia ai, nau ngāue ki he poʻuli pea nau nofo ai pē, kai meʻakai ai pē, fakafiefia ai pē ai, mohe ai pē, ke hoko atu e ngāue ʻaho ʻe taha. Hangē pē ʻoku fai e kau tama ʻoku nau ō ʻi he ngaahi siteiti kehe mei Sōleki ni. Ko ʻenau mavahe pē mei Sōleki ni, ʻalu ki he ngaahi feituʻu ko ia, ō ai pē ʻo nofonofo pē kae kuo ʻosi e ngāue, pea nau toki foki mai. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e hahaʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ia, ʻoku ʻoatu e fakatātā ko eni ke tau sio ʻo ʻiloʻi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. ʻA ko ia ke ke kaukauʻi koe, pea ke tākai koe, pea ʻai ho ngaahi kofu kiate koe, pea ke ʻalu hifo ki he potu hahaʻanga. Kae ʻoua naʻa ke fakahā atu koe ki he tangata, kae ʻoua ke ʻosi ʻene kai mo ʻene inu. Ko e hake ke toe lava ke fanga kiʻi konga ko ena ʻi lalo ʻeku tala atu ko ena e hahaʻanga. Ko e taha e ngaahi feituʻu ʻoku fai ai e. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻoku fai ai ko e fili ʻoku te hanga fakafaikehekeheʻi ai e uite ʻoku sai, pe ko e paʻale ʻoku sai, mei he meʻa ko ē ʻoku kovi. Te hanga ai ʻo sio fē, hangē ko e meʻa naʻe hoko he talanoa ko eni, sio ko ē ʻa Poasi ki he kau kaunanga, te lava fakafaikehekeheʻi ko hai ʻoku feʻunga ke mali mo au, ko hai ʻoku ʻikai ke feʻunga. Feituʻu fai ai e ngaahi fakamaauʻanga, ʻa e ngaahi talanoa ki tau ki mui, taimi ko ē naʻe langa ai ko ē ʻuluaki temipale, naʻe langa ai he feituʻu pehē ni. Feituʻu naʻe fai ai ko e hahaʻanga uite. ʻOatu pē ke toki sio pē koe ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi, talaange ʻe Naomi kia Lute, Lute, te foki ke sio ʻa Poasi he taimi ʻoku ke teuteu ai. ʻOku anga pē ʻa Poasi ʻo sio kia koe. Hoʻo ʻalu atu ke teunga ngāue pea ke ngāue ke ʻuli mo e hā fua. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ko ē ke ke fai. Ko e fakahinohino eni mo e faleʻi naʻe fai ʻe he faʻē he fono ko eni. Fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo fufulu koe, kaukau, teuteu. ʻAi ke ke namu lelei, tākai ki he ngaahi kaloni mo e hā fua. Tui mo ha kofu fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tui ʻi heʻetau fanongo ko ia ki he foʻi lea ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻoku anga maheni, ʻoku ʻoatu pē foʻi lea fakapilitānia, pea u ʻoatu mo e foʻi lea faka-Tonga. Ke ne hanga ʻo kamosi hoʻo manatu. Ke ke manatuʻi e anga ngaahi lea ko eni mo e ngaahi feituʻu ʻoku ke anga maheni ko ē fanongo ai. Ko e ngaahi lea tatau pē naʻe ngāueʻaki he taimi naʻa tau talanoa he tohi ʻEkisotosi ki he ngāue naʻe fai ʻe he kau Līvai ʻi he tāpanekale. Pea ko e ngāue lelei tatau pē naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsikeli. Ka naʻa ne hanga ʻo fakahoa e ngaahi meʻa ko ē fekauʻaki mo e mali. Mahalo naʻe ʻilo ʻa Naomi ʻo kau ki he talanoa ko ena ʻa ʻIsikeli. Pea ne hanga ʻo fekauʻi e fefine ko eni ke teuteu. ʻA ia ko e fakahinohino naʻe fai ko eni ki ai. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. Pea veesi hono tolu. ʻOsi ko eni teuteu, pea ne ʻosi pea veesi fā pea ke tokoto hifo ia, pea ʻe pehē, ke ke vakai ki he potu ʻa ia ʻoku tokoto ia ai ia, pea ke ʻalu ki ai, pea toʻo ʻa e kafu mei hono vaʻe, pea ke tokoto hifo, pea ʻe fakahā ʻe ia kiate koe ʻa ia te ke fai. Ko e fakahinohino naʻe fai ko eni ʻe Naomi kia Lute. ʻIkai ke fuʻu mahino kia Lute pe ko e ʻulungaanga fakafonua eni ʻa e kau Hepelū pe ʻikai. ʻA e foʻi meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa Naomi. ʻIkai ke ngata ai, ʻe nofo ʻa Naomi ʻi ʻapi, ko ia ʻe ʻalu ko ē ʻo fai e foʻi ngāue ko eni talaange ʻe Naomi ki ai. ʻE anga fēfē leva ʻa e fakakaukau mo e meʻa ʻe fai ʻe Poasi ki ai, he taimi te ne fakahoko ai e tuʻutuʻuni fai ko ē ʻe Naomi. ʻOku tau sio ki he falala ko ē naʻe maʻu ʻe Lute kia Naomi. ʻIkai ke ngata ai, ki he kiʻi taimi ko ē naʻa na feohi ai mo Poasi ko ia ʻi he ngoueʻanga ʻa Poasi. Naʻe falala Lute ki he tangata, ko e tangata eni ʻoku anga maʻa. Ko e tangata ʻoku angatonu. Ko e tangata ʻoku fonu he ʻofa. Neongo ko e kiʻi foʻi tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Naomi ʻoku ngali faingataʻa, ka naʻe falala pē ʻa Lute ia kia Naomi ʻo fekauʻaki mo e tuʻutuʻuni ko ia naʻa ne fai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia vahe 3 e veesi 6 ʻo pehē ai. Mātuʻa talaange ʻe Lute, ʻoua te ke hanga ai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ko koe. Taimi ko ē te ke ʻalu ai ki ai, ki he taimi ko ē ke sio atu koe ke ʻalu ki he kau tama. Fakasiosio e feituʻu ko ē ʻe ʻalu mai siʻi ʻo tokoto mohe ai. Mākaʻi e foʻi feituʻu ʻo fakapapauʻi. Pea hoko e veesi 6 mo e veesi 7 pehē. Pea naʻe ʻalu hifo ia ki he potu hahaʻanga, ʻa ia naʻa ku tala atu ʻanenai. Pea naʻa ne fai ʻo hangē ko ia kotoa pē naʻe fekau ʻe heʻene faʻē ʻi he fono kiate ia. Pea hili ʻa e kai mo inu ʻa Poasi, pea kuo fiemālie lahi hono loto. Pea naʻe ʻalu ia ke tokoto ʻi hono potu ʻo e fokotuʻunga uite. Pea haʻu fakaʻeteʻete pē ia. Pea toʻo ʻa e kafu mei hono vaʻe, pea tokoto hifo ia. ʻOku fakaʻuhingaʻi kehe foki ʻe he tokolahi ʻa e fakamatala ko eni ʻo pehē naʻe ʻi ai ha meʻa fakasekisuale, fakafetuʻutaki fakasekisuale naʻe hoko ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Lute pea mo Poasi. Pea heʻikai ke tau lave tautolu ki he ngaahi fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ʻi ai foki e fakakaukau ʻe taha, ʻo hangē ko e anga fakafonua he taimi ko ia, naʻe anga ki he kau sevāniti ke nau hanga, ke nau mohe he vaʻe ʻo ʻenau ʻeiki, ke fakamāfanaʻi honau vaʻe lolotonga ʻenau mohe. Pea kapau te tau toe sio fakafolofola ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ko ia ʻa Lute, pea tau vakai ki he tohi hohoko ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, tohi Mātiu vahe 1, ʻasi ai e kakai fefine ʻe nima, kau ai e fefine ko eni ko Lute. Pea ʻofa pē te tau sio ki he vahe hono 3, ʻaki ʻa e tefitoʻi fakakaukau hono ua naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Ka ʻikai ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, ʻo hangē ko e sio ko ia ʻa māmani. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea hoko ʻo tuʻuapō, pea pehē kuo manavahē ʻa e tangata, pea tafoki ʻe ia pea vakai ʻoku tokoto ha fefine ʻi hono vaʻe. Pea pehē ʻe ia, Ko hai koe? Pea pehē ʻe ia, Ko au Lute ko hoʻo kaunanga. Ko ia ke ke fai, ke ke ʻai ho kafu ki hoʻo kaunanga, he ko e kāinga ofi koe. Ko e foʻi talanoa ko eni ko e ke ʻai ho kafu. ʻOku nau toʻo ia mei he foʻi lea ko eni ko e ʻai pē he lea fakapilitānia. Ko e ngaahi kofu foki ko ia kau tangata, ko e ʻalu ko ē ki he tōtōlofa ko e fakaʻosiʻosi ko ē ʻo e kofu. ʻOku pehē ko e, Manatuʻi naʻá ku talanoa he veesi 12 he Lute vahe 2. Pehē ko e kapakau. Ko e kapakau ia honau ngaahi kofu. ʻA ia ne ʻalu ko ē ʻa e kofu ki he konga ko ē hono fakaʻosiʻosi. ʻOku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni. Pea ko e meʻa mālie he foʻi veesi ko eni, foʻi fokotuʻu ko ē naʻe fai ʻe Lute, ʻi he foʻi veesi ko hono 8 naʻá ne pehē. Veesi hono 9. Ko ia ke ke ʻai ho kafu ki hoʻo kaunanga he ko e kāinga ofi koe. Taimi ko ē naʻe ʻā hake ai ko ē ʻa e masiʻi ko eni ko Poasi pea ne ʻohovale, ke ʻohovale ko ē ʻa Poasi heʻene sio ko ē kia Lute. ʻOku hangē ʻoku tāufuʻua e loto e tangata ko eni. Ka naʻe fai ʻe Lute ʻa e lea fakafiemālie ko eni kiate ia. Ko e ʻuhinga ʻene foʻi lea ko ē ʻa Lute he konga fakaʻosi e veesi hono 9. Naʻe mahino kia Lute ne pehē, ʻai ho kafu ki hoʻo kaunanga he ko e kāinga ofi koe. Naʻe mahino kia Lute ʻa e lao ko ia ʻo e kau Siu. ʻOku ʻiloa he lea fakapilitānia ko e levirate marriage. ʻA ia te u kiʻi lave heni ʻo fekauʻaki mo e lao fakamali ko eni ʻo e kau Siu, ko e levirate ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ia pehē ko ē ko hoku kāinga ofi koe. Pea pehē leva he veesi 10. Pea naʻe pehē ʻe ia. Mahalo sai ke fakamatala e foʻi levirate marriage pea u talanoa ki he veesi hono 10. Ko e ʻuhinga ʻo e foʻi lao ko ē naʻe fokotuʻu ko ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ngāueʻaki ʻe ʻIsileli ʻo pehē ni. Hangē ko ʻetau talanoa ko eni kia Lute mo Naomi. Mali foki ʻa Lute mo ʻOpa. Mali ia mo Kilioni mo Māloni, pea na mate. Ko e tuʻutuʻuni leva foki e lao ko ē ʻa Mōsese naʻe pehē ni. Kapau ʻe mali mai ha taha ki haʻaku tamasiʻi ʻaʻaku, ʻa fefine. Pea mate tamasiʻi ʻa ko ē ʻaʻaku hoku foha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻana fānau. Ko e meʻa leva hoko ʻe toe mali pē fefine ko ia mo hoku foha ʻe taha. Pe ko e tamasiʻi ko ē ʻoku hoko he ʻuluaki tamasiʻi. Pea kapau leva ʻe lolotonga ʻena nofo mali ko ia pea tuʻituʻia e fefine ʻo fanauʻi ha tamasiʻi. ʻE hoko e tamasiʻi ia ko ia ko e foha ʻo hoku foha ko ē naʻa na mali pea mate. Ko hono ʻuhinga ke fakatolonga ʻaki hono hako. Ke ʻoua naʻa ngalo ia ʻi hoku fāmili, ʻoua naʻa ngalo ia ʻi he fonua ʻoku mau nofo ai. Pea pehē leva e fakamatala ko ē naʻe fai kia Mōsese. Pea kapau ʻe ʻalu atu pē ʻoku ʻikai toe maʻu ha taha. ʻIkai toe ha fānau ia. Ko e finemotuʻa ʻoku moʻui toe moʻui mo au. Fiemaʻu leva ke u mali au, pea mo e finemotuʻa. Ko e ʻuhinga ke fakatupu e hako ko ia. Hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai kia Tamaʻa mo Siuta. Naʻe mali foki ʻa Tamaʻa mo e foha ʻa Siuta, kuo ʻosi lahi ke na mali. Pea mate foha ia ʻa Siuta. ʻIlo leva ʻe Tamaʻa e foʻi lao ko eni. ʻI ai e tama ʻe taha naʻe toe. Ka ʻoku kei siʻi foki e tama ia. Pea ʻalu pē tama feʻunga, kei taʻeloto pē ʻa Siuta ke na mali. Pea heʻikai ke u toe talanoa, hanga ko ē ʻe Tamaʻa ko ia ʻo ne hanga ia ʻo fakafufū ia ʻikai ke ʻilo ʻe Siuta. Pea ko e lao ia naʻe ʻoange ko ia kuo hanga ʻe ha taha kehe e fāmili ʻo fakamoʻui ʻa e hingoa ʻo e ʻuluaki tangata ko ia kuo mate ʻaki haʻane mali pea mo hono mali. Naʻe ʻohovale ʻaupito ʻa Poasi ia ʻi he mahino ko ē kia Lute ʻa e foʻi tuʻutuʻuni fakaʻotua ko eni. Pehē atu leva ʻa Poasi he veesi 10. Pea naʻe pehē ʻe ia, ʻE hoku ʻofefine, ke monūʻia koe ʻia Sihova. He kuo ke fakahā ʻa e angaʻofa lahi ʻi he kimui, ʻi he kamataʻanga. Ko e meʻa ʻi he ʻikai te ke muimui ʻi he kau talavou, pe ko ha masiva, pe ko ha maʻumeʻa. Naʻe ʻilo lelei ʻe Lute ia ʻa e foʻi lao ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e meʻa naʻe feinga ʻe Lute ke mahino kia Poasi. Ko koe ʻa e kāinga ofi taha ʻo ʻElimeleki ʻa e mali ko ia ʻo Naomi. Kuo ʻosi mate ʻa ʻElimeleki ia. Naʻe mate ko ē hono ongo foha, ʻoku ʻikai toe ha taha ia ke toe mali au mo ia. Ko e fatongia ʻoʻou hangē ko e fakahā ʻa e ʻOtua. Ka ʻosi kātoa ʻa e fānau mo e motuʻa, ʻe fakahokohoko leva he laini fāmili ʻo e siana, ʻo e tamai. Ko hai ʻoku ofi taha, ko ia te ne fai ʻa e fakamoʻui ko eni. Pe ko e fakalelei ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Lute ko ē kia Poasi. Pea talaange Poasi, ke monūʻia koe ʻia Sihova. Toe ʻāsinga ai pē ʻa e saiʻia mo e manako mo e fiefia ʻa Poasi ʻi he fefine ko eni, ʻi heʻene sio ki he tōʻonga moʻui ʻa Lute. Pea hoko atu e lau e veesi 11. Pea ko eni hoku ʻofefine, ʻoua naʻa ke manavahē. Te u fai kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke tokanga ki ai. He ko e meʻa naʻe kole ange ʻe Naomi. Hanga ʻe koe ʻo fakaleleiʻi e foʻi tuʻunga ko eni ʻoku mai ai. Ko koe pē taha te ke lava fai. He ko e kāinga ofi taha koe ʻo ʻElimeleki ko e mali ʻo Naomi. Ko e ʻuhinga ena ʻoku haʻu ai he efiafi ni. Naʻa ku haʻu au ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa hoko ha faʻahinga meʻa ʻo hangē ko e fakaʻuhinga ʻoku fai ʻe he tokolahi ʻi he vahe hono tolu. Ko ʻeku haʻu ke fakamahino kiate koe, pea toe fakamanatuʻi kiate koe ho fatongia naʻe talaange ʻe Sihova kia Mōsese ke ke fakahoko. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he fefine ʻi heʻena fetalanoaʻaki ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Talaange foki ʻe Poasi. Veesi 11, pea ko eni hoku ʻofefine, ʻoua naʻa ke manavahē, te u fai kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke tokanga ki ai. Talaange ʻe Poasi, sai, ko e mahino lelei eni kiate au e ʻuhinga naʻa ke haʻu ai, mālō hoʻo fakamanatuʻi mai kiate au ʻa e lao fakaʻotua ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he lao, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ke tokanga ki ai, te u hanga ʻe au ʻo fakahoko ia maʻau. Pea hoko atu leva ʻena fetalanoaʻaki he veesi ko ia hono hoko. Fakaʻosiʻosi ko e veesi hono 11. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ʻo hoku matapā, ko e fefine angalelei koe. ʻOku ou tui ko e angalelei, ʻoku ʻikai ke feʻunga e foʻi lea fakatonga ko ia ke fakamatalaʻi ʻaki e foʻi lea fakapilitānia ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Poasi. ʻOku kau ʻi he angalelei ia ʻa e angamaʻa. Kau ia he angalelei. Pehē ange ʻe Poasi ia, mahino pē kiate au, ʻiloʻi koe ia, ko e fefine koe ʻoku ʻikai ke ngata hoʻo angalelei, ka ʻoku ke angamaʻa. Pea hoko atu e veesi hono 12. Pea ko eni ko e moʻoni, ko ho kāinga ofi au. Talaange ʻe Poasi, moʻoni pē meʻa ʻoku ke talamai ʻe koe. Ka ko e palopalema, talaange ʻe Poasi, ko e palopalema ʻoku tau sio atu ki ai. Hoko atu e fakaʻosi e veesi. Pehē atu ʻe Poasi, ka ʻoku ʻi ai ha kāinga ʻe taha ʻoku ofi lahi ange ia ʻiate au. Manatuʻi foki ko e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ʻoku pau ke fakahokohoko ia. Pau ke ʻalu atu e tama ko ē, pea kapau ʻikai ke loto e tama ko ē, hoko atu e tama ko ē. Ka ʻoku ʻikai maʻu e tama ko ē ʻe loto ki ai. Talaange ʻe Poasi, te u loto leva ke fai e meʻa ʻoku ke talamai. Ka ko hono foʻi matamamahi, ko e tama ia ʻoku muʻomuʻa ia ʻiate au. Pea hoko leva e fakamatala ko eni naʻa ku talanoa pehē. Pehē leva ʻe Poasi, tatali he pō ni, pea ʻe pehē ʻi he ʻapongipongi, kapau te ne fai kiate koe ʻa e ngāue ʻa e kāinga ʻoku lelei. ʻA ia naʻa ku talanoa ki ai. Kapau te ne hanga ʻo fakaleleiʻi e foʻi palopalema ko eni ʻi he founga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni ʻa Poasi. Tuku ia ke fai ʻa e ngāue ʻa e kāinga. ʻIkai toe ha meʻa te u lava fai. Pau ke fakahoko e tangata, kapau ko ia ʻoku loto ke mali mo koe, pea tauhi koe, ko ʻene ʻosi ʻana ia. Pea hoko leva e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea kapau ʻe ʻikai fai ʻe ia ʻa e ngāue ʻa e kāinga kiate koe, pea te u fai leva ia ʻe au ʻa e ngāue ʻa e kāinga kiate koe, he ʻoku moʻui ʻa Sihova. Tokoto hifo fakalēpo. ʻOsi ʻena pōtalanoa, talaange, mahino e meʻa ʻoku ta talanoa ki ai. Kapau leva he ʻikai ke fai ʻe he tama ko eni ʻoku ofi mai ko ē kia koe, ofi taha, ʻa e meʻa ʻoku tonu ke ne fai, ko au ʻoku ou fika ua atu. Te u fai kātoa e meʻa ʻoku ta talanoa ki ai. Mohe koe fiemālie. Veesi 14 pehē, pea naʻe tokoto ia ki hono vaʻe ke ʻoua ke pongipongi. pea tuʻu hake ia ʻi he taʻe faʻa ʻilo ʻe ha taha, ʻi he taʻe faʻa ʻilo ʻe ha taha, ha taha, pea pehē ʻe ia, Ke ʻoua naʻa ʻilo naʻa haʻu ha fefine ki ho potu hahaʻanga. ʻĀ hengihengi hake ʻa Lute ia, kei maʻu mohe kakai ia. ʻIkai ke loto ʻa Lute ke sio ha taha ʻo ʻiloʻi ia. Naʻa sasala ha talanoa, naʻa fakamafola ha ngaahi talanoa loi ʻi heʻenau nofo. Pea ngali kovi ai ʻa Poasi, ngali kovi ai ʻa Lute, ngali kovi ai ʻa Naomi, ngali kovi ai mo e fāmili ʻo Naomi. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Lute, ke ʻalu pongipongia ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe ia foki, ʻOmi kiate au ʻa ho kafu, ʻa ia ʻoku ʻiate koe, pea ke fakatatali ia. Pea ʻi heʻene fakatatali ia, naʻa ne lingi ki ai ʻa e fua paʻale ʻe ono, ʻo ne lifaki ia kiate ia, pea naʻe ʻalu ia ki he kolo. ʻA ia ko e talanoa ko eni, ko e fakamatala ko eni ʻa e veesi hono 15, ʻa eni naʻa tau lau, pea ko ʻete ʻalu ko ē ki he veesi 15 faka-Pilitānia, ʻoku kiʻi kehe siʻi foki ia ai. Ko e veesi 15 faka-Pilitānia, ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea ko e veili. Manatuʻi ko e kakai fefine ʻo e kuonga ko eni, naʻe ʻai honau mata ʻo veiliʻi. ʻA ia ko honau veiliʻi ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo ʻiloʻi pe ko hai, ko e taimi ʻe taha ʻoku veiliʻi kātoa ʻa e mata, taimi ʻe taha ʻoku veiliʻi pē ko e ʻa e ihu mo e ngutu, meʻa ko e foʻi mata pē ʻoku ʻasi mai. ʻOku ʻikai ko ha kafu. ʻA eni ʻoku liliu ko ē he Tohi Tapu faka-Tonga ki ai. Ko e veili, talaange ʻe Poasi. Sai pē ʻoku kei pongipongia, ʻikai ke sio ha taha ʻo ʻiloʻi ko e neongo ʻosi toʻo e veili. Ka ʻoku fiemaʻu ke toʻo e veili, ke ʻai ha kiʻi meʻakai, ke ke ʻalu mo ia. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala. Naʻe ʻikai ke pehē naʻe ʻalu atu ʻa Lute, ʻalu atu ia mo hono kafu ʻona, pea mo ia ʻi hona ʻapi mo Naomi. Pea hoko atu e fakamatala pehē. Pea ʻi heʻene haʻu ki heʻene faʻē ʻi he fono, naʻe pehē ʻe ia, Ko hai koe, ʻeku tama? ʻAlu atu hengihengi foki, ʻohovale ʻa Lute, pehē ʻe Naomi, maʻu fuoloa ʻene mohe, ʻohovale ʻoku hū atu ʻa Lute ia. Foʻi ia, Ko hai koe? Pea ne tala kiate ia ʻa ia kotoa pē. Peseti ʻe 100 naʻe fai ʻe he tangata kiate ia. ʻIkai toe fufūʻi ʻe Lute ha meʻa, pea mei he faʻē ko eni. Tala, talanoa, mo ʻena palani, mo ʻena ʻilo ko ia fekauʻaki mo e lao ʻa e levirate marriage ko ē naʻa ku talanoa ki ai, fakamatala kātoa ia. Pea hoko leva e veesi 17 ʻo pehē. Pea pehē ʻe ia, Naʻa ne tuku kiate au ʻa e fua paʻale ʻe ono ni. He naʻa ne pehē kiate au, ʻOua naʻa ke ʻalu ngeʻesi pē ki hoʻo faʻē ʻi he fono. Pea pehē ʻe ia, Ko ʻeku tama, ke ke nofo fiemālie pē, ke ʻoua ke ke ʻilo pe ngata fēfē ʻa e meʻa ni. Koeʻuhi ʻe ʻikai nofo noa pē ʻa e tangata, kae ʻoua ke ne fakaʻosi ʻa e meʻa ni ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi naʻa ku talanoa fekauʻaki mo e paʻale ʻanenai, ʻikai ke u toe lave au ki ai. Ko e ʻosi ia e vahe ko ē hono tolu. ʻA ia, talanoa ko ē fekauʻaki pea mo e konga naʻa ku lave ki ai. Ko e vahe ko ē hono fā, te tau hoko atu ko ē ki ai. Pea ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni mahalo te u, okay, ko e vahe ko hono fā ʻoku pehē veesi ʻuluaki. Naʻe toki ʻalu hake ai ʻa Poasi ki he matapā ʻo e kolo. ʻI ai e feituʻu ai, fai ai e ngaahi fakamaau, pea mo e ngaahi fakatonutonu. Tautefito ki he ngaahi meʻa fakafonua mo e ngaahi meʻa fakalao. Pehē ai. Pea nofo ki lalo ia ʻi ai. Pea vakai naʻe ʻalu ange ʻa e kāinga ʻa ia naʻe lea ki ai ʻa Poasi. Lolotonga ko ē ʻene tau tuku luelue atu e masiʻi ko ē, ʻoku tau potu taha ia ko ē ke ne fai e foʻi ngāue ko ē naʻa na talanoa ki ai. Pea ne pehē ai, ʻE, ʻa koe, tafoki mai, pea nofo ki lalo ʻi heni. Pea ne tafoki ia ʻo nofo ki lalo. ʻIkai ke pehē ke lue mai e masiʻi pea sio ki ai ʻa Poasi ia. He ʻoku ʻiloʻi ʻe Poasi ia neongo ʻene ʻofa mo ʻene saiʻia mo ʻene manako ko ia ʻa Lute. Ko e tama eni ia ko ē ʻe mali mo Lute, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Sihova kia Mōsese. Ka ʻikai. Hapo ʻe ta, tau ta lavelave, ta pōtalanoa, tali ki he meʻa ko ē naʻe hoko atu. Veesi hono 2 ʻoku pehē: Pea naʻa ne ʻomi ʻa e kau tangata ʻe toko 10, ko e kau mātuʻa ʻo e kolo, ko e kau tama eni te nau fai ko ē foʻi fakamaau ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko. Pea hoko atu ʻo pehē, ʻo ne pehē, mou nofo ki lalo ʻi heni. Pea naʻa nau nofo ki lalo. Pea pehē ʻe ia ki he kāinga, ko Naomi ʻa ia kuo toe haʻu mei he fonua ko Moape. Ko Naomi naʻe ʻalu mo ʻElimeleki mo e ongo tama. Ko eni foki tokotaha mai pē mo Lute. ʻOku fakatau ʻe ia ʻa e konga fonua ʻa ia naʻe ʻia ʻEpimeleki ko hotau tokoua. Naʻe konga ʻapi ʻo ʻEpimeleki, ʻo ʻElimeleki. Naʻe konga ʻapi ʻo ʻElimeleki. Ko e fakahā eni ʻa e sio fakatokatoka e anga ko ia tuʻu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻenau kiʻi fakataha ko eni ʻoku fai. Hoko atu e veesi hono 4. Pea ne u pehē te u fakahā ia kiate koe ʻo pehē. Matāpule fonu ʻoku hoko atu ko eni ʻoku tau tuku eni he tafaʻaki. Ke ke fakatau ia ʻi he ʻao ʻo e kakai. ʻE fai foʻi ngāue ko eni he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ko eni, mo e kau fakamaau ko eni, mo e kau tangata fakatonutonu ko eni. Ke fakalao pea ʻai mo e kau fakamoʻoni ki he meʻa ko ē fakahoko he ʻaho ni. Kapau te ke huhuʻi ia, pea ke huhuʻi ia. ʻA e konga kelekele. Ē? Pea hoko atu e fakamatala. Pea kapau ʻe ʻikai te ke huhuʻi ia, pea ke fakahā kiate au koeʻuhi ke u ʻilo. He ʻoku ʻikai ha tokotaha kehe ke huhuʻi ia ka ko koe pē. Pea ʻoku ou hoko mo koe. Ko e talaange ko ē ʻe Poasi, ko e tatuʻu ko eni he taimi ni ko koe ʻoku ke muʻomuʻa. Ko koe ʻoku tonu ke ke fai e foʻi ngāue ko eni. Pea kapau ʻoku ke pehē ʻikai te ke fie fai, tala mai koe kiate au he ko au eni ʻoku ou fika ua atu. Te u lava lelei pē ʻo fai e ngāue ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe ia, te u huhuʻi ia. Pea hangē tau, ʻō, te u toango ke, te u hanga ʻo toangaʻi e foʻi meʻa ko eni. Sio foki e tamai ki he foʻi konga ʻapi. Ko e meʻa naʻe sio ki ai e matāpule. Manumanu foki, sio ki he foʻi konga ʻapi. ʻE toe hoko ia ko e fakalahi ki hono ʻapi. Kae hoko atu e veesi ʻo pehē. Pea pehē ai ʻe Poasi. Toe hanga ʻe Poasi ʻo toe fakamaʻalaʻala ki he matāpule ʻa e meʻa ko ē ʻe ʻamanaki ke ne fai. Pehē ʻe Poasi, ko e ʻaho ko ia ʻoku ke fakatau ai e ngoue ʻi he nima ʻo Naomi, ʻoku totonu hoʻo fakatau ia ʻi he nima ʻo Lute foki, ko e fefine Moape, ko e ʻunoho ʻo e pekia, ke fokotuʻu hake ʻa e hingoa ʻo e pekia ki hono tofiʻa. Talaange ʻe Poasi, ʻe matāpule, heʻikai ke ngata hoʻo fakatau ko ia ʻa e konga kelekele. Te ke fakatau ai ʻe koe ʻa Naomi mo Lute. Hono fakalea ʻe taha, te ke mali koe mo Lute. Ko hono ʻuhinga ke ʻi ai ha foha, hangē ko e lau e veesi, ke fokotuʻu hake ʻa e hingoa ʻo e pekia ki hono tofiʻa. ʻAmanaki pē foki matāpule, pehē pē matāpule ko eni, ko e foʻi ʻoange pē konga kelekele. ʻIkai ke ʻilo e matāpule ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui he foʻi lao naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua, te ke mali koe mo e fefine ko ia. ʻA ia tau sio ki he lau fakamatala ko eni ʻa e tamai, taimi naʻe mahino lelei ki ai ʻa e foʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke ne fai. Pea naʻe pehē ʻe he kāinga, tama ko eni fika ʻuluaki, ʻoku ʻikai te u faʻa huhuʻi ia moʻoku, telia naʻa ku maumau ai ʻa e tofiʻa ʻoʻoku. Ke ke huhuʻi ʻa ia ʻoku ke ʻoʻoku moʻou. Ke ke huhuʻi ʻa ia ʻoku ʻoʻoku moʻou. Mahalo ʻikai ke toe kiʻi tuai ange fakamatala kae tonu. Talaange tamai, ʻikai ke u lava au fai eni. Fēfē ke ke hanga ʻe koe ʻo huhuʻi e tofiʻa ko ē naʻe totonu ke fai ʻe au, ʻatu ia maʻau. ʻIlo foki e tama ia, ke mali ʻa ia mo Lute. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. He ʻoku ʻikai te u faʻa huhuʻi ia. Pea ko eni hono anga ʻi muʻa ʻi ʻIsileli ʻo e huhuʻi. Ko e fakamatala leva eni e veesi 7 ki he lao ko eni ko e levirate marriage ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ki he fetongi ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Hū mai leva he veesi 7, ʻa e kiʻi foʻi ngāue, pe ko e kiʻi foʻi talatukufakaholo, pe ko e fakaʻilonga, ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ʻikai pē ke loto e tama ko eni ke ne fai e meʻa ko eni, kuo ʻosi toʻo ia mei ai, ʻave ki ha taha kehe. Ko e meʻa eni ʻoku ʻasi he veesi 7. Pea ko e konga ko eni ange kimuʻa ʻIsileli naʻe huhuʻi, pea ki he fetongi ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, naʻe vete ʻe he tangata hono topuvaʻe, pea ʻatu ia ki hono kaungāʻapi, pea ko e meʻa fakamoʻoni ia ki ʻIsileli. Vete sū e matāpule ko ē naʻe totonu ke ne fai e foʻi ngāue ko eni. ʻIkai ke ne lava ia ʻo fai. ʻIkai ke ne lava ia ʻo fua e fatongia ko eni. ʻAnge ā ia ki he tama ko ena te ne lava. Pea ʻoku ʻi he veesi hono 8 pehē: Ko ia naʻe pehē ai ʻe he kāinga kia Poasi, ke ke fakatau ia moʻou. Ko ia naʻa ne vete ʻa hono topuvaʻe. Pea pehē ʻe Poasi ki he kau mātuʻa, pea ki he kakai kotoa pē: Ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu he ʻaho ni kuo u fakatau ʻa ia kotoa pē naʻe ʻo ʻElimeleki, mo ia kotoa pē naʻe ʻo Kilioni mo Māloni ʻi he nima ʻo Naomi. Pea ko Lute, pea mo Lute foki ko e fefine Moape, ko e ʻunoho ʻo Māloni, kuo u fakatau ko hoku ʻunoho, ke fokotuʻu hake ʻa e hingoa ʻo e pekia ki hono tofiʻa, koeʻuhi ke ʻoua naʻa motuhi ʻa e hingoa ʻo e pekia mei hono kāinga, pea mei he matapā ʻo hono potu, ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu he ʻaho ni. Talaange ʻe Poasi ki he kakai ko eni: ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe meʻa tālaʻa ki ha taha. Mou sio mata, fakahoko e founga totonu naʻe finangalo ki ai ʻa Sihova. Fakahoko he ʻaho ni, mou ʻilo leva he ʻaho ni, mavahe e tama ko ē mei ai, ko au eni ʻoku ou hoko atu ʻa e fakalelei mo e fakatau mo e fakamoʻui ko eni. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe lea ʻa e kakai kotoa pē naʻe ʻi he matapā mo e kau mātuʻa ʻo pehē: Ko e kau fakamoʻoni ʻa kimautolu. Ke ngaohi ʻe Sihova ʻa e fefine kuo haʻu ki ho fale ke hangē ko Lesieli mo Lia. ʻIlo lelei ʻe he mātuʻa e hisitōlia ʻo honau tupuʻanga, ʻa e anga ʻenau nofo fakafāmili, ʻa e ngaahi tamai ko ē kimuʻa. ʻA kinaua naʻa na langa ʻa e fale ʻo ʻIsileli. Pea ke tāpuekina koe ʻi ʻEfalata, ʻi Pētelihema. Naʻa tau talanoa ko ʻEfalata Pētelihema ko e kolo tatau pē. Pea ʻe ongoongolelei koe ʻi Pētelihema. Veesi 12: Pea ke hoko ʻo tatau ho fale mo e fale ʻo Fēlesi, ʻa ia naʻe fanauʻi ʻe Tema ko Siuta, ʻi he hako ʻa ia tuku kiate ia. Pea meʻa ʻomi ʻe Poasi ʻa Lute, pea hoko ia mei hono ʻunoho, ʻa hoko ia kiate ia ʻe feitama, pea ne fanauʻi ʻa e tama, pea naʻe hoko ʻa e kau fefine kia Naomi, pea haʻu pea mo e tohi hoko e konga fakaʻosi, ʻikai ke u toe lave au ki ai. Faingofua pea mahinongofua pē ia kiate koe. ʻOfa pē naʻe tokoni ʻeku kiʻi fakamatala naʻa ku fai ʻi he ʻaho ni, ke toe mahino ange kiate koe e angatuʻu ko ia e tohi Lute vahe 4, pea mo e fakamatala mo e tuʻutuʻuni naʻe foaki ange ʻe Sihova kia Mōsese, ʻo fekauʻaki pea mo e lao ko ia e nofo mali ki he kau Hepelū. Pea he taimi te tau siofi ai ʻa e vahe 3, ʻaki e fakamatala ko ē mo e fetalanoaʻaki naʻe fai ʻe Lute pea mo Poasi, mo e mahino naʻa na maʻu fekauʻaki mo e lao ko eni, ʻe lava leva ke tau hanga ʻo tekeʻi e ngaahi talanoa mo e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fakaʻuhinga kuo fai ʻe ha tokolahi kimuʻa, ke pehē tokua naʻe ʻikai ke feʻunga ʻa e fefine ko eni. Naʻe meʻa naʻe hoko hena ʻi he hahaʻanga ʻo e ngaahi uite mo e paʻale. Ka ʻe tupu koā ʻa Kalaisi mei ha fefine pehē? Ko e meʻa naʻe fakaʻosi ʻaki e tohi ʻa Lute, ke tākiekina ʻetau tokanga ki he angatonu mo e angamaʻa ko ia ʻa e fefine ko eni. Pea te tau lave fakaʻosi leva ki he vahe ko ia hono, ki he tohi ko ia ʻuluaki Sāmiuela. Pea kimuʻa ko ia te u loto pē ke ʻalu ki heʻeku saati, ke tau sio ange ki he konga ko ia, vahe ko ia Sāmiuela. Naʻe ʻikai ke u toe ngāueʻaki he fakaʻosi ko ia ʻetau talanoa ko ʻanenai, ʻo fekauʻaki pea mo e fakaʻosiʻosi ko e tohi ko ia ʻa Lute, ko e ʻuhinga ko e taimi. ʻI heʻene pehē te tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa Sāmiuela vahe ʻuluaki, ki he vahe hono tolu. Pea naʻe ʻikai ke u hanga ʻo teuteuʻi ha saati fakafoʻituitui, ko hono ʻuhinga ʻoku ou sio ko e taimi, ka te tau lau pē tautolu e ngaahi veesi, pea kapau ʻoku ʻikai ha saati ai te u fakamatalaʻi pē, ʻofa pē ke tokoni. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Vakai, naʻe ʻi ai ha tangata ʻo Lamatei Misofimi, ʻo e moʻunga ʻo ʻIfalemi, ko hono hingoa ko ʻElikena, ko e foha ʻo Seloami, ko e foha ʻo ʻIlaihu, ko e foha ʻo Tohu, ko e foha ʻo Sufi, ko e tangata ʻEfalata. Ko e kiʻi tohi hohoko eni ko ē ʻo ʻElikena. Pea naʻe tokoua hono ʻunoho, ko e hingoa ʻo e tokotaha ko ʻAna, pea ko Penina ʻa e hingoa ʻo e tokotaha. Pea naʻe ʻi ai e fānau ʻa Penina, ka naʻe ʻikai ha fānau ʻa ʻAna. Toe ʻave ʻetau manatu ki heʻetau taimi naʻa tau talanoa ai kia Lesieli mo Lia, pea mo Sela mo Hekaʻā. Taimi foki ko eni ia, ngāueʻaki ʻe he fekau ʻIsileli e lao ʻo e mali tokolahi. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia, fakatatau ki he finangalo mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Pea tau ʻave tautolu ki he talanoa ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e mali ʻa e fefine naʻe ʻofa ki ai e motuʻa tangata ʻa e hoa. Naʻe tuku ki ai ʻene tokanga mo ʻene ʻofa. Ko e mata mama pē, hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuni e manava ʻo e fefine ko ia. Ko e fefine ko ē naʻe ʻikai ke fuʻu ʻofa ki ai ʻa e husepāniti, naʻe fakaava ʻe he ʻOtua ia honau manava. Pea ʻoku pehē pē ʻetau kamata ko ia ʻetau talanoa ki he tohi ko ia ʻuluaki ʻa Samuela. Pea hoko atu e talanoa ʻa e veesi hono tolu. Mahalo kimuʻa ko ē ke u lave ki he veesi hono tolu mo e ngaahi konga ko ē, mahalo ʻoku sai pē ʻikai ke u toe funga, ke u lave fakavavevave pē ʻo fekauʻaki pea mo e hingoa, ʻa e ʻuhinga ngaahi hingoa. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai, naʻe mahuʻinga ʻaupito e kau ʻIsileli, mahuʻinga tautolu he ʻaho ni, pea ʻoku totonu pē ke tau toe kiʻi lave pē ki ai ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko ʻElikena. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaleleiʻi, pe kuo ne hanga ʻo fakatau. Pe kuo maʻu ia ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko ʻElikena. Fakamatala foki ʻoku pehē ko e tangata ʻIfalemi heʻetau talanoa ko ē. Kapau te ke ʻalu ko ē ki he tohi ʻuluaki Fakamatala Meʻa Hoko vahe hono ono, ʻoku ʻasi ia ʻo pehē ai ia, ʻoku ne hanga ia ʻo haʻi ʻa Samuela pehē ko e hako ʻo Līvai. Manatuʻi foki ʻoku ʻikai ke na fepaki. Ko e fakamatala ko ē ʻoku tau ʻilo ko ē he folofola. Taimi foki naʻe ʻikai foki ke maʻu tofiʻa e hako ia ʻo Līvai. Ka naʻe ʻave nautolu ʻo tuku he ngaahi hako kotoa ke nau fakalele mo tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ngāue ko ia fakalaumālie. Pea ko hono ʻuhinga ia neongo naʻe nofo ʻa ʻElikena ʻi he kolo ko ē naʻe pē ko e tofiʻa ko ē kau ʻIfalemi, ko ē naʻa ne fakahoko e ngaahi ngāue fakataulaʻeiki, ʻa ia naʻe ʻoange pē he ʻOtua naʻa ne ʻosi hanga ia ʻo fakamavaheʻi ʻa Līvai mo hono hako ke nau fai ʻa e ngāue ko ia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ko ia naʻe nofo ai e kau ʻIsileli. Ko e hingoa ʻo e Penina ia, ʻa ia naʻa ku ʻasi atu e lea fakapilitānia, heʻikai ke u toe hanga ʻo fakatokangaʻi atu, mahalo ʻoku tika ange ʻene ʻasi atu e lea fakapilitānia, ko e mataʻitofe. Kapau te u ʻai ko e mataʻitofe. Ko e hingoa ia ko ē ko e ʻAna ia, ko e ʻaloʻofa, pe ko e ʻofa. Ko e hingoa ia ʻo ʻAna ia. Pea ko e ʻoatu pē au ke ke kiʻi sio ki ai. Kae hoko atu ʻetau lau tautolu ki he veesi hono tolu. Pehē ai: Pea naʻe ʻalu hake ʻa e tangata ni mei heʻene kolo ki Sailo. Talanoa eni ia kia ʻElikena. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa Sailo? Ko e feituʻu ia naʻe tuʻu ai e tāpanekale ʻi he taimi ko ē naʻa nau ʻi he fonua ai ʻo e talaʻofa. Pea naʻe tuʻu ʻi he tāpanekale foki ʻa e puha ʻo e fuakava ʻi loto ai. Pea pehē ai, ʻi Sailo ʻi he taʻu kotoa pē. ʻA ia ko e ʻalu ia ko eni ko e ʻalu fakataʻu. Ko e ō ki ai ʻo hā? Ke lotu mo ʻatu ʻa e feilaulau kia Sihova ʻo e ngaahi kautau. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai, ko Hōfini mo Finiasi, ko e ongo taulaʻeiki ʻa Sihova. Kamata pē foʻi talanoa, tau sio ʻoku hanga ʻe he tangata faʻu tohi ʻo ne hanga leva ʻo fakafehoanaki, ʻo ʻOmai ʻa e tangata ko eni ki he fāmili ko eni ʻo ʻElikena, ʻomai pea mo e fāmili ʻo ʻĪlai, ʻomai mo e fānau tangata ko eni ke nau hanga ke nau tuʻu tafaʻaki tatau, ke tau hanga fakahoa ʻa e ongo fāmili ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono 4. Pea ʻe hoko ʻa e ʻaho ke fai ʻa e feilaulau ʻa ʻElikena. Ko ʻena ʻalu atu foki ko eni ko e kakai kuo ō mai. ʻIkai ko nautolu pē, ke fai ʻenau ngaahi feilaulau. Pea ʻoku nau fakahokohoko, ʻoku ʻi ai e taimi tēpile, ke nau ʻalu atu ai ke fakahoko ʻenau. Ko e ʻaho ni ki he ʻaho ko eni, ko e ʻaho eni ki he fāmili ʻElikena, pehē ai. Pea aʻu ke fai ʻa e feilaulau ʻa ʻElikena, naʻa ne vahe kia Penina ko hono ʻunoho, mo ʻene ngaahi tama kotoa pē, mo ʻene ngaahi taʻahine, ʻa honau ʻinasi. Mahino ko e feilaulau ia ko eni foki pea ʻoku ʻi ai e konga ke feilaulau ke tutu, ke ʻauha, ke namu kakala kia Sihova. Pea ʻi he konga ia ʻo e monumanu fai ʻaki e feilaulau, pau ke tuʻutuʻu mai ia ke kai he kiʻi fāmili. ʻUhinga e talanoa ko eni foʻi veesi ko eni. Hangē leva mo e tangataʻeiki ʻe ʻElikena. ʻOmai e konga ʻo ʻoatu ia kia Penina. Mo ʻene kiʻi fānau ko ē ʻa Penina. Pea pehē leva he veesi hono 5. Pea naʻa ne ʻatu kia ʻAna ʻa e vahe lahi. He naʻe ʻofa ia kia ʻAna. Pea kuo tāpuni hono manava ʻe Sihova. ʻAtu hangē pē ko ʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi kau fefine ko ena kimuʻa, ʻikai ke tau toe foki ki ai. ʻIlonga hangē he motuʻa fakaeʻa ʻene ʻofa kehe ʻAna ʻia ʻAna. Lahi pē ʻa e mahalo naʻe ʻatu, ʻa naʻe ʻatu ʻo liunga ua, liunga tolu e meʻa ko ē, mahalo naʻe fiu pē he meʻa naʻe tonu ke nau kai tatau pē. Ka ʻoku loto pē motuʻa ke mahino kia ʻAna ʻoku kiʻi makehe ange pē ia, pē ia meia Penina. Pea hoko atu e veesi hono 5. Ka naʻa ne ʻatu ia kia ʻAna ʻa e vahe lahi. ʻO pehē naʻe ʻosi veesi 5, veesi 6 pehē. Pea naʻe fakamamahi lahi ia ʻe hono fili ke ne lāunga ko e meʻa ʻi he tāpuni hono manava ʻe Sihova. Ko e foʻi lea ko eni ko e fili ko eni ʻoku ʻasi ko eni te tau lava pē fakaʻuhinga he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pehē ni ko Sētane. Pehē ni ia ʻoku hoko foki e ngaahi meʻa ʻoku hoko ka, ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia. Pe ko e mahaki fakatuʻasino, pe ko e mahaki ʻoku tau feohi fakaʻaho mo ia. ʻOku hoko he taimi lahi ko e fakafili kiate kitautolu. Pea toe hoko pē foki leva, pea tau hanga naʻe hoko pē ʻa Penina, mahalo ko e fakafili kia ʻAna. He mahalo foki ʻoku talaange ʻe Penina, uē, taumaiā ia ʻai mai ke hā e ʻofa ʻa e motuʻa ʻia koe. Ko au ia ʻoku ʻi ai ʻeku fānau ʻaʻaku ia pea mo ʻElikena, ʻoku ke hala koe. ʻOku hoko e ngaahi meʻa pehē ia, ʻoku ʻikai ke tokoni ia ki he palopalema ko ia ʻoku ke fekuki mo ia. ʻOku ne toe hanga ia ʻo fakalahi hoʻo mamahi. ʻOku toe ne hanga ia ʻo ʻai koe ke ke toe hangē ko ē ʻoku meimei kovi ho ʻatamai. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku hoko ko ē kia koe. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ʻi heʻene fai pehē pē ʻi he taʻu kotoa pē, naʻa ne ʻalu hake ki he fale ʻo Sihova, pea loto mamahi ai ia, ko ia naʻe tangi ai ia, pea naʻe ʻikai kai. Fakatokangaʻi ʻe ʻElikena ʻatu e meʻa lahi taha maʻa e fefine ko eni. Sio hangē pē ʻoku ʻikai ke fiekaia e fefine ia. ʻIkai ke ngata ai, te u fakamahinoʻi kia tautolu, ko e meʻa ko eni ʻoku toutou fai pē ʻe he fefine ko eni, ʻe he kiʻi fāmili ko eni, ʻi he taʻu takitaha, nau haʻu tuʻo taha he taʻu ki he tāpanekale ke ʻohake ʻenau ngaahi feilaulau. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa e matāpule ko eni. Ko ʻene fakatokangaʻi ko ē ʻoku ʻikai ke fiekaia koā ʻa ʻAna. ʻUnuʻunu atu leva ʻa ʻElikena ʻo pehē atu ki ai. Pea pehē ai ʻe ʻElikena ko hono ʻunoho kiate ia, ʻAna, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko e fehuʻi ia. Hoko atu e fehuʻi hono ua. Pea ko e hā ʻoku ʻikai te ke kai ai? ʻIkai ʻoku ou lelei hake kiate koe ʻi he tama ʻe 10? Talaange he motuʻa ko eni, ʻE ʻAna, ʻa e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ou ʻatu pē konga lahi taha e meʻa ke ke maʻu. Ka u sio atu ko ē ʻoku ke tangi pē ʻoku ʻikai te ke kai. ʻA e meʻa ʻoku ke holi ki ai? Neongo ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻoku ke fiemaʻu ha fānau. Ko e ngali feʻunga pē au he ʻoku ou fai pē au e fatongia kapau naʻe haʻu fānau ʻe toko 10. ʻOku ou lava pē au ʻo fai kātoa e ngaahi fatongia mo e ngāue ko ia. Ko e meʻa naʻe talaange ko eni ʻe he matāpule. Taimi lahi foki ʻetau nofo ko ena tautolu mo hotau ngaahi hoa, ʻoku kau au ai. Taimi lahi foki ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku siʻi loto mamahi he hoa, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. Ko e taimi pē ʻoku ne tala mai ai, ʻoku kau ai he tangata ʻoku ʻikai ke u toe fufu. Ko ʻene maau pē ʻene foʻi fakamatala, ʻoku ou loto leva ke u hanga ʻo fai mo fakaleleiʻi ʻa e faingataʻaʻia ʻoku ʻi ai. ʻAi ke u tala atu e ngaahi step mo e ngaahi meʻa ke ne fai, ʻi heʻeku ʻatamai mo ʻeku fakakaukau, ʻe lava ke solova ʻaki ʻene ngaahi palopalema. Pea ʻoku ʻi ai mo e kakai tangata kehekehe, mo e kakai fefine ʻoku nau pehē. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai taimi lahi foki ʻoku ngalo ia ʻia tautolu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he tokoua ʻota ke ke hanga ʻo veteki ʻene palopalema. Ko e meʻa pē ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia, ha telinga ke fanongo ki he meʻa ʻoku siʻi mamahi ai. Kapau ʻoku tangi, pea ke kau ai pē mo koe he tangi. Ke mahino ki ai ʻoku ke ʻiloʻi pē ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku siʻi faingataʻaʻia ai. ʻOku toki ʻi ai e taimi ia ʻoku ne toki tala mai ai, ʻEmasiʻi Paula, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu hoʻo fanongo, fiemaʻu ke ke tala mai ko e hā e meʻa ʻoku fai. Ka ko e meʻa ʻoku faingataʻa foki ia, he ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo tala mai pē, ke nau pehē mai, Sinaua, ko e taha foʻi meʻa ko eni te u tala atu ko eni, ʻoku fiemaʻu pē au ke ke fanongo, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke lea mai. Pea taimi pē te ne pehē mai, ʻaho ni, te u fiemaʻu ke ke tala mai. ʻOku ʻikai ke nau tala mai pehē nautolu. Ngaahi pē nautolu ke nau hanga ʻo fakamatalaʻi. Ko e meʻa ʻoku akoʻi tautolu ki ai he foʻi veesi ko eni, ke tau ongoʻi ʻa e meʻa ʻoku nau ongoʻi. ʻIkai ko ʻetau foʻi fakakaukau pē ke tau ʻiloʻi fakaʻatamai ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai. ʻOku fiemaʻu ia ke fetaulaki hotau ʻatamai mo hotau loto, pea tau ongoʻi ʻa ʻene faingataʻaʻia. Pea tuku ke talanoa, tuku ke fakamatala, tuku ke ke fanongo. Taimi ni kuo ʻosi pē ʻenau ʻosi ia. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia ha meʻa. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ako ki ai e ngaahi husepāniti he taimi lahi. ʻO hangē ko ē naʻe ako ʻe ʻElikena ʻi he fetalanoaʻaki ko ē naʻa tau fai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe tuʻu hake ʻa ʻAna hili ʻenau kai mo inu ʻi Sailo. Mālō ʻene kuo lava ʻo loto lelei ke kai. Pea naʻe nofo ʻa e taulaʻeiki ko ʻĪlai ʻi he nofoʻa ofi ki he pou ʻi he fale ʻo Sihova. Tau tuʻanga eni, tau tuʻanga ʻi ko ʻa ʻĪlai. ʻOsi ko e kai ʻa ʻAna, feituʻu tau tuʻu ʻa ʻĪlai. Hoko atu e veesi. Pea naʻe mamahi lahi hono laumālie, ʻo ne lotu kia Sihova, pea tangi lahi. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻAna. Ko e hā e meʻa naʻe tangi ki ai ʻa ʻAna? ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ko hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuniʻi hono manava. ʻOku ʻi ai e fakamatala he tohi ʻa Mātiu, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻomai ke fakafehoanaki ʻaki ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ou fai ki he lotu ko eni mo e tangi mamahi ko eni ʻa e fefine ko eni ko ʻAna. ʻI he tohi Mātiu, ʻi hono vahe 12, kapau ʻoku tonu ʻeku manatu, mahalo ki he veesi hono 34. Naʻe ʻikai ke u kumi hake ange pe ʻoku tonu ʻeku manatu pe ko ha fuʻu vahe hala eni. Veesi 34 ʻoku pehē ai, ko e fakaʻosi. He ʻoku lea ʻa e ngutu mei he meʻa lahi ʻoku ʻi he loto. Ko e meʻa naʻe sio ko ē ki ai ʻa e taulaʻeiki ko eni ko ʻĪlai, ʻa ē naʻe fakahoko ʻe ʻAna ko eni. Veesi hono 11. Pea naʻe fai ʻe ia ʻa e fuakava. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa ʻAna ʻo fai ʻene lotu mo ʻene tangi, naʻa ne fakahoko ʻene kole ʻi he founga ʻo e fuakava. Pea pehē ʻene fuakava naʻa ne fai. ʻO ne pehē, ʻE Sihova ʻo e tokolahi, kapau ko e moʻoni te ke ʻafio mai ki he mamahi ʻo hoʻo kaunanga, ka ke foaki ki hoʻo kaunanga ʻa e tama, pe ko e foaki ha tama, pehē te u foaki ia kia Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui, pea ʻe ʻikai ha tele ki hono ʻulu. Hangē ʻoku ongo maheni tautolu mo e foʻi tele ki hono ʻulu. Naʻa tau talanoa kia Samisoni. Naʻa tau talanoa fekauʻaki pea mo e fuakava, mo e fakapapau ʻoku ui ko ia ko e Nazarite. Ko ha niʻihi kuo nau fakafuakavaʻi ʻenau moʻui. Ko e meʻa naʻe kole ʻe he fefine ko eni, Sihova, ʻOtua, fakamolemole. Kapau te ke hōifua pea ke loto lelei ke ʻomai haʻaku tama, te u toe foaki atu pē ia maʻau. Te u foaki kakato atu ʻe au maʻau. Ke ngāue kia koe ʻi heʻene moʻui kotoa. Pea te u fakapapauʻi ia ʻe au. Te u akoʻi, pea u hinoiʻi, pea u ʻoange ki ai ʻa e ngaahi fakahinohino kotoa pē ʻe hoko ai ko haʻu tamaioʻeiki. Ke ke fie meʻangāueʻaki. Hoko atu veesi hono 12. Pea naʻe pehē ʻi heʻene lotu maʻu pē ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻe vakai ʻa ʻĪlai ʻa hono loungutu. ʻIkai ke fanongo atu e taulaʻeiki ʻa ʻĪlai ia ki he meʻa naʻa ne talaange. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kia ʻĪlai ko e ngaungaue ko hono ngutu. ʻIkai ke fanongo atu ia pe ko e hā e meʻa naʻe lea ki ai e fefine. Pea pehē leva ʻe ʻĪlai ia. Ka naʻe, ʻo fē leva fakamatala, ka naʻe lea ʻAna ʻi hono loto pē. Naʻe ngāue ʻe hono loungutu ka naʻe ʻikai ongoʻi hono leʻo. Ko ia naʻe mahino ai ʻe ʻĪlai kuo konā ia. Sio atu pē ko ē ʻa ʻĪlai ko ē ki he ngaungaue ko ē ʻa e ngutu e fefine ni, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe fanongo ki ai. Pehē leva ʻe ʻĪlai ia, konā e finemotuʻa ko eni. Ko e taimi lahi foki ʻetau hoko ko e taki, ʻo tatau pē ʻetau hoko ko e tamai, pe ko e husepāniti, pe ko ʻetau hoko ko e taki ʻi ʻapisiasi, pe ngaahi siasi ʻoku tau kau ai. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau sio ki heʻetau kāingalotu, pe ko ʻetau ngaahi fāmili, ʻoku nau fai ha meʻa. Hangehangē heʻetau sio, ko e meʻa ko ē ʻoku ne fai ʻoku hala. Teʻeki ke ke hanga ko ia ʻo ʻeke ange ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻai ai e meʻa ko ia. Hanga pē he foʻi sio pē taha ki he tōʻonga moʻui mo e meʻa ko ē ʻoku ne fai. ʻO ne hanga ia ʻo tala mai ki hoku loto, ko e meʻa ko ē ʻoku ne fai ʻoku hala. Pea u fai leva ʻe au ia ha faʻahinga lea, pe ko ha faʻahinga fakamatala. ʻA ia ʻoku fakavaʻe ia he meʻa ʻoku ʻikai te u hanga ʻo ʻiloʻi kakato ʻoku totonu. Pea hoko ai ha maumau. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he foʻi sio atu ko ē ʻa e taulaʻeiki ki he fefine ko eni. Pea tuku ke hoko atu ʻetau lau mo tau toki pōtalanoa pē ʻo fekauʻaki mo hono ngaahi ʻuhinga. Veesi 14 pehē. Pea naʻe pehē ʻe ʻĪlai kiate ia, ʻE tuku ʻafē ʻa hoʻo konā? Tukuange hoʻo uaine ʻiate koe. Ko e lea eni ʻoku fai ko ē ʻe he taki ki heʻene kiʻi kāingalotu, ki heʻene kiʻi mēmipa ko eni. Mahino foki ʻe ʻĪlai ʻoku tokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē he temipale. Ngaahi siʻi kakai ko eni mo honau ngaahi faingataʻaʻia. Fai ʻenau feilaulau pea nau ʻohake ai honau loto. Hangē ʻoku tau fai he taimi ʻoku tau ʻalu ai ki he ngaahi fale tapu ʻo e ʻOtua he ʻaho ni. Tau hū atu ki he loki fakasilesitiale, ki he nāunau fakasilesitiale. Pea tau huaʻi hake ki he ʻOtua, he ʻoku manifi e veili ia ai. Huaʻi ki he ʻOtua hotau faingataʻaʻia mo hotau ngaahi fiemaʻu. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē he foʻi talanoa ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻene taʻefanongo ki he lea naʻe fai ʻe ʻAna, fakakaukau pē ʻa ʻĪlai ia, konā e finemotuʻa ko eni. Kae muʻa ke ʻalu atu ʻo ʻeke atu ki ai, ke sai pē, hā e meʻa te u fai ke tokoni kiate koe. Naʻa meʻa lahi ʻoku ke fiemaʻu tokoni, ʻa pē ʻo pehē atu, hā e meʻa ʻoku ke haʻu konā ai ki heni. Ko e taimi lahi foki he taimi ʻoku fai ʻe he kau taki ko ia ʻo ha faʻahinga siasi pē, ʻikai ke u fakangatangata ʻeku talanoa, ʻi ha faʻahinga kautaha lotu pē, pea nau fai ai ʻa e tōʻonga ko ē naʻe fai ʻe ʻĪlai. Ko e taimi lahi leva ʻoku taʻutu e kāingalotu. ʻIkai ke nau toe nau lotu. Nau loto mamahi nautolu ia, ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻa e taki naʻe fai. Ko e fehuʻi leva te tau ʻeke, ko hai ʻoku tonu? Ko e foʻi tali ʻe kau ki faingataʻa. He naʻe totonu foki ke ʻiloʻi ʻe he taki ʻene meʻa ʻoku fai. Naʻe totonu ke ako ʻe he taki ia hono fatongia. Pea toki lea mai ʻaki e meʻa ko ē naʻa ne tuku mai ki tuʻa. Te tau pehē leva, naʻe totonu ke fakamolemoleʻi ʻe he kāingalotu ia ʻa e fehālaaki ʻa e taki. Ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ne fai. Toe pehē he niʻihi leva ʻe tokolahi, naʻe totonu foki ke ne tomuʻa ʻekeʻeke holo, pea toki fai ʻene fakamatala. ʻIkai ke ngata heʻene ako hono fatongia, ka kuo ha meʻa ʻoku taʻemahino ki ai kau ki ha taha, fai ha kiʻi fakatotolo, fai homework, fai kiʻi ngāue. Pea hili ko hoʻo maʻu kātoa e ngaahi foʻi fakamatala ko ia, pea toki fai leva hoʻo tuʻutuʻuni. Ko e maumauʻanga ia ʻo e anga fetuʻutaki he vahaʻa e husepāniti mo e uaifi, mo e fānau, tau fānau naʻa fai ha fanga kiʻi meʻa. Pehē pē tautolu ʻoku hala, tau tafoki pē tautolu fai foʻi fakakaukau mo e tuʻutuʻuni, ʻikai ke tau talanoa mo kinautolu. Pea tau ʻomai ʻulungaanga ko ia, ʻo ʻomai ki ʻapisiasi. Ko e ngaahi maumau leva, ko e mamahi ʻa e loto, pea ʻoku hoko ia lau toʻu tangata. Manatuʻi e talanoa mālie naʻe fai he tangata. Ko e ngaahi ko ʻene mamahi ʻene pīsope. Naʻe mavahe e tangata ko eni pea ʻikai toe haʻu ia ki he lotu. Ko e kole ko ē ʻoku ʻomai pea mo e lēsoni tau ako mei he talanoa ko eni. ʻUluaki ki he kau taki. Ako ho fatongia. ʻApongipongi, fakamoleki haʻo taimi. Kumi, fakatotolo, ngāueʻaki e ngaahi maʻuʻanga tokoni. Fakapapauʻi. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha meʻa ki ha taha, ʻomai e tama ko ia ʻo tangutu, pea ke ʻeke ki ai. ʻA e meʻa ʻoku fihi mo taʻemahino ʻi hoʻo fakakaukau. Ko e manatuʻi he taimi naʻe kamata ai e polokalama ko eni, naʻa ku fanongo he talanoa naʻe sasala ʻo pehē, ʻoku loto ha taha he kau taki he siteiki ʻoku ou kau ai ke taʻofi e polokalama ko eni. Naʻe fakahoko mai kiate au he tangata ʻene aʻu kiate au. Pea u talaange he tangata, ʻe anga fēfē hoʻomou valeaʻi ʻe moutolu au, kau tangutu atu au mei heni. Ko e meʻa ʻoku ou kole atu, ʻalu ʻo talaange kia nautolu, ʻoatu au. ʻA au ko eni mou valeaʻi, ʻoatu au ke u hanga ʻo fakamatalaʻi kia moutolu ʻa e ʻuhinga ʻo e polokalama ʻoku ou fai. Hili ko ia, ke mou ʻilo hono kānokato, pea toki fai leva hoʻomou tuʻutuʻuni. Sio ki he meʻa naʻa ku talaange. ʻIkai ke hoko e foʻi fakakaukau ia. Ka ʻoku ou ʻomai ia ki he tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻE taki, ʻoku pelepelengesi ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo uiuiʻi koe. Pea ne hanga ʻe ia ia ʻo fakamāʻoniʻoniʻi koe. Pea fakatapuʻi koe ki he fatongia ʻoku ke fua. Ko e toe pē eni ia ke ke ako ho fatongia. ʻE kāingalotu, manatuʻi, ʻoku ʻikai ke ha taha ia ʻe haohaoa. Ko e siasi ʻoku ta kau ai, ʻoku haohaoa e siasi ia. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻa e kau fefine mo e kau tangata ʻoku ʻi ai honau ngaahi vaivai, ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue haohaoa. ʻOku tau kei kakano pē. ʻIkai ha taimi ʻoku kiʻi hamapatoʻa. ʻI ai ha kiʻi taimi ʻoku kiʻi taʻetokanga e taki ʻo ne fai ha tuʻutuʻuni. Heʻikai ke kovi ke ke ʻalu atu ʻo fakalea ange ki ai, ʻe Sinaua, fakamolemole atu. ʻOku ou fie talanoa atu pē ki hoʻo tuʻutuʻuni ko e meʻa. Pea mo fealeaʻaki. Pea ʻofa pē te mo fealeaʻaki he melino mai. Pea mo sio ki he ngaahi meʻafua ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakatonutonu ʻaki e meʻa ʻoku mo talanoa ki ai. Pea maʻu he taki ha loto māʻulalo feʻunga ke ne talaange ki he mēmipa, ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻiate koe, koeʻuhi ko e fehālaaki naʻa ku fai. He ʻoku ou kei tangata pē. Ko e taimi ko ē te ke toʻo feʻunga ai ke fakahoko e lea ko ia, ko e situʻa mēmipa meiate koe, ʻoku liunga teau ʻene holo ke ngāue mālohi e ongoongolelei. Te ne hanga fakaʻapaʻapaʻi koe ʻi ha tuʻunga naʻe kehe ia mei he tuʻunga ko ia ʻoku mo ʻi ai ʻi he taimi ko ia. Talanoa ʻene aʻusia kuo ʻosi fakahoko e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, pea ʻoku ou sio ki hono ngaahi lelei. Pea hoko atu e talanoa. Meʻa mālie ʻikai ke ʻita e fefine ko eni, kae pehē ange ʻa ʻAna ia. Veesi 15. Pea naʻe lea ange ʻa ʻAna ʻo pehē, ʻOku ʻikai, ʻe hoku ʻeiki. Ke ʻange pē ʻa ʻAna e fakaʻapaʻapa kia ʻĪlai. ʻIkai ke pehē ange ʻa ʻAna ia, masiʻi, ʻikai se masiʻi kaunoa moʻoni ko koe. ʻIkai ke ʻalu fai ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻaonga ʻi loto ʻo fakasio ʻoku haʻu fai ʻeku lotu. ʻIkai te ke ʻeke mai kiate au pe ko e hā e meʻa naʻa ku lotu ʻaki ai. Ka ke tafoki pē koe ʻo pehē ko ʻeku konā. Ke ʻoange pē ʻa ʻAna e fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻikai. Talaange ʻe ia, meʻa ko ena ʻoku ke talanoa mai ʻoku ʻikai. Hala hoʻo maʻu au, ʻe hoku ʻeiki. Ka ko e fefine loto mamahi au. Naʻe ʻikai te u inu uaine pe ha inu mālohi. Ka kuo u lilingi hoku laumālie ʻi he ʻao ʻo Sihova. Talaange ʻe ʻAna ia, hala lelei ke u inu ha kava mālohi pea u haʻu. Ko ʻeku mamahi ko hono tāpuni ʻe Sihova hoku mata. Pea ko hono fale tapu eni, ʻoku ou haʻu ke ʻohake, huaʻi hake kiate ia ʻa hoku mamahi. Ko e meʻa ia naʻa ku fai ʻe au. Taimi lahi ʻoku tau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, pea ko e peni ia te nau lava tokoni kia tautolu, ʻa e ngaahi kaumeʻa mo ʻetau kau taki mo e hā fua. Ka ko e ngaahi taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai e tuʻunga ia hoʻo mamahi. Heʻikai toe lava ʻe ha taha ia ʻo tokoniʻi koe. Ko e tokotaha mātea pē te ne lava, ko e ʻOtua pē. Pea taimi ko ē te ke maʻu faingamālie ke ʻalu ai kiate ia, maʻu faingamālie ke ʻalu ʻo fale tapu, pea ke hanga huaʻi, pea ke lilingi ho loto kiate ia, ʻoua te fufū ia meʻa. ʻO hangē ko ē naʻe fai ʻe ʻAna. Pea haʻu ko ē ʻa e fakamatala ko ē ʻa e veesi. Veesi 16 pehē ai, ʻOua naʻa ke ui hoʻo kaunanga ko e ʻofefine ʻo e kovi. He kuo u lea pē ʻi he lahi ʻo ʻeku feinga mo ʻeku mamahi. Pea naʻe lea ʻa ʻĪlai ʻo pehē, ʻAlu fiemālie pē, pea ʻofa ke tuku kiate koe ʻe he ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻa e kole ʻa ia kuo ke kole kiate ia. Ko e meʻa eni naʻe talaange ko ē ʻe ʻĪlai. Toki mahino lelei ki he taki ko eni hala ʻene maʻu. Tā ko e meʻa naʻe fai ʻe he fefine ē naʻe makatuʻunga ai heʻene fiemaʻu ko eni haʻane tama. ʻOku ou manatuʻi ʻeku fuofua mali ko ē mo Kaliola. Naʻe ʻosi e taʻu ʻe 8 ʻema mali, pea taʻu ʻe 7 ki he 8. ʻIkai ke hanga kiʻi fānau. Ka naʻe mahino ki he hoa ko eni ʻa hoku loto naʻa fakaʻamu ke hanga kiʻi fānau. Ko e meʻa leva naʻa ma talanoa ki ai ke ma vete. ʻOi ke ʻalu ia ʻo kumi haʻane, mai naʻa ma haʻane kiʻi fānau. Naʻa ma ʻalu, naʻa ma maʻu fānau. Ki he taimi ko ē naʻa ma fepōtalanoa, naʻa ku sio ki he fofonga ʻo e hoa ko eni. Naʻe haʻu ke fakakaukau, ke ʻoatu mai fakakaukau ko eni. Fēfē kapau ko Kaliola ʻoku ʻikai ke fānau? ʻE siʻi fakaʻofa haʻane ʻalu ki ha taha kehe. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga ʻe taha. Pea ma talanoa leva ke ma hanga ʻo haʻama kiʻi fānau. Pea loto lelei hoku matāpule, tuʻunga siʻisiʻi ʻo Kaliola, Lika ʻIlaika, ke ʻomai ʻene tamasiʻi lahi ʻo hoko ia ko homa foha. Fai ʻemau nofo naʻa ma toe holi ke maʻu ha kiʻi tokotaha kehe. Pea loto fiemālie ʻa Pīsope Vaikeli, ʻAtimoa Vaikeli mo Sefilinga, ke ʻomai ʻena ʻofefine lahi. Ke faʻahinga ʻe maʻu ko Natalia ʻo hoko ia ko homa ʻofefine. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ʻe au e mamahi mo e fakaʻānaua mo e holi ʻa e faʻē ko eni ke ʻi ai ha tama. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Talaange leva ʻe ʻĪlai veesi 17. Tāpuaki eni naʻe tuku ʻe ʻĪlai kia ʻAna. Pehē ʻe ʻĪlai, ʻAlu fiemālie. Pea ka tuku kiate koe ʻe he ʻEiki ke ne tali, pea ne foaki atu hoʻo kole. Pea hoko atu e fakamatala veesi 18. Pea pehē ʻe ia, Tuku ke maʻu ʻe hoʻo kaunanga ʻa e fiemālie ʻi ho ʻao. Pea naʻe ʻalu ʻa e fefine ʻi hono hala, pea kai, pea naʻe ʻikai kei mata pē ko ia. Veesi 19. Pea naʻa nau tuʻu hengihengi hake ʻi he pongipongi ʻo lotu ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea ʻalu ʻo hoko atu ki honau fale ʻi Lama. Foki ʻenau fononga ʻanautolu mei Sailo. Pea naʻe ʻilo ʻe ʻElikena hono ʻunoho, pea naʻe manatuʻi ia ʻe Sihova. Tau ako heʻetau talanoa ko ē kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Naʻe manatuʻi ʻe Sihova. Meʻa tatau pē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he konga ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 20. Pea hili ʻa e ngaahi māhina ʻo e feitama ʻaʻana, pea pehē naʻe fāʻeleʻi ʻe ia ʻa e tama, ʻo ne ui hono hingoa ko Sāmuela, ʻo pehē, ko e ʻuhinga ʻene foʻi hingoa, ko e meʻa ʻi heʻeku kole ia meia Sihova, pe kuo fanongo mai ʻa Sihova ki heʻeku kole. Ko e ʻuhinga e foʻi hingoa ko Sāmuela. Lau ki toko ua ʻoku ui ko Sāmuela. Fakahingoa ki Sāmuela ko eni. Pea taimi mo eni naʻe tupu ai e kiʻi tama, naʻe ʻikai ke tatau ia mo e foʻi ʻuhinga ko e hingoa. Pea ʻi he meʻa naʻe kole ai kia Sihova. ʻI he kiʻi ʻulungaanga ʻene vaheleka ko eni. Ko e taimi ni ia, kuo ne maʻu e foʻi ʻuhinga totonu e foʻi hingoa. ʻA e tamasiʻi ko eni ʻa mautolu ko eni. Hoko atu e veesi hono 21. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e tangata ko ʻElikena mo hono fale kotoa pē ke ʻalu kia Sihova ʻa e feilaulau ʻo e taʻu mo ʻene fuakava. Meʻa naʻe tangi ki ai e mali ko eni, ke ʻi ai ha tama. Taimi ko ē naʻe maʻu mai e tama ko eni, ʻikai pē ke ngalo he fefine ko eni ʻene tangi ko ē naʻe fai ʻi he tāpanekale. Naʻe loto ia ke toe foki ʻo fai ha tangi, ʻoku ʻikai ko e tangi ko e kole, ko e tangi ia ko e fakamālō. Taimi lahi ʻetau nofo moʻui foki tau faingataʻaʻia, tau tangi, tau fā mai ki he ʻOtua. ʻIkai ke toe ha meʻa heʻetau feinga. Tau tangi mai ki ai pea tau fakapapau ngaahi meʻa te tau fai. Manatuʻi lelei pē naʻe hoko kiate au. Taimi naʻe faingataʻa e hoa tangi. Tangi pea toki ʻalu mai ngaahi fakapapau ki he ʻOtua. Pea taimi lahi, ko e taimi ʻoku hoko, tali mai he ʻOtua ʻete tangi, pea ngalo ia kita, ʻa e fakapapau mo e palōmesi naʻa te fakahoko ko ē ki ai. Toe foki pē moʻui ia ki he tuʻunga naʻe ʻi ai. Akoʻi tautolu he kiʻi fāmili ko eni. ʻOku ʻikai ke pehē moʻui ia. Ko ʻetau tangi, mo ʻetau kole, koeʻuhi ko ʻetau faingataʻaʻia. Pea he taimi ʻe foaki ai ʻi heʻene hōifua mo ʻene ʻaloʻofa, fiemaʻu ke tau toe foki ʻo tangi kiate ia. Ko e taha e ngaahi teuteu ʻoku ou fai kimuʻa ʻeku haʻu ʻo fai e polokalama ko eni. Ko e Tūsite kotoa, pea mou kātaki pē, ʻoku ʻikai ko e talanoa eni ke pehē ko e fakahikihiki. Ko e talanoaʻi pē ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ko e Tūsite kotoa pē ʻoku ou feinga ke maʻu ha faingamālie ke ʻalu ai ki he temipale. Pea mo e hoa. Ke kole ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he taimi te u femātaaki ai mo kimoutolu ʻi he ʻaho Pulelulu. Pea hili ko e ʻaho Pulelulu, naʻe toe fokotuʻu mai he hoa kiate au, ta toe foki muʻa he Tuʻapulelulu ʻo toe ʻoange ha fakamālō. Koeʻuhi ko e Laumālie naʻa ne ʻoatu kia koe ʻi he ʻaho Pulelulu. ʻO hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe ko eni ʻoku tau ako ki ai he ʻaho ni. Pea hoko atu e fakamatala pehē, ka naʻe ʻikai ʻalu ʻa ʻAna ia. He naʻe pehē ia ki hono ʻunoho, ʻe ʻikai te u ʻalu kae ʻoua ke māvae pe mavae ʻa e tamasiʻi, mahalo ko e fili tonu, ko e mavae ʻa e tamasiʻi. Pea u toki ʻave ia, koeʻuhi ke fakahā ia ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea ke nofo maʻu ai pē ʻo taʻengata. Talaange ʻe ʻAna kia ʻElikena, fakaʻofoʻofa e foʻi fakakaukau ia. Pehē koe ke ke ʻalu, pea ke ʻalu koe. Ko au, heʻikai te u ʻalu au. Ka lea kuo ʻa e tamasiʻi ki he taʻu motuʻa feʻunga, ke u ʻalu atu koe mo ia, ʻo fakahā ia kia Sihova, mo fai ʻeku fakamālō ʻaʻaku, pea u tuku ai pē ʻa e tamasiʻi ai. ʻIkai ke u toe foki mai au mo ia. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē naʻe fai. ʻIkai ke pehē ko e taʻefie ʻalu. Ko e fakamatala eni mo e fakakaukau naʻe ʻoange ʻe ʻAna. Pea hoko atu e veesi hono 23. Pea naʻa ne pehē ange, Pea naʻe pehē ange ʻe hono ʻunoho ko ʻElikena kiate ia, Ke ke fai ʻa ia ʻoku lelei kiate koe. Tatali ke ʻoua ke ke mavae ia. Kae kehe ke fokotuʻu maʻu ʻa Sihova, ʻe Sihova ʻene folofola. Ko ia naʻe nofo ai e fefine ʻo fakahuhu ʻene tama, pea toki fakamavae ia. Naʻe ʻikai sai. Nofo koe ʻo fai e foʻi ngāue ko ia pea ʻoua ngalo ia koe ke hinoiʻi pea akoʻi e tamasiʻi ki he ngaahi folofola ko ia ʻa Sihova. Teuteuʻi e tamasiʻi, koeʻuhi ko e ʻaho ko ē ʻe fakamavae ai ia, kuo ne ʻosi tō kakano ki hono loto ʻa e ngaahi folofola ko ia. Hangē ʻoku tau fai mo ʻetau fānau. Ko e taumuʻa ʻetau tauhi fānau, ke tau hanga ʻo akoʻi nautolu ke nau mavahe ha ʻaho mei ʻapi ʻoku nau mateuteu fakaʻatamai, nau mateuteu fakaeloto, nau mateuteu fakatuʻasino, ʻoku nau mateuteu fakalaumālie. Ko e ʻuhinga ko e feituʻu ko ia te nau hiki pe te nau mavahe ko ia ki ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko eni ʻe he tamai ko eni ki he faʻē ko eni. Ko e taha foki e ngaahi fatongia mafatukituki ʻoku hilifaki ki he ngaahi faʻē. ʻI heʻene pehē te u fehuʻi atu kia koe faʻē, ʻoku fēfē ʻa hoʻo ʻilo ki he ongoongolelei ko eni? ʻOku fēfē ʻa hoʻo ʻilo ki he ngaahi folofola? Fēfē ngaahi lea ʻa e kau taki? ʻOku ke ʻuakai fakaʻaho ki ai? ʻOku hoko ia ko ha meʻa ke ke kaipola fakaʻaho ʻi he ngaahi folofola? Ko e ʻuhinga ke ke lava ke akoʻi kinautolu, pea fokotuʻu ha maka, ʻa e maka ʻo e fakahā ʻa Sīsū Kalaisi, ke hoko ia ko e maka tuliki ki he moʻui ʻeta fānau ʻi he teuaki tangata ʻoku ta fai mei ʻapi, ke nau hoko ko e kau tangataʻi fefine, ko e kau tangataʻi mo e kau fefineʻi fonua ʻoku nau lavameʻa he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Hoko atu lā e veesi ki he hili ko hono fakamavae ko ia ʻe ʻAna ko ia ʻa Samuela. Veesi hono 24 pehē: Pea hili hono fakamavae ia naʻa ne ʻave ia, pea mo e fanga pulu ʻe tolu, mo e ʻefa ʻe taha ʻo e mahoaʻa, mo e hina uaine ʻe taha. Motu ʻa te ke toki inu ia ʻe ʻĪlai heʻene ʻalu atu ko eni. ʻO ʻomi ia ki he fale ʻo Sihova ʻi Sailo, pea naʻe kei siʻi ʻa e tama. ʻIkai toe pēpē, kuo aʻu eni ia ki he taʻu motuʻa feʻunga ke fakamavae pea ʻave, ke fakahoko e palōmesi naʻa ne fai, mo e fuakava naʻa ne fai ki he ʻOtua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi 25. Pea naʻa ne tāmateʻi ʻa e pulu, pea ʻomi e tamasiʻi kia ʻĪlai. Feilaulau lahi naʻe fai ʻe he kiʻi fāmili ko eni, ʻomai e ngaahi koloa naʻa ku talanoa ki ai, ke fakahā ʻa e houngaʻia kia Sihova, ko e ʻaloʻofa mo ʻene angalelei, ke fakaava e manava ʻo e faʻē ko eni. Pea hoko atu e veesi hono 26. Pea naʻe pehē ʻe ia, ʻE hoku ʻeiki, hangē ʻoku moʻoni ʻa hoʻo moʻui, ʻe hoku ʻeiki, ko au ko e fefine naʻe tuʻu ofi kiate koe ʻi heni ʻo lotu kia Sihova. Manatuʻi ʻoku lahi e kakai ʻoku nau ō mai pea nau ʻalu mei he temipale ʻo Sailo. Toe fakamanatuʻi ange ʻe ʻAna ki he kiʻi taulaʻeiki ko eni. Matāpule, ʻe ʻĪlai, ke kei manatuʻi au? Kapau ʻoku ngalo ia koe au, tuku ke u fakamanatuʻi atu kiate koe au. Ko au eni e kiʻi finemotuʻa naʻe haʻu kimuʻa atu. Fuoloa pē ʻeta fepulingaki, he ko eni kuo fuʻu lahi e kiʻi tamasiʻi. Ko ena haʻu koe kimuʻa fai koe ʻeku lotu, pea ke tuʻu koe ʻo sio mai koe ki heʻeku lotu. Pea fai koe hoʻo kiʻi foʻi fakamatala noaʻia, mo e kiʻi fakakaukau ke pehē koe ko u kona. Ko au eni ʻoku ou haʻu ko eni. Pea hoko eni fakamatala. Toki talaange leva ʻe ʻAna kia ʻĪlai. ʻIkai ke ʻilo foki ʻĪlai meʻa naʻa ne leaʻaki, ʻa e meʻa naʻa ne ko e tangalei ʻe ʻAna kia ʻĪlai. Naʻa ku kole ʻa e tamasiʻi ni, Samuela, pea kuo tuku mai ʻe Sihova ʻa ʻeku kole, ʻa ia naʻe fai kiate ia. Hoko leva e veesi 28. Ko ia foki ʻoku ou toe ʻatu ia kia Sihova. ʻE tuku ia kia Sihova ʻi heʻene moʻui kotoa pē. Pea naʻe lotu ia kia Sihova ʻi ai. Toe fakahoko ʻe ʻAna ʻene hū mo ʻene moi hū mo ʻene fakamālō kia Sihova, pea ne tuku ai ʻa ʻene tama. Kiʻi tama eni toko taha pē. Ko e kole naʻe fai. Kapau ʻe ʻomai, toe fakafoki mai. Mai pē ki he foʻi tokotaha ko eni. ʻI he foʻi taimi ko eni. Te ʻata fefine ko eni. Fakafoki atu kia Sihova. Veesi hono ua, ʻa e vahe hono ua ʻoku pehē ai. Ko e ʻuhinga pē te tau kiʻi vave, kiʻi vavevave ʻetau taimi. Pea naʻe lotu ʻa ʻAna ʻo pehē, ʻOku fiefia hoku loto ʻia Sihova, ʻo fakahikihiki hoku mālohi ʻia Sihova. Kuo mafaʻa hoku ngutu ki hoku ngaahi fili, ko e meʻa ʻi heʻeku fiefia ʻi hoʻo fakamoʻui. Toki lava eni ʻa ʻAna ke siʻi lea. Siʻi lamilami holo pē ko ʻatu ka kiʻi fakatahaʻanga kau fefine. Talanoa mai moto, siʻi ko e kiʻi tamasiʻi pē mo pē mo pē. Siʻi longo pē ʻa ʻAna. He ko e pē tamasiʻi ʻa ʻAna. Toki hanga ʻe he mana naʻe fai ʻe Sihova ʻo fakaava hono ngutu. Naʻe fiefia e fefine ko eni, koeʻuhi ko Samuela. Veesi hono ua ʻoku pehē ai, ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni ʻo hangē ko Sihova, he ʻoku ʻikai ha tokotaha mo koe. Ko e fakahikihiki naʻe fai ʻe ʻAna kia Sihova. Pea ʻoku ʻikai foki ke makatuʻu ha makatuʻu ʻo hangē ko hotau ʻOtua. ʻIkai toe ha makatuʻu ia ʻe lava ke langa ai hota fale pea tuʻuloa. Ko Sihova pē. Kapau ʻoku ke feinga ke langa koe he ʻoneʻone, ʻalu pē koe ʻo langa ai. Ka ʻoku hangē ko e talanoa he folofola, he ʻikai ke tolonga e fale ia ko ia. Ko e feituʻu ke langa ai ia, ke langa ai ʻa Sihova. Pea ʻoku ou fakamatala veesi hono tolu. ʻOua naʻa toe talanoa fakafielahi. ʻOua naʻa toe talanoa fakafiefielahi. Faufau pehē. ʻOua naʻa pā mai ʻa e lea mālohi mei ho ngutu. He ko e ʻOtua ʻo e loto, ko e ʻOtua ʻo e loto ʻa Sihova, pea ʻoku ʻekeʻi ʻe ia ʻa e ngaahi faiʻanga. Kuo fesiʻi ʻa e ngaahi kaufana, ko e veesi 3 ki he veesi hono 10, he ʻikai ke u toe hanga ʻo fakamatalaʻi, ko e veesi ko eni ko e hiva ia naʻe fai ʻe ʻAna. Ko e hiva fakafetaʻi naʻe fai ʻe ʻAna. Tau talanoa ki he hiva ko ē naʻe fai ʻe Tēpola, ʻi he taimi naʻe ikunaʻi ai ko ia ʻa e fili ʻo ʻIsileli. Tau talanoa ki he hiva naʻe fai ko ia ʻe Meliame, taimi ko ē naʻe taaʻi ai ʻe Mōsese e Tahi Kulokula. Ko e hiva ʻo e fakafetaʻi. Pea he ʻikai ke u toe lau atu e ʻuhinga ngaahi foʻi lea. Ka taimi ko ē te ke lau ai ngaahi foʻi kupu ko ē foʻi hiva ko eni. ʻOku mālie ʻaupito e taimi ko ē te ke sio ai ki he ngaahi kupu ko eni. Ko ia ʻalu ki he veesi 10, ʻo ngata ai pea te u hoko leva mei he veesi ko hono 11. Pea naʻe ʻalu ʻa ʻElikena ki hono fale ki Lama, foki ʻa ʻElikena ia. Pea naʻe tauhi ʻe Sihova ʻa e tamasiʻi ʻi he ʻao ʻo ʻĪlai ko e taulaʻeiki. ʻAlu e ongo mātuʻa, tuku e tamasiʻi. Kuo ohi eni ʻa ʻĪlai, hangē eni ha kiʻi foha ohi ʻo ʻĪlai ia ʻa Samuela. Veesi 12 ʻoku pehē ai. Ka ko eni ko e fānau ʻo e angakovi ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai. He naʻe ʻikai te na ʻilo ʻa Sihova. Ko e ongo tama eni ko e ongo taulaʻeiki naʻe tokoni ko ē ki heʻena tamai, ʻi hono fakahoko ko ē ngaahi feilaulau ʻi he fale fehikitaki. ʻAtu ko ē ʻa Samuela naʻa nofo. Ka mālie ke tau sio ki he anga faikehekehe ʻo e foʻi toko tolu ko eni. ʻO e ongo foha ko ia ʻo ʻElikena pea mo Samuela. Pea hoko atu leva veesi hono 13. Pea ko e anga naʻe fai ʻe he taulaʻeiki ki he kakai naʻe pehē. ʻI he ʻatu ʻe ha tangata ha feilaulau, naʻe haʻu ʻa e tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki ʻi he kei haka ʻo e kakano mo e meʻa huhu mata tolu ʻi hono nima. Pea ko e meʻa naʻa ne fai ʻaki e meʻa huhu ko ia. Pea naʻa ne velo ia ki he fakapaku, he kuo, pe ko e kulo, pe ha meʻa haka luoluo. Pea ʻilonga ʻa ia naʻe matoʻo hake ʻe he huhu, naʻe ʻave ia ʻe he taulaʻeiki maʻana. Pea naʻe pehē ʻena fai ʻi Sailo ki he kakai ʻIsileli kotoa pē naʻe ʻalu ki ai. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he ongo tama ko eni. ʻOku ʻi ai foki e ʻinasi ia ʻo e taulaʻeiki he taimi ʻoku ʻalu atu ai e kakai mo ʻenau feilaulau. ʻOku ʻi ai e ʻinasi ʻoku ʻange kia naua. Pea ʻoku totonu ke na fiemālie pē ʻi he ʻinasi ko ia. Ko e meʻa naʻa na fai ʻenaua ia, hangē naua ia toʻo e ngaahi meʻa, mahalo naʻa toʻo ʻenaua mei he konga ʻoku totonu ke kai ʻe he kiʻi fāmili lolotonga ʻenau ʻi ai. Hangē naua ia toʻo e meʻa pē ʻoku na fiekai ai. ʻE he ongo tama ko eni. ʻA e ongo taulaʻeiki ko ē, fakafalala ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e ngāue ke fakahoko e founga totonu mo taau. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi ki he meʻa ʻa e ongo tama naʻe fai. Veesi ʻoku ke kumi ange, veesi 12 foki naʻa ku lau atu. Pea talanoa leva he veesi 13, pea mo e veesi 14, ki he meʻa naʻa na fai. Te u ʻalu ki he veesi 15. Pea teʻeki ai tutu foki ʻa e ngako, naʻe haʻu ʻa e tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki ʻo ne pehē ki he tangata ʻoku fai ʻa e feilaulau, Tuku mai ʻa e kakano ke tutu maʻa e taulaʻeiki. Koeʻuhi he ʻikai te ne kai kakano haka ʻiate koe, ka ko e kano mate. Pea kapau naʻe pehē ange ʻe ha tangata kiate ia, ʻOua naʻa nau taʻofi kae tutu leva ʻa e ngako, pea ke kovi, pea toki ʻave ʻa ia kotoa pē ʻoku ke loto ki ai, naʻe tali pehē leva ʻe ia, ʻIkai, ka ke tuku mai leva ia kiate au, pea kapau ʻe ʻikai, te u ʻave fakamālohi ia. ʻA ia ʻoku mahino kia tautolu e tōʻonga ko ē feilaulau ko eni. Ko e konga ko ē ngako. ʻA ia ko e konga ifo taha foki heʻetau nofo faka-Tonga. ʻOua naʻa tau kai ha meʻa ka tau toe ala ki ha kiʻi foʻi ngako. Ko e konga ia ko ia, ko e konga ia naʻe tuku mavahe ia maʻa e ʻOtua. Ko e konga ia ʻoku tutu ko ē ʻoku ʻosiʻosi. Ke ʻalu hake hono namu kakala ki he ʻOtua. Ko e kakano leva ʻoku kai. ʻOku toe ala mai eni e ongo tama ia. Sio ki he taʻenana mo e taʻemingao e ongo tama ko eni. E ongo tama ʻoku fai ki ai e fakafalala ki he ngāue. ʻIlo lelei pē he kiʻi kāinga ʻoku ʻatu mai ʻenau feilaulau. ʻIlo lelei nautolu ia e tuʻutuʻuni ko ē ʻo e lao e feilaulau ko ē ʻoku nau fai. ʻIlo lelei nautolu ko e ngako ʻoku tutu ia ke ʻosiʻosi. Ke ʻalu hake ʻenau feilaulau. Talaange nautolu ki he tama ni, ko e hā mo e meʻa mo ʻoku ʻai? ʻOku fakamatala ia. Pea taha pē fakamatala ko e veesi naʻa ku ʻosi hono lau. Kapau leva he ʻikai ke ʻoange ʻa e meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻa e ongo tama ʻoku na fai naua, na hanga pē naua ʻo fakamālohiʻi ke ʻoange ʻa e meʻa ko ē ʻoku na fiemaʻu. Ko e lau ia ko ē veesi 16. Veesi 17 pehē, Ko ia naʻe lahi ʻaupito ʻa e angahala ʻa e ongo talavou ʻi he ʻao ʻo Sihova, he naʻe fehiʻa ʻa e kakai ki he feilaulau kia Sihova. Ko e maumau leva naʻe hoko ʻi he tōʻonga moʻui ʻa e ongo tama ko eni. Pea ʻoku ou loto pē ke u tuku ha kiʻi taimi siʻi ke u talanoa fekauʻaki pea mo e meʻa naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni. Pea mo e anga ʻene felāveʻi ko ia pea mo au ʻi he ʻaho ni. Tautautefito, kapau ko koe, ko ha takimuʻa koe. Pea te u kole pē ke u ngāueʻaki ʻeku telefoni ko eni ʻe taha, ke u hanga ʻo lau atu ʻa e potu folofola, ke mahino ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hoko ai ko ē ki he ngaahi tuʻunga fakatakimuʻa ʻi he siasi ko eni pe ko ha siasi. Ko e lakanga ia ʻoku pelepelengesi ʻa e lakanga ko ia. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ako ke ʻiloʻi hotau fatongia. Pea ʻi he taimi ʻoku tau hanga ʻiloʻi ko ē hotau fatongia ko ia, pea tau maʻu ha loto toʻa ke tau fua e fatongia ko ia, pea ngāueʻaki ʻa e founga ʻa e ʻOtua. Tuku ʻetau founga ʻatautolu ia. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku fakateletele atu ʻetau ngāue, ke tau ngāueʻaki e meʻa ko e fakamālohi. Ko e fakamālohi ia ko e founga ngāue ia ʻa Sētane. ʻOku kehe e founga ngāue ia ʻa e ʻOtua. Pea te u feinga ke u hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e ongo founga ni, pea toki fakaʻosi ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻOku anga maheni ʻaki foki ʻe he ngaahi, te u talanoa pē eni ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa tau haʻu foki ki he fonua ko eni naʻe uooti papālangi pē, pea lea fakapilitānia pē ngaahi falelotu ia. Pea koeʻuhi foki ʻetau haʻu mei Tonga ʻi he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke tau poto fēfē he lea fakapilitānia, naʻe ʻomai ha faingamālie ke ʻai pē ha fanga kiʻi kalasi fakatonga. Pea ʻalu mei he kalasi fakatonga, fokotuʻu ha ngaahi uooti mo ha siteiki. Monūʻia ʻa ʻIutā ni, ko e siteiki Tonga ʻe fā ʻi ʻIutā ni. Pea ui leva mo e kau tangata ke nau hoko ko e kau taki, ko e kau pīsope, mo e kau palesiteni siteiki ʻi he ngaahi siteiki ko eni. Ko e meʻa leva ko ē ʻoku ʻomai ko ē ki he kau tangata ko eni he taimi ko ē ʻoku vaheʻi pea ui ai kinautolu ke fakanofo ki he fatongia ko eni. ʻOku ʻoange leva e tohi fakahinohino ʻa e siasi kia kinautolu. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau ngaahi folofola ko ē ʻi ʻapi, ʻi ai mo e lea ʻa e kau taki. Pea ʻoku ʻoange leva ki he faingamālie ki he tokotaha ko ia, ke ne hanga ʻo ako fakamātoato hono fatongia. Pea tuku ke fengāueʻaki e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni ki hono fafanga ʻa e fanga sipi mo e fanga lami ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻoange ke nau tokangaʻi. Pea hangē ko e fakamatala naʻe fai ko ē ʻe Siosefa Sāmita ʻi he fakataha ko ia naʻe fai ʻi he siteiki ko ia ko ē ʻi ʻIlinoī. Naʻe fai ko ē fakataha ko ē ai. Naʻe pehē ange ko ē ki ai ʻe he kau tama ko eni, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai ki hoʻo kāingalotu ʻoku nau angalelei pehē ai? Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita naʻa ne pehē ange, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te u fai ʻe au. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai ʻe au, ko ʻeku akoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea u tuku pē ke nau tataki pē, fakalele ʻenau moʻui. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia mo ha totonu ʻa ha takimuʻa ke ne hanga fakakounaʻi pe fakamālohiʻi ha taha ʻi he siasi ko eni ke ne fai ha meʻa. He ko e meʻa naʻe ʻomai e tauʻatāina ko ē ki he fili, ke ke hanga koe ʻo fai e akoʻi fakatōkakano e tefitoʻi moʻoni, pea tukuange ki ai ke ne fakaʻaongaʻi e meʻaʻofa ko ia. Pea kapau ʻoku ne fai ha fili ʻoku totonu, hosana, fiefia, fakamālō. Pea ka ne fai ha fili ʻoku hala, tau toe ngāue pē mo ia, toe akoʻi, toe fakahinohinoʻi, toe fakahā ange founga ke ne fai, kae ʻoua leva tau sio atu ʻoku ʻi ai ha fua. Ko e founga ia ko ē ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe he ongo tama ia ko eni, ko ʻena meʻa naʻa ku fai, hanga naʻa fakamālohiʻi e kakai. Ko e meʻa eni ʻoku hoko, ʻilo ʻe he kakai ʻoku hala ʻena meʻa ʻoku fai. Maʻu ha taha ʻoku na ʻosi lea atu kia naua, ongo tama, ko e meʻa ko ena ʻoku mou haʻu ai mo au ʻoku hala. Vilitaki pē ongo tama ʻi heʻena meʻa ʻoku fai. Ko e meʻa ʻoku hoko, ʻikai toe fie hā ha taha mo haʻane feilaulau ki he tāpanekale. He ʻoku ʻikai toe ha meʻa ha ʻinasi ke tukuange mai ʻe he ʻOtua. ʻIkai pē he ongo tama ko eni. Pea ʻoku ou tui mahalo naʻe kau ai pē mo ʻĪlai ia. Naʻe ʻikai kau ia he foʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai. Ka mahalo naʻe faʻa ʻĪlai mahalo haʻu ia ʻo tuʻu atu ha kiʻi konga meʻa, mahalo ʻoku kai ai pē mo ʻĪlai ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻeke pe naʻe maʻu mai mei fē. Naʻe tonu ke huhu mo ʻĪlai ia, pe ko e ʻomai meʻa ko eni mei fē ia. He ko e ʻinasi pē ia ʻo kinautolu. Ka sio leva ʻoku kehe ʻinasi pē, ʻo ne toe meʻa kehe eni mei fē ia ʻoku ʻomai mo au. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku ʻi ai e fakatokanga ia ʻa e ʻEiki ki he kau takimuʻa kotoa pē ʻi hono siasi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole kia kimoutolu hotau ngaahi kāinga ʻoku ʻikai ke tau kau he funga vaka ko eni. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ʻa e fakatātā ko eni. Pea kapau te ke fanongo lelei ki he fakatātā ko eni, pea ke sio ki he kautaha lotu ʻoku ke ʻi ai, ʻe lava pē ke na fekauʻaki ʻoku na kāinga. ʻI he vahe 121 ʻo e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, pea te u hanga kumi hake, pea te u hanga fakaʻasi atu ia ʻi heʻeku ke mou sio mai pē ki ai. Pea te u lau pē ha ngaahi veesi mei ai. Pea te u feinga pē ke fakamatalaʻi ke fakafehoanaki, fakafenāpasi ki heʻetau talanoa he ʻaho ni. ʻOku pehē he veesi hono 34: Vakai, ʻoku ui ʻa e tokolahi, kae fili ʻa e tokosiʻi. Fehuʻi leva eni ʻoku tuku atu: Ko e hā ʻoku ʻikai ke fili ai ʻa kinautolu? Ko e tali eni: Koeʻuhi he ʻoku mālohi pehē fau hono tuku honau loto ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, pea nau holi ki he fakaʻapaʻapa ʻa e kakai pe ko e tangata. ʻOku ʻikai te nau ʻiloʻi ʻa e moʻoni ʻe taha ko eni. 36. Ko e ngaahi totonu ʻo e lakanga fakataulaʻeiki kuo fakamaʻu taʻelava ke veteki ki he ngaahi mālohi ʻo e langi. Taimi ʻoku ʻoatu ai e mālohi ko ē ʻo e mafai ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai leva hoʻo totonu ʻau ki he ngaahi mālohi fakalangi, ke ke hanga ʻo ui tokoni ki ai, ke ke kole ha tāpuaki, ke ke kole ha fakamoʻui, pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Pea hoko leva e veesi, pea ʻoku ʻikai lava ke mapuleʻi pe ngāueʻaki ʻa e ngaahi mālohi ʻo e langi. ʻOatu ʻe he ʻOtua e mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu, ke ke lava ai ke ke ala ki he ngaahi langi, ʻo ʻomai ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ka ko e founga eni ʻoku ne talamai, heʻikai te ke lava koe ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻa ko eni kae ngata pē ʻi he ngaahi founga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e fakamālohi, ʻoku ʻikai ko e fakakouna, ʻo hangē ko e veesi te tau hoko ki ai. Veesi hono 37 pehē ai, ʻoku moʻoni pē ʻoku lava ke foaki ia kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ai, ka ʻo ka tau ka feinga ke ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala, pe fakafiemālieʻi ʻetau loto hīkisia, pe ko ʻetau kakapa taʻeʻaonga, pea ngāueʻaki ha fakakouna, pe puleʻi, pe fakamālohiʻi ʻa e fānau ʻo e tangata ki ha kihiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamahino kia Siosefa Sāmita ʻa e anga ko ia e founga ʻoku ngāueʻaki ai ʻe hono kau taki ʻa e mālohi, ʻa e mafai fakaʻotua ko ia ʻoku ʻiloa ko e pule tapu. ʻA hoʻo lakanga fakapīsope, ʻa hoʻo lakanga fakapalesiteni siteiki, pe ko e tokoni pīsope, pe ko e tokoni palesiteni siteiki. Ko e founga eni fakahoko ʻa ko e ngāue eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau feinga ke fakamālohiʻi pe fakakounaʻi ʻa e fānau ʻa e tangata ʻi ha kiʻi meʻa ʻoku ʻikai māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ʻoku taʻemāʻoniʻoni ai, he ʻoku ʻikai ko e polokalama ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku fiemaʻu mei he ʻOtua, ko e meʻa pē ia ʻoku ke tokanga koe ki ai. Ko hoʻo fakakaukau pē ia ʻaʻau, ko hoʻo ʻasenita pē ia ʻaʻau. Ko e meʻa pē ʻoku ke loto koe ke fakahoko. Neongo ʻoku ke ʻiloʻi lelei, ʻoku ʻilo ʻe he kāingalotu ʻoku hala e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. He ʻoku nau ako pē tohi tatau ʻo hangē ko ia ʻoku ke sio ai. Ko e tohi fakahinohino ʻoku mau sio ai kapau ʻa kimoutolu siʻi kāinga ko eni ʻoku ʻikai ke nau kau ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni, ka ʻoku ke fie ʻilo ki he tohi ko eni, ʻoku ke lava koe ʻo lau mo ako ai. Naʻe fakaʻatā ia ʻe Nalesoni ki ha taha pē. Pea kapau ʻoku ke fie ʻilo e feituʻu ʻoku ʻi ai, pea ke tala mai kau tala atu e feituʻu ko ē te ke maʻu ai ʻa e tohi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fufuuʻi ʻe he siasi ko ia ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa leva eni ʻe hoko kapau te tau ngāueʻaki ko e meʻa ʻoku ui ko e fakamālohi. Ko e meʻa leva eni ʻe hoko ko ē kia kitautolu. ʻUhinga ki fakaʻosi ʻaki ʻa e foʻi veesi ko ia naʻa ku loto ke tau ʻilo ki ai. ʻOku mahuʻi atu leva ʻa e ngaahi langi ʻoku mamahi mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea ʻo ka toʻo atu ia, ko e ʻēmeni ia ki he lakanga fakataulaʻeiki pe ko e mafai ʻo e tangata ko ia. Ko e meʻa leva ia ʻe hoko ko ē, ʻo hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻOtua, ki he taimi ko ia ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻa e meʻa ko e fakamālohi. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi fakatātā te u lava ke ʻoatu ʻo ha meʻa kuo fakamālohiʻi ʻa e kāingalotu ke nau fai. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku totonu. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ongo taki ko eni, ʻe he ongo taulaʻeiki ko eni, ko ʻena hanga fakamālohiʻi e kakai. Pea lea atu ko ē kakai ʻe kia naua, pea na mofisi naua. Ko e taha foki ia ʻa e fakaʻilonga ʻo ha taki ʻoku fakaʻotua ʻene taki. Ko ʻene maʻu e loto māʻulalo feʻunga ke ne admit, pe ko ʻene tala mai kia koe pea mo au, Naʻe hala ʻa e meʻa naʻá ku fai. Naʻe ʻikai te u hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku hala ia. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻá ku hoko ai ko e alēleaʻanga ʻi he siteiki papālangi. Pea fai ʻemau fakataha mo e palesiteni siteiki. Pea fai mai ʻene tuʻutuʻuni kia kimautolu. Mati ko e tama Tonga au, ʻikai ke u anga e faʻahinga meʻa ko eni. Fakalea atu e pālangi ʻe taha ʻi lolotonga ʻemau fakataha. Palesiteni, ko e meʻa ʻoku ke tala mai ʻe koe ʻoku ʻikai ke totonu ia. ʻO fakatatau ki he fakahinohino, ʻa e tohi fakahinohino mo e tuʻutuʻuni ʻa e kau taki. Naʻá ku fakasiosio, naʻá ku sio atu au ki he mata ʻo e palesiteni, ʻoku ou fakaongoongo au, ha pehē hake e foʻi kālava. ʻO hangē ko ē ʻoku ou anga hoku mata, heʻeku sio ai ki heʻeku feohi faka-Tonga. Naʻe fakavale kiate au ki he lea ʻa e tangata ko eni, naʻe pehē mai e palesiteni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe kau alēleaʻanga. Fēfē muʻa ke tau ʻalu muʻa ki he tohi, ʻo tau toe vakaiʻi ange ko e hā e fakamatala. ʻI he taimi naʻa mau lau ai, naʻe mahino ki he palesiteni ʻoku moʻoni e tangata ko eni. Naʻe toki pehē mai e palesiteni, kau alēleaʻanga, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Hala e tuʻutuʻuni naʻá ku ʻoatu. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻoku tonu. ʻE kāinga ʻo e Pēsi ʻUnuaki Nālalafu, ʻi heʻeku mavahe mei he fakataha ko eni, naʻe akoʻi au ʻe he palesiteni ʻo e siteiki ko eni ki he mahuʻinga ko eni e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻE lea kau Pilitānia ʻoku pehē, I am first among equals. Ko hono faka-Tonga ʻoku pehē, neongo ʻoku ou muʻomuʻa, neongo ko e pīsope au, neongo ko e palesiteni siteiki au ʻi he ʻaho ni, ka ko hotau mahuʻinga, ko hotau laumālie ki he ʻOtua, tau tatau tofu pē. ʻIkai toe ʻi ai ha kehekehe. Hoko atu ko ē lau e veesi, ʻoku hila ki he taimi mei hoko e 12. Ka hoko e 12, ko e houa ʻaki ʻe fā ʻetau polokalama. Toki lau muʻa ʻe koe e ngaahi veesi kehe. ʻE hoko e ngaahi veesi, toe fai ʻe he ongo foha ia ko eni ʻo ʻĪlai ʻa e meʻa ʻoku toe kovi ange ia ʻi he kai ko ia feilaulau. Toe fai holo ʻena kiʻi nonofo kovi holo naua ia ʻi he fale fehikitaki. Pea tauteaʻi ai ʻe Sihova ʻa e ongo foha ko eni, haʻu e tangata māʻoniʻoni ʻe taha. Manatuʻi foki ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku pehē, neongo hoʻo tuʻu ko ē ʻoku ke tuʻu he tuʻunga fakataki muʻa, ka ʻoku ʻi ai e kau tangata lelei ia ʻi he uooti mo e siteiki. ʻE lava pē ʻEiki ke fakafou mai ai ʻa hoʻo fakatokangaʻi ko ē e meʻa ʻoku ke fai ʻoku hala, mo hono fakamanatuʻi kia koe e meʻa ʻoku ʻikai te ke fai ʻoku ʻikai ke totonu. Ko e meʻa mahuʻinga ke ke fakatokangaʻi, ko e tangata ko ia ʻoku fie tokoni kia koe. Pea ʻofa pē te ke maʻu ha loto mālohi feʻunga ke fanongo ki hono leo. ʻO hangē ko e tangata māʻoniʻoni ko eni ʻoku talanoa ki ai e toenga ngaahi veesi. Pea ne fai ai e kikite ko ia, ʻe mate e ongo foha ko eni he taimi tatau pē. ʻI he vahe ko ia hono tolu ko e lau konga fakaʻosi ia, ʻoku talanoa ai ʻo pehē, naʻe hahamolofia ke fai ha mata meʻa-hā-mai ia, pe fanongo ha taha ki he leʻo ʻo Sihova ʻi he taimi ko eni fai ʻetau talanoa ko eni. ʻO mohe ai ko ē ʻa Samuela fanongo ki he leʻo. Kuo toulekeleka ʻa ʻĪlai, ʻikai ne kei lava sio. Kamata ke mole meia ʻĪlai ia e faʻahinga ongo ko ia. Ko hono ʻuhinga ia naʻe toutou lele atu ai e talavou Samuela, talaange, fanongo ki he leʻo. Pea toki manatuʻi ʻe he tangataʻeiki ko eni, naʻe uiuiʻi mo fili ʻe Sihova ʻa Samuela. ʻE kāingalotu ʻo e Pēsi ʻa e ʻUnuaki Nālalafu, ʻofa pē ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau foki atu ko ia he ʻaho ni, mo ʻetau sio atu ki he toenga e uike, ʻofa pē te tau manatuʻi e talanoa mahuʻinga ko eni, neongo ʻene motuʻa, ʻa ʻena talanoa kia Lute mo Nāomi mo Poasi, ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua naʻa nau ngāueʻaki, naʻe fakaʻata lahi he niʻihi ko eni. ʻOfa pē te ta maʻu ha faingamālie he uike ni ke ta toe hanga fakaʻata lahi atu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻi heʻeta feohi mo hota ngaahi kaungāmeʻa, mo hota fāmili, mo hota kāingalotu ʻi he uooti mo e siasi ʻoku ta kau ai. Pea ʻofa pē kapau ko e taki, ko e ʻofa pē ʻikai te ke loto mamahi mai kiate au ʻi he fakamatala te u fai. ʻOfa pē ko e fakatokanga eni kia koe pea mo au. Kapau leva ʻoku ta ngāueʻaki e founga ngāue ko ē ko e fakamālohi, ko e kole kuo ʻomai he lau konga he ʻaho ni ia, heʻikai ke lava ke ta ngāueʻaki ʻe kitaua ia, ko hono ʻuhinga ʻe mahuʻi e mālohi ia ko ia pea meia koe pea mo au. Pea toki fakaʻosi leva ʻeku talanoa, te u lau atu e konga fakaʻosi ko ia, founga totonu ʻoku fakaʻaongaʻi ai e mālohi ko eni. Pea ʻosi ko ia pea fakaʻosi ʻaki leva ia ʻetau fetalanoaʻaki ko ia he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole pē ke u ʻalu pē ki heʻetau folofola ʻo sio ki ai. ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he veesi ko ia hono 41 ʻoku pehē ai: ʻOku ʻikai lava pe ʻoku ʻikai totonu ke ngāueʻaki ha mālohi pe ivi ʻo e mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ko e puletapu eni ʻoku fai ki ai e talanoa, kae ngata pē, ko e ngaahi founga eni, ʻi he feifeingaʻi, ʻi he faʻa kātaki fuoloa, ʻi he angavaivai mo e angamalū, pea mo e ʻofa taʻemālualoi, ʻi he angaʻofa mo e ʻilo haohaoa, ʻa ia ʻe fuʻu fakafuofua lahi ʻa e Laumālie, taʻe ʻi ai ha mālualoi pe taʻe ha kākā. ʻE fāmili ʻa Peesia Hunuaki Nālalafo, neongo ko e founga eni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke ngāueʻaki ʻe he kau taki ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, ko fē pē faʻahinga kautaha lotu ʻoku ke kau ai, kapau te ke ngāueʻaki e founga ko eni, ko e feifeingaʻi, ko e fakakolekole, feifeingaʻi ʻi he faʻa kātaki fuoloa, te u palōmesi kiate koe, ko e liliu ko ē ho mēmipa ko ia, ʻoku kamata ia mei loto ʻo fai atu ki tuʻa, pea ʻe tolonga mo taʻengata ia ʻi ha liliu feingaʻi mei tuʻa ki loto, ʻi he founga ko ia ko e fakamālohi. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻaki ha ngaahi meʻa feʻunga ʻi homou nima. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou fai ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.